Heyrið þér? Já, verið velkomin aftur á skjáinn. Ég heiti Einar Sigurðsson. Ég gleymi alltaf að byrja á, ég sé bara ég. Já, og ég heiti Sverrir Örn Magnússon. Já, við erum saman hérna, Einar Sigurðsson og Sverrir Þór Magnússon og við erum á seinustu umferð í Íslandsmeistaramótinu í snjókrossi. Við erum á Ellingsen snjókrossinu. Yes. Með okkur í dag erum enn og aftur Riley Bester, Dominic Hegman og Jordan Lebel. Jordan Lebel sýndi takta í gær sem hafa bara ekki verið sýndir á Íslandi bara aldrei. Við fengum fyrir 2 árum Kyle Paulin, Adam Peters og Riley. Já. Það var magnað að sjá þá. Ég var að keppa þá en ég sá ekkert mikið hérna, svo allir þetta hefði verið sturlað. Já. Ég held þeir voru að tala um mig þegar þeir sögðu að þetta var svona magnað. Nei, en að sjá þetta í gær, það sem við upplifum í gær, ég og Sverrir hérna í stúdíónu með ykkur líka, þetta var eitthvað sem við tölum til margra ára, sko. Já, og þarna sér maður bara hvað þeir eru hraðir í Bandaríkjunum. Alveg, sko, þetta var náttúrulega bara alveg galið, sko. Já. Hann kemur, hann þjóðstartar og að góða við líka, hann kann reglunar alveg upp á hár. Hann sá flaggi bent á sig og þá veit hann veit líka, hann vissi alveg hann þjóðstartar, þú veist alveg þegar þú þjóðstartar. Algjörlega. Hann fær flaggi á sig, hann fer í kant, gerir svona til að veifa þeim framhjá. Maður bara, já. Og við vorum myndið að grínast með það, hann hefði verið að gera það og við hugsaðum, hvað eru hægir hérna eitthvað. Og hann gerir sér niður í síðastan og það sem finnst mjög áhugavert við þetta að þeir eru 12 á línu. Já. Hann er fyrstur yfir endamarkið þegar hann þjóðstartar, hleypir hinn fram úr, þá fer hann yfir 12 og þegar hann fer næst yfir endamarkið, sem sagt á þessum eina hring, þá fer hann aftur upp í 7. Já, þetta er galið, sko. Það var gaman að sjá hvert að hann sýni ykkur svona takt í dag. Já, og svo er líka að vonandi að hann þjóðstarti. vonandi þjóðstartar allir. En gaman líka að sjá það að þegar hann tekur fram úr öllum, hann snertir ekki einn. Brautin er 8 metra breið. Já. Og hann notar alla þessa 8 metra. Já, þú veist, hann er ekki að ýta hennum út eða með hennar snertingar eða neitt, sko. Hann notar bara hvern einasta meter og sentimetri og millisentimetri af þessari braut til þess að sauma framhjá þessum mönnum. Þetta var bara, enda ég og Sverrir, við vísum hingað á horfa sjónvarpið, en við vorum byrjaðir að horfa í hináttuna út gluggan og það við vorum ekki að trúa þessu. Já, þetta var bara eitthvað sem bara við vonumst til að sjá aftur í dag. Dominic Hegman, hann lendi í því óhappi í gær að hann datt og sliðið lendi í samstöðu. Jónas keyrði á hann og þetta er bara slys. Já, bara snjókross. Já, þetta er bara slys og þú vilt ekkert, hann var ekkert að reyna að keyra hann í sled, bara racing accident og þetta er bara mjög leiðilegt óhapp, en þeir eru báðir mættir á skaflinn aftur í dag. Dominic fekk annan sleða og Jónas er búinn að tosa sig inn í horfið. Og þeir eru mættir alveg blíspertir og á hvaða sleða er hann í dag? Herði, hann Dominic er á sleðanum Stessa. Já, og það er búið að flytja dempara á milli og það er búið að færa demparana úr 23-unum yfir í þennan. Já, Stessa-sleði 21, eða ekki? Jú, mér minnir það. Minnir það líka. 21-22. Já. En þarna í baksýnspeginum eru með töluvert flottar útsýni heldur en Los Angeles. Já, margfalt. Sverrir er að fikta í einhverju járni hérna, en við ætlum að fá heildarmyndina af þessari braut og mér langar að prófa að reyna að teikna inn á hana það sem sjáum og hugsum að verði eitthvað gáfulegt. Já, hún er keyrð öfu í dag. Já. Helgirinnir, þetta var svo fyndið. Helgirinnir stóð þarna og horfði á Bróa og Brói labbar á honum og segir Helgi, ertu með einhverju hugmynd um að breyta brautinu á morgundaginn? Helgi segir, já, ég er með góða hugmynd strax, snúðinni við. Klárt. Og meðan velunarhanding var hérna í gær, þá fer Brói strax í það, snúðinni við. Og hann var hérna alveg, sko, ég spurði hvenær fórstu heim í nótt? Klukku hvað? Í nótt. Hann vissi það ekki, hann gæti ekki sem svara, hann hefur verið hérna alveg lengur en eitt, sko. Það var gaman að sjá hvað
útlendingarnir gera núna, því þeir eru kannski ekki vanir að keyra þennan hring. Nei, alls ekki. Öfugan hring í rauninni. Nei, alls ekki. Því að það munar alveg að þú ert með inngjöfuna hægra meginn á stýrinu og það er betra að beygja til vinstri heldur en til hægri. Já, og eins og Lynxinn 25, en hann aðeins mjórri vinstra meginn. Plöstin leyfa það einmitt og þess snjókross vinstri beygjur og þess vegna geggjað að hafa hægri beygjur. Já. Sérstaklega fyrir okkur hérna. En kötturinn og pollin eins báða meginn. Já. Svona þannig. Já, en við sjáum hérna að startið núna hér inn í þessa beygju. Já. Og það verður hætta á því að þessi hérna beygja, hún verður bara innri línan. Eins og þá engin hóll, þannig að þetta verður mjög mikið ein lína hérna og hérna með á pallin. Já, maður sér svona grafningana sem komin hana í brautina nú þegar. Já, við sáum í tímatökum að við sáum þessa línu alveg, að þessi lína var alveg í gegn. Já, það væri gaman ef það væri einhvern veginn hægt að skipta henni upp eða gera eitthvað þannig að niður tvöföld, en ég veit ekki hvort það sé hægt, sko. Nei, alls ekki. En svo líka með eitt áhugavert að við erum með, ég að reyna að tekna einu síman hérna, að við erum með 2 palla hérna. En Brynjar ekki að leyfa mér að tekna inn á skjáin lengur. En við erum með 2 palla þarna, sem sagt, ef við sjáum það alveg vel hérna, að það mismunandi uppstök. Já. Við erum með styttri hérna og lengri hérna. En þetta stutta samt alveg, ég veit ekki hvað þetta langt. Þetta okkur 20 metrar. Já, þetta stutta samt 20 metrar. Já, allavega það. Og það verður mjög áhugavert að sjá það og þegar svo förum við, þá færum við meiri hraða í lengra uppstöki og svo erum við með tvöfalda línu hérna, já, þetta bara langt frá, tvöfalda línu hérna í þessari beygju sem fer svo yfir í rythmakablan sem var í gær sem búið að snúa við. Já. Og við erum búin að breyta líka að þessi rythmakabli hérna núna hann svona fyrsti svona eins og tabletop og svo fyrir double. Já. Þannig að það á að minni slisa þetta í þessum úpsa. En það verður líka gaman að sjá út að þetta niður í móti, þetta hraði niður. Já. Og það verður áhugavert að sjá hvernig fara þarna niður í beygjuna og það var mjög gaman að sjá Riley Bester og Jordan Lebel og Dominic Hegman hvernig tóku þessa beygju þegar þeir fóru upp í gær. Já. Þeir voru að taka allt aðra línur. Ég talaði um þetta við Riley, það svo magnað að sjá okkur keyra og þeir keyri línu sem enginn einu sinni að skoða. Nei, enginn að spá í bara, það alveg þannig. Þá þið að finna þær línur til þess að bara taka fram úr, bara eitthvað sem á ekki vera hægt. Þeir líka bara heldur sleðunum, teipuðum alla leið upp í Já, við erum mjög mikið alltaf að hugsa kúplingar, 1, 2 og 3 eru góður og þessi ekki nóg góður. Sleðin sem Jordan var í gær, hann alveg bone stock. Já. Hann talaði með sjálf, hann ekki eins og hann bara með skíðunum, hann ekki að sé að pró, ekkert í kúplingunum. En það snertu skíðin svo sem ekki mikið í gær? Nei, það mjög satt hjá þér, en hann talaði að kúplinguna voru ekki góðar. Já, og Kristoffer verður á þeim slið í dag. Kristoffer Daniels sem er í dag. Og hann ætlaði með að sína að þetta sliðin. Já, hann ætlaði að sína þetta, já. En hann talaði hann hérna, Jordan og Riley líka að kúplingarnar ekkert góðar. Nei. Það þarf aðeins meira að vinna í þessu. Já. En það sýndist alveg í gær að þegar þeir allir voru að keyra, þá leit það út að eins og sliðin þeirra væri það bil 960 hestöp þegar þeir voru að taka beygjunar. Þeir komu bara á afturstu búkkahjólum út við beygjunum sem maður hefur ekki séð þetta. Nei, þetta alveg galið sko. Það verður gaman að sjá hvernig þeir gerir þetta í dag. Já, virkilega áhugavert. Við ætlum að taka drónan og fljúa bara brautina eins og við værum að keyra hana. Þess að taka þetta sem við tölum þá getum við rætt aðeins meira eins og við sjáum bara á þessu skoti að ytrilínan alveg gjörsamlega ósnert. Þannig að það þyrfti helst að breyta þess í 2 línur til þess að fá meira flæði og meira kappastur í gegn. Og sjáum hann þetta double lippin sem við tölum alltaf að það að þeir eru að gefa tvöfalt uppstöki og kemur sér kicker. Við sjáum á vinstri pallinu núna að það þessi tvöfalda uppstök. Sér hóluna í uppstökinu. Já.
Þetta svaðalega langur pall. Þetta lend í botni og svo heldur í botni bara þangað til að ferða aftur á loft, sko. Og við erum með þennan fallega rytmakaldbandar niður og það væri líka áhugavert hvort það verði settur einhver hóll í innri beinu þarna til að hægja á, til það aðeins að hægja á ferðinni. Já, það alveg ósnert ytri beina. Já. Algjörlega. Og við sjáum hana þetta double lip og svo sjáum við líka þarna, við höfum eftir að sjá þá dobla inn í þessa beygju bara 100%, sko. Já. En þarna Brói ótrúleg að græja þetta. Hann að teppalegja brautina, hún búin að vera hörð í tímatökunum og hún á eftir að vera alveg dásanleg. Ég held að Arnar hafi verið að setja hraðasta hring á drónunum. Ég held það. Skoðun. En hann að æfa sig til að elta Riley og Jordan. Hann sagði, það var svo mikil vindur í gær, að hann náði ekki að halda í við þá. Nei. Og hann að æfa sig núna. Og drónin bara, hann hafði ekki svona batteri í þetta, sko. Nei, en það sést þarna, það komin auka hóllana í innri. Já. Sem við vorum að fara að fljúga fram hjá núna. Já. En það vonandi að við fáum bara stóran hól þarna eða 2 í innri þarna, þannig að vera hægt að fara ytrirlínuna líka, þannig að verði ekki bara ein lína í gegnum þetta allt saman. Nákvæmlega. En við erum hérna í dag, við sjáum á fánunum, hann velmerkt brautinu, við erum með Röp 23 fyrstu beyguna, þannig að startið Röp 23, startið og fyrsta beygjan. Endapallurinn Ellingsen endapallurinn, það links uppstökk og skítu lending. Já. Og svo förum við yfir á CBD Reykjavík beinakablan eftir endapallin. En þetta væri aldrei hægt ef við værum ekki með þetta frábæra stuðningslið bak við okkur. Við erum með Valmenn, ABN, Hesju, Segway, AB Varuluti, Síldarvinnslan, Blikk og Tækni, Fuelcut, DMX, Æðibitar á ferð og flugi, Röp 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta, Carex og að sjálfsögðu Ellingsen snjókorsi í dag hérna, en svo Ísrefur, Mótul, Norðuraf og bílasala Akureyrar að með okkur hérna og sýnir frábæra stuðning. Hann að sjáum Ísrefur, hann hefur ákveðið að vera bara með sér pitt aðeins í burtu, þeir eru greinlega eitthvað að grúska í þessum kúplingum. Þannig að Nei, og geggjur navaraðna líka. Ég hélt í smástund að þetta væri bíllinn minn. Verður þetta ekki hann? Nei, held ég ekki. Ég veit það ekki, það kemur bara ljós. Komst ekki á honum með það? Nei. Ég hélt í smástund að það væri bíllinn minn. En sjáum þetta rosalega fallega pittsvæði. Við erum með fjölda fólk að horfa á okkur og erum með ennþá fleira fólk að horfa heima. Og að gera að senda á okkur, eru með einhver spurningar eða viljið vita eitthvað eða viljið koma okkur á framfæri. Við erum með nokkra að skiptum flokka. Tómas Rafn búinn að held ég nokkuð 100% viss, hann búinn að tryggja sér Íslandsmeistaratitil í unglingaflokk og hann keppir í sport í dag. Sama með Árna Helga, hann ætlar að fara upp í próf þar sem hann orðinn Íslandsmeistari í sportflokknum. Já. Og Elli Köttler fór niður í sport í gær, hann ætlar aftur upp í próf í dag. Já. Og það eru 56 keppendum minni mig að keppa í dag og þetta býður upp á frábæra keppni og þetta verður spennandi að sjá hvernig þetta fer núna. Þetta verður glæsilt, þarna sjáum við links pittin, þarna höfum við links fjallasleiða og links keppnisleiða og skidoo líka. Skidoo. Svo eru komin aftur inn barnaflokkarnir í dag. Já, barnaflokkarnir verður í dag. Það smá update á Jordan Lebel. Hann með þetta líka, en hann á öðrum sliða. Hann fer niður árgerð á 2023 links, sliðan hjá Gabriel Guðna sinni. Já. Og mun keppa í dag, það annar búki, hann þarf að venjast í, það Pippala búkin, Frægi og Vinsali. Yes. Hann mjög spenntur að prófa hann. Ada Pétus, hann líka farið upp í blokk. Já, hann keppir í sport. Já. Og þetta verður og það byrjendaflokkur í dag. Ja, byrjendaflokkur í dag. Þetta verður æsispennandi, við búumst við mikil keppni, miklu aksjóni, miklum hasar og vonandi býður þessi keppni og þessi braut upp á rosalega skemmtilega keppni. Algjörlega. Þetta rooftop. Við vorum með afmælisbarn í gær. Já. En við erum með afmælisbarn líka í dag. Hver afmæli í dag? Það engin annar en forsetinn Ásgeir Frímannsson. Það svoleiðis. Já, hann 37, segir hann, en finnst hann vera orðinn 40 og eitthvað. Já. En hann 37 ára gamall dag, hann Ásgeir Frímanns, átrúnaða góðið hjá Antoni. Yes. Má ekki gleyma því. En við fengum einmitt
ég fekk einmitt skilaboð í gær, þarna faðir hans Sverris. Já. Ég fekk einmitt skilaboð í gær frá honum, frá Antoni, að þessi keyrsla Jordan það galnasta sem ég hef séð. Og það endilega að senda á okkur ef þið eru með einhvað innslag í þetta hjá okkur, ef það vilji koma einhver á framfærir. Endilega að senda á mig eða Sverrir. Þarna livebussin. Þarna flottasta rúta á Íslandi. Þeir töluðu sjálfur, útlendingarnir, að þetta stúdíó væri sturlað. Það ekki? Jú, þeir töluðu að þetta skemmtilegt stúdíó. Og ég fór að tala út að þeir eru náttúrulega úti með stóru og þeir keyra eins og þeir segja úti under the lights. Já. Þeir keyra á kvöldin með kveikt og flólýsingu. Og ég vorum að tala budgetið að þeir eru með töluvert stærra budget útsendingi þar. Það? Já, einhvað, ég veist ekki mikið meira en svona ég veit það ekki, svona það bil 3 sinnum meira, 4 sinnum. En hann það alveg svoleiðis sko. Og svo þá sagði hann samt þetta, út að Riley var að segja mér að fjölskyldan sér að horfa heima. Já. Horfir á keppnindar og Riley ætlaði að sitja og Jordan og Hegman ætlaði allir að sitja linkin af keppninni inn á, það langar öllum að horfa á þetta heima og þeir töluðu að líka að útsendingin mjög góð og bara aðeins sumur, hann væri betri heldur en úti. Já, við höfum heyrt þetta nokkuð sinnum og hann sé betri á Íslandi heldur en úti. Já. Það er náttúrulega geggjað sko. Og strákarnir í fjúlkött allan þann heiður skilið. Búin að liggja í þessu dóti hérna dag og nótt. Já, við blöðrum bara hérna en það þetta hérna sem skiptir máli. Það þessi sjónarhorn og skot og svo binni með replay-takkan í fasta í hægri henda á sér og þetta þetta gríðarlega flott og mér finnst bara magnað og ég held að hlutir gæti ekki orðið betri og þá faraði bara að toppa sjálf á sig. Þetta svona eins og þegar Pro X kom út, þeir heldu að toppnum hefði verið náð þar og svo var bara að toppa það næsta ári. Já, en svo var Brynjar að segja að það hægt að vera með spurningar líka inn á Fuelcut YouTube síðunni. Já, það skrifa það undir. Og Binni með það chat fyrir framan okkur sig og við reynum kannski líka að fylgjast með og hægt að svara þar. Já. En það bara að gera að senda okkur ef það einhverja spurningar eða eitthvað sem við viljum vita. Eins og ég segi, þetta verður alveg frábær keppni og getum bara eiginlega ekki biðið. Algjörlega, það alveg svoleiðis. Þarna sjáum við Þetta eru framtíðar stjörnundur okkar. Þarna sjáum við bakið á honum Baldvini. Og verið að taka fram úr honum Fannar frænda mínum hann á Hölk. En gaman sjá hann keyra í brautinni Fannar. Þetta eru framtíðar stjörnundur okkar. Þarna eru einmitt 2 stelpur, Vilborg og Sigurbjörg. Já. Og fremstur þarna Róbert Máni og svo Bjarki Signa í þarna og Baldvin. Nei, Baldvin, hann heitir ekkert Baldvin, hann heitir Freyþór Baldvinsson. Ég held að vera að segja Baldvin aðan bara þegar hann númer 85 eins og Baldvin. Já, ég fór svona smá í það, en þetta held ég ekki Bjarki, ég held að þetta sé Beggi. Sonur Aðalsteins og Írinu. Hann þarna með, já, þetta hann 660. En þetta verður alveg æsispennandi, vindurinn í góðu stíi. Já, bara geggja veður í dag, það ekki mikill vindur, smá góla, glampandi sól. En ég á nú eftir, ég gleymdi mér aðeins í gær. Ég fór ekki fyrsta skipti. Já, ég hef aldrei á ævi minni gleymt mér. Nei. En ég gleymdi að fara yfir liða í gærkvöldi. Já. Ég var svo gersamlega búinn á því að ég náði ekki. En fyrir gærdaginn var Rooftop í efsta sæti með 201 stig, Kleifar í öðru sæti með 190, Skógaböðin í þriðja með 185, BRP Mob í fjórða með 183 og svo Nesbræður í fimmta með 156 stig. Já. Við þurfum kannski að fara yfir þetta eftir og já, við reiknum eitthvað saman og finna einhverja góða lausn á því hvernig við gerum það, þar sem við erum hvorið með tölun okkar. Algjörlega. En þetta verður enn og aftur dásamlegur dagur.
Já, nú ballið að fara að byrja. Við erum mætt hérna í kvennaflokkin, eins og við sjáum, þeir sem hafa eitthvað að fylgjast með, að þarna erum við sjáum í baki á Guðbjörgu og Margréti og með unglinga kvennaflokk líka á línu. Þetta var gert út af því að Emilía datt út í gær. Hún var ekki með síðstýttunni og við vildum ekki vera að keyra þær tvær í brautinni, við vildum fá smá aksjón og það vilja það nú allir, það líka og úlíkaflokkurinn líka, þannig að það að ákveða að keyra það saman. Og ef við horfum hérna vinstra megin á ráslínunni, þar Lilja, við hennar hlið Bobby, svo kemur Guðbjörg, Ingibjörg, Gyða, Margrét og Harpa. Þær eru komnar hérna á ráslínu og það verið að gera allt klárt, það verið að koma sliðanum í rétt hitastig. Baldvin þarna á bremsunni og á pípjötrunum Arnór þarna að lesa Guðbjörgu gjössalega lífsreglunar. Eins og vanalega. Eins og vanalega. En þetta líka bara skemmtilegt fyrir stelpunar að fá að keppa móti þeir sem eru í næsta flokk fyrir ofan. Sjá hvað standa og svona. Já, en við erum komin hérna á ráslínuna og það allar pípur að koma í botn og þær eru að gera sér klárar að fara á stað. Hver mun ná fyrsta hólshotinu í dag í Ellingsen snjókrossinu? Við erum komin hann á Ellingsen startið og við stefnum inn í röfn 23 beygina. 15 sekúndur, 5 sekúndur. Þetta eru sæmileg ljós. Bobby situr pínu eftir, Guðbjörg með þrusuræsingu. Þeir eru að koma inn í röfn 23 beygina og Guðbjörg kemur á endamarkið fyrst. Og Gyða með góða ræsingu líka. Gyða með þrusuræsingu. Þetta Polaris links. Já. Links. En Guðbjörg nær hann strax bara á fyrsta beinakaflanum að setja fínt forskot. Já. Allar greinilega bara að reyna að stimpla sig út. Margrét þarna grafin aðeins inn í hópnum og ætlar að reyna að koma, hún stekkur þarna fram úr Gyðu. Já, þá það bara að ná bergrúninu næst. Já, við sjáum að Gyða, hún gefur samt í hann á beinakaflanum, hún ætlar að reyna að svara fyrir sig. Já. En Margrét nær að halda þessu sæti. Ingibjörg í öðru og hún ekki að fara að hleypa neinum öðlega fram úr sér. Alls ekki. Bobby þarna fasta eftir. Við erum koma yfir Ellingsen, endastökkpallinn, links uppstekki og skít úr lendinguna. Já. En svo koma þær niður, þetta ekkert niður að búið snúið svo við. Nú fara þær upp CPT beinakaflan. Og fara svo niður hinum megin. Niður úsakaflan. Niður úsakaflan. Þetta mjög gaman að sjá þetta. Það búið að snúa svona við. Þeir voru að keyra þennan ring hinsegin fyrir 24 tímum. Já. Það líka spurning, hvort muni finnast skemmtilegra að keyra þennan ring hinn. Það verður gaman að spyrja það eftir. Nákvæmlega. Mér sýnist Margrét að komin fram úr Bobby og gerir það. Núna að horfa á einhverja leiðir til að komast fram hjá. Já. Ingibjörg að keyra bara fanta vel. Hún ætla bara að halda áfram eins og hún hætti þessu gær. Það að vinna úlingaflokk kvenna. Hún vann öll hítin í gær með fullúsa stiga. Hún alveg að fíla hennar link sko. Já. Það alveg á góðu róli með og búin að tengja vel við hann. Já. Og það spurning hvort að Ásgeir fái aftur hennar links eitthvað. Það ekkert víst sko. Nei, það alls ekkert víst. Og það fara einhverja samningsviðræður í gang í kvöld. Já. Við sjáum hérna að Margrét stekkur inn fyrir Ingibjörg og reynir núna að setja augun á Guðbjörgu. Já, hún að sækja hratt á hana. Sá tekur mjög hrattir í beinu en klúður á beinu svona ægilega. Og það gerir það Nei, það þetta, þær fóru saman hann á uppstökkinu. Sliðin hjá henni núna fastur á hlið og næri ekki að velta honum við. Nei, það aðstofamaður komin hann út að aðstofa. En þá dettur Ingibjörg heldur betur niður listan. Sem það leiðilegt. Þá komin, myndi ég gíska, niður í 7. sætið. Hún þar heldur betur að skrúa hausinn rétt á og
má ekki gera henni mistök nú. Það margir sem detta og fara svo stað strax og gera bara mistök strax. Og það ætla bara að vinna sig upp öll þessi sæti í næsta hring. Reiðikera, eins og að kallaðast. Já, reiðikera. Og við höfum allir sem eru að keppa í dag hafa gert það. Algjörlega. En þú þarft að vera með hausinn skrúa rétt á þegar þú færi í svona reiðikeislu. Já. En þau eru að leggja stað núna í síðasta hringinn. Samkvæmt þessu, en við sáum ekki skilti á pallinum. Margrét er að senda þarna upp CBD Reykjavík beinakaflan. Já, þetta leiðilegt fyrir Ingibjörgu að hún var í fyrsta sæti í sínum flokk og komin niður í síðasta sæti. Já. Þannig að þetta dýrmætt. Þetta dýrt klúður. Já. Og við sjáum Margrét, hún getur alveg tekið fram, hún sína, hún hraðar á þessu kafla en hún ekki alveg að tengja saman þennan kafla. Þessi beygja hefur verið að valdinni smá gírsjáður, vistu hvað, hún ekki að haldla sér nógu mikið inn í beygjuna. Já, núna fyrir við síðasta hringinn. Núna fyrir við síðasta hringinn og hvað ætlar Margrét að gera? Ætlar hún að reyna að skjóta sér inn fyrir einhverstaðar. Mér sýnist að hitt uppstökki sneggra og það sem Guðbjörg nær að stökkva upp á pallin og lendi í gjöf. Þú fer hraðar á jörðinu heldur en í loftinu. Það ósvoleiðis og það þótt þessi gaman að stökkva þá áttu að reyna að vera sem lægst í loftinu til að koma þér sem allra fyrst. Algjörlega, þú nærði aldrei að auka hraðan ef að beltið í loftinu. Nei, en sérðu þarna, hún fer ytri og hvað gerir hún? Hún voru að gefa í Guðbjörg loka. Hún tekur fram úr virkilega flott, en hvað gerir hún núna? Fyrir, hún nær að loka beginni og sigrar þetta á loka metrónum. Annað hítið í Ellingsen keppninni. Já. Við erum núna í öðru hítinu þar sem fyrsta hítið fór fram áður en útsendingin byrjaði. En það Margrét Dana sem vinnur fyrsta hítið, annað hítið í Ellingsen, Snjókursson Guðbjörg Ósk í öðru. En svo í úlingaflokk kvenna kemur Bergrún í fyrsta, Lilja í öðru, Gyða Marín í fjórða, Ingibjörg í sjötta og Harpa í því sjötta fyrirgefi. Já, en Guðbjörg vann fyrra hítið. Já, Guðbjörg vann fyrra hítið, ok. Þannig að, læfið fór aðeins seinna af stað í dag. Já, það bara allt í lagi. Já. Þannig að þetta fór svona, ef við að fletta upp. Núna ég ekki með dagskránna fyrir fram að mig, en hún inn í keppandagrúpunni. Já, það úrlingar að fara núna. Já. Það reyna að fletta upp hvernig úrlingaflokkurinn fór í fyrsta hítinu. Já, endilega. Kristófer vann fyrsta hítið. Ok. Daniel í öðru og Hergill í því þriðja. Virkilega flott. Algjörlega. Þannig að það var gaman að sjá hvort að Kristófer ná að halda áfram og vinna þetta hít líka. Já, nákvæmlega. Hann allan sagði áðan að hann ætlaði að klára hann dag með fullt hús stiga. Það þannig? Já, það gott markmið. Það mjög gott markmið. En það kemur ljós hvort að náði því. Það samt gaman að sjá úlingana hvað fer mikið fram. Þarna sem eiginlega mestu framfærin, það úlingaflokkurinn. Já, það nefnilega alveg svoleiðis. Þannig að það virkilega gaman að sjá framfærin hjá strákum. En það líka spurning hvort að hvort þetta verði svona þrautakókur. Eins og sást smá í úlingaflokknum áðan. Já. Þá var svona smá þrautakókur, þá fer ekki fram úr og eldir. Nákvæmlega. Guðbjörg með flott start. Gyða náði að nýta innri beyguna hana. Já, þetta virkilega flott hvernig hún náði að græða þarna á innri beyguna þegar þær fóru svona uttalega. Já. Sér Margrét þarna bara 7. yfir endamarki. Já, og þarna sést krassið. Já. Það stökkva saman. Það þarf ekki meir en þetta, þá missur jafnvægið og fippast. Já. Þannig að hann tekur úr stiku. Margrét. Það verður gaman að sjá þegar það detta aftur, ef að Brynjar getur farið inn í það. Það kom bara hlið við hlið á endapallin. Já.
Nákvæmlega, þarna sjáum við flotta framúraksturinn hjá Margréti, hún náði að láta þetta stikka og kemur hérna yfir. Hún getur nú alveg vel trú að það eru einhverjar, þetta er fallegur framúrakstur. Já, þetta er svakalega flott. Hún nýtti þarna alla 8 metra í brautinni sem er bara virkilega vel gert og náði beginu loksins vel, hann að endamark rúftopp beginni. Já, og Guðbjörg reyndi að pressa hann út en náði ekki að pressa hann nógu mikið. Þannig að þarna þær koma. Já. Margrét kemur pínu skakt þarna pallinu og þetta er bara keppnisslys, þetta bara getur gerst. Og þetta var virkilega flott hjá þeim. Það er svoleiðis. Núna eru unglingarnir að stilla sér á línu. Já. Ég er að gera hérna smá. Mamma er örugglega ánægð með mig núna. Að vera að skrifa og svona. Ég er með mig uppi hérna inni og erum að punkta niðurstöður í gær til að rekna út úrslitin í liðakeppninni. Já, það er spurning hvort að við skiljum þetta þegar þú ert búin að skrifa þetta. Engin annar heldur en ég. Þarna eru komnir á ráslínu. Það verður gaman að sjá hvort að Kristófer ná að láta innstu línuna virka. Já, nákvæmlega. Hergill við hliðina á honum. Þannig að þetta verður æsispennandi. Það er konar 15 sekúndur. Við erum því miður búin að missa 2 ökumenn úr þessu híti. Sökum slys, þeir duttu á hann, það var stutt ljós, en við mistum Finn í Úpssonum, hann fippaðist þar og Gylfi datt í tímatökunum og slasaði sig aðeins. Kristófer með geggja start. Vonum innilega sér lægi með þá. Og Tómas Karl fór upp flokk, hann er komin upp í sport og þá er þetta æsispennandi hjá strákunum í dag hver kemur fyrstur en eins og þá er Kristófer að sína með góðu starti getur hann leikandi unnið þetta. Hann var með bara geggjað start, hann bara beittur, bremsaði seinna og tók þetta hóluskot. Farinn. Já. Reyna að stempla sig út eins og segi. En það verður gaman að sjá hvort að þeir sem eru í öðru og þriðja geta eitthvað pressað á hann. Eins og Daniel, hann er ekkert voðalega langt á eftir honum og Hergill er rétt á eftir Daniel. Hergill, hún er með búin að fara ekkert smá mikið fram í þessum fáu keppni sem hann var að keppa. Það er virkilega gaman sko. Þannig að það er spurning hvort að ná eitthvað að stríða Daniel. Það er alveg þannig. Sem er í öðru seti. Hann stekkur alla palla og bara rosalega flott hjá þeim. En svo þarf Kristófer líka að passa sig að gera ekki mistök. Það má ekki hendur þessu brósir þarna. Nei, þetta er ekki búið fyrir en að þú kemur yfir endamarkið. Þannig að það þarf að halda sér á sliðanum. Hann er bara að auka fórskotið, Kristófer. Bara keyrir þetta rosalega flott. Stekkur, lendingar. Hann er mitt... Ég sá að pappans tók aðeins og talaði við hann á hann að hann þurfti að ná að drífa lendingarna til þess að þannig að í æfingunum. Og bara strax í fyrsta híti þá gerði hann það og hann jók hraðan ekkert smá mikið bara við það. Já, það er gott að maður þarf að taka leiðsögn. Algjörlega. Algjörlega. Og eins og við sögðum í gær að ef þú drífur lendingar þá þreytistu minna. Þú ert í rauninni eina hvíldin sem þú færir í snjókrossi er í loftinu. Já. Það er eini tími sem þú getur náð aðeins að slaka á í hítinu. Það er bara í loftinu. Nefnum þess að það sem þú sagðir í gær, ef þú ert stífur þá náttúrulega hvílustu lítið. Það er mjög margir sem eiga bara mjög erfitt með að anda þegar það er að keyra. Og ég veit nú um eitt sem situr hliðina mér sem átti erfitt með það. Já. En hann lærði það nú fljótt að það er betra að losna aðeins í loftinu til að geta anda. Maður heyrði það oft frá þér og fleiri sem voru með okkur að keyra þegar við vorum að byrja í þessu að þegar þú fóst upp í þessu stökkarna eins og Hergill var að þá stífnaði maður upp og svo komuður alveg búinn að þetta 3 hringi og þú bara andar ekki 3 hringi sko. Já, Baldvin tók mig svolítið
á teppið þarna og sagði mig hvað þetta að gera betur og hann munaði ekkert smá miklu. Já, nákvæmlega sko. Þannig að mælum með fyrir alla að hlusta á þá sem að eru að reyna að segja þeim til að það er bara að vera að reyna að hjálpa þeim. Já, þeir hafa yfirleitt rétt fyrir sér. Já. Sjá Kristófer, hann er að keyra þetta bara fanta vel. Hann er ekkert smá öruggur á sleðanum og bara svona yfirvegaður. Virkilega vel gert hjá hann. Já, hann er alveg svoleiðis og hann er búinn að búa til næst í 4 sekúndna forskot á annað sætið. Nákvæmlega. Og er að fara að hringa núna. Þannig að það er bara eins og það er. Hann er að fara að hringa núna Magnús Atla. Geggjað að hann sé að koma og keppa. Virkilega flott að sjá stráka koma aftur í nýjönda sport og vera með. En Kristó er núna lagður á staðið sinn síðasta hring. Sérðu, fer hann á vinstra megin, rétt liftist, skíðinn strax á beltinu, drífur sér stað. Já. Svo er það spurning þegar við erum komin upp í svona stærri flokkana, bara eins og Pro og svoleiðis. Sjá hvað þeir gera þarna á þessu stað. Það er nefnilega eitthvað sem bara ég er virkilega spenntur að sjá út af því við munum sjá alltaf línur. Já, og eins bara hvort þeir séu að fara að stökkva stóra pallinu og lendi að lendingunni eða hvort þeir gera svona eins og Kristófer, keyra yfir hann og láta beltið vera við jörðina eða hvort þeir taka pallið sem er hægra megin, sem er styttri en hærra lip, þannig að ferð meir upp í lofti þar. Nákvæmlega. En Kristófer kemur þarna í mark í fyrsta sæti, Daniel í öðru og Hergill í þriðja, Mikael í fjórða, svo kemur Guðmundur hérna í fimmta og Magnús Atli klárar í sjötta og það gerir þá að Kristófer sigrar annað hít dagsins í dag í Ellingsins snjókursinu. Það er bara eitt í viðbót til þess að fá fullt hús. Já, það er þá, ef það allt gengur hjá honum, að hann tók í gær fyrsta sigur sinni í hítinu og ætlar heldur betur að halda því áfram. Já. Og byrjar daginn bara með samanstæðan skildi eftir og eins og segja á eitt hítið viðbót þá vinnur hann það, þá nær hann fullhúsu stiga í Ellingsins snjókursinu og nær þá líka kannski að uppa sig aðeins í stigunum til meistara. Það er alveg svo leiðist. Gylfi er annar sem er dottin út og Finnur er líka fyrir framan hann. Já, en það er sem sagt fellur ein keppni út. Já. Þannig að það er spurning hvernig það verður þegar það er búið að reikna þetta allt saman til. Virkilega flott. Ellingsen starti hjá honum þegar hann kemur inn í Röp 23 beiguna og kemur fyrstur upp CBD Reykjavík beinakaflan. Já. Við erum með nöfn á þessu öllu núna. Þetta er ægilega flott. Það er alveg svo leiðis. Og þegar maður segir núna bara CBD Reykjavík, þá vita allir að þetta er CBD Reykjavík kaflinn. Svo fara þeir niður hann ónefnda bróakafla. Bróakafli og eina spegja hann niðri. En nú erum við að fara í uppbytunarhring hjá byrjendaflokknum. Já, hann er aftur, hann kemur núna í dag, það er byrjendaflokkurinn, hann var ekki í gær. Nei. Og við köttuðum út þann flokk í gær. Já. Núna fara þeir að skoða brautina. Og sjá hvort það séu komnar einhverjar nýjar hólur eða breytast uppstökkin eða eitthvað svoleiðis. Nákvæmlega. En það er breyting þar, held ég. Hver er breytingin? Að Adam sem átti sín í sjö er held ég á Linksanamars Þórs. Það kemur ljós núna allavega. Ertu að meina þá Daniel? Daniel, fyrirgefðu. Já. Fyrirgefðu. Hann talaði um það áðan við mig, hann ætlaði að keppa honum, en ég sá hann í tímatökunum á kettinu sínum. Já, það var aðeins harðara í brautinni í tímatökum. En þannig að sjá henni mynd, þetta er Daniel á Linksanamars Þórs. Þetta er sleginn sem ég keppti á í fyrra og einmitt núna síðustu keppni á Ólafsfirði. Já. Og þetta er ótrúlega skemmtilegu sliði. Virkilega gaman að keyra hann sliða. Þannig að sjá hann hafa verið að stilla sér fyrstur á ráslínuna.
Þetta er 2023 Lynx RS með Pippala-búkanum sem er bara leikur í klófinu á manni. Já. En maður rugglar stundum þeim bræðurum saman sko. Alveg, ég held ég sé búinn að gera það bara á hverjum einasta degi sko. Já. Þeir mitt keppa báðir í rallycrossi og rally og það er spurning hvort að pabbi er að láta keppa í toffærir eitthvað. Nú tapa á öllu sínu peningum. Já. En þeir eru með mjög duglegir bílasprautarar. Já. Vinna hjá bílapunktinum. Algjörlega. Það er spurning hvort að hann muni fíla sig betur á Lynxanum heldur en hann gerði á Arctic-kattinum. Já, hann prófaði hann daginn og fannst hann alveg ægilega góður. Já, prófaði hann mitt eftir keppnina í gær. Já. Fóð smá hring í barnabrautinu bara og hann sagði bara að það var ekkert smá mikill munur. Já, þetta er allt annað tæki sko. Já, og líka bara spurning, þeir búin að gera eitthvað demparan á kettinum og svoleiðis því að Arctic-kattin er ekkert lélegur snjósliði sko. Þetta er bara snýst upp á að stilla þetta. Það er hægt að gera allaslega góða, þetta er allt svart, hvítt og fjólublátt og bleikt. Það er ekkert eins en með góðri uppsetningu getur gert hvaða slega góðan slega. Það er nákvæmlega þannig. Ég er búinn að prófa allar þessar tegundir og þú líka og við höfum prófað sleða sem við höfum prófað Polaris og þeir eru ekki uppsettir eins og annar er betri en hinn, mun ég segja. Já, það er þannig, þú veist, bara eins og bara í fyrra þegar ég var að keppa þá ég var kannski með Polaris. Já. Alveg eins og kittasliði. Já. En það var ekkert líkt við þessa sleða. Þótt það er sama árgerð, komum frá sama liði og allt maður. Ekki neitt líkt sko. Ekkert líkt. Nei, maður ætla bara að standa þeim, er eins. Já, en svo við stýrið. Já. Það hallaði mun aftar hjá Kitta fyrir eitthvað en þér og svo bremsuhandföngin og þetta er allt spurningu uppsetningu. Algjörlega. Og þetta er bara uppsett eftir hverjum ökumanni sko. Eins og ég og bróður minn erum með gjörsamlega mismunandi stíl, við erum mismunandi uppsetningu, við fílum demparan svona nokkuð neginn svipaða en eins og uppsetningur á mér og Bjarka mjög líkt. Mótorhjóli, það er alveg svart og hvítar. Já, þetta er bara eins og, með minnir að hafa verið Bergsveinn, hann keyrði bara með aðeins bogið stýri heil lengi svo prófið að fara á sleðana og ég bara, þetta er eitthvað skrítið. Þá var hann bara búinn að venjast í skilur. Fann enga munaði, ekki neitt. Þú veist, að maður bara venst líka hlutunum sko. Já, nákvæmlega. Þannig að það er svolítið þannig. Nákvæmlega. En núna er verið að bíða eftir að flaggararnir og svoleiðis gefi grænt ljós á að hefja þetta hít hjá þeim. Er það ekki að gera að sjá hvernig þetta fór fyrsta hítið hjá þeim? Er þetta kannski fyrsta hítið þeirra? Nei, þetta er annað hítið þeirra. Fyrsta hítið, Daniel Jökull vann það. Adam, bróðum hans var í öðru seti. Jóhann í þriðja, Viktor í fjórða og Björgólfur í fimmta. Þetta er skemmtileg flokkur. Já, geggjaður flokkur. Já, að vera að laga braut hérna þess. Sólin er eitthvað búin að finna sér eitthvað skít til að fara bak við hérna. Ég er ekki alveg ánægð með það. Sérðu, hann er að lækka, hann er að breyta pallinum eitthvað. Já. Þarna á að stökkva langt og lágt. Þetta er bara, það er unun líka að sjá þennan mann á tróðaranum. Hann er svo ótrúlega flinkur sko. Já, það er ekki að taka það af honum. Alls ekki sko. En það er alveg magna hvað er ennþá mikill snjór hérna. Mér finnst það bara, já, það er alveg magna sko. Já. Með við hvað það er lítill snjór eins og heima á Akureyri.
Já. Það bara allt farið, sko. Það bara komið sumar. Já. Það nefnilega alveg svoleiðis. En þetta fer að fara af stað leið og tróðurinn farin úr brautinni og búin að græja og gera. Já, svo skráning í barnaflokkana. Já. Það hægt að skrá krakkana í barnaflokkana hérna fyrir framan live-rútuna, held ég að sé. Ok. Það allavega að maður nú með blöð hérna í live-rútunni. Þannig að þeir munu keyra hérna í dag, eða ekki? Barnaflokkarnir? Já. Jú, 120 og 200 og skipt í stelpur og stráka og heyrðist mér áðan. Já, ok. Þannig að það alveg magnað. Þeir að hnykla vöðvana og svaraði Dagbjartur eitthvað með að hann ætlaði að keppa á næsta ári í gær? Það var lítið svör. Það kom. Við þurfum eitthvað að ræða það, kom. Voru við ekki búnir að ræða það? Já, við vorum búnir að ákveða það. Já. En hann hefur gríðarlega áhuga á þessu ennþá kallinn. Já. Ég meina, hvernig ekki hægt að áhuga á þessu? Þetta er skemmtilega íþrótt í heimi. Já, það nefnilega alveg þannig. En þú? Ég? Hvað með mig? Ætlar þú að keppa á næsta ári? Ég veit það ekki. Ég orðinn ábyrgur faðir og... Já, ég allavega heyrði að Gunni svoleiðis sagði að þú myndi keppa. Hann er búinn að segja alla helginni þessi bara hæna. Já, það bara hárrétt hjá honum. Já, en það einhver hugmynd að vera kannski með á næsta ári og reyna að finna sér eitthvað gott tæki. Já. Til þess. Já, ekki sleða eins og Nei, ertu heitari fyrir einhverjum tegundum? Heldur en einhverjum öðrum? Aðalega bara sem ég myndi fá besta dílinn, held ég. Já. Ekki besta dílinn, bara besta verðið að sleða. Og það bara eitthvað sem það þarf að skoða, sko. Já. Myndirðu segja það sé ennþá mikill tegundarígur? Þú veist, heldur að menn séu ennþá svona fastir á ákveðnum tegundum og myndi aldrei fara af þeim og svoleiðis? Ég veit einn sem mjög fastur í sinni tegund og langar ekki að skipta. Já, ég giska það sé Kristinn Kjartansson. Sko, búið við að Kristinn Kjartansson talar að hann sé alveg tilbúinn að skipta. Það? Já, en ég held að það sé bara hreinn hestaskítur. Já, ég hann held það líka, polarismaður alveg í gegn, sko. Hann það, sko. En ég veit einn annan sem ég ætla ekki að nefna nafnið hans. Nei. Hann mjög, ég ætla eiginlega bara að vera sinni tegund, en ég veit að hann að fara á aðra tegundu næsta ári. Það svoleiðis? Já. Ok. Mamma að senda mér á Facebook, hún sendi mér, ertu ekki hættur? Alveg. Að keppa þá? Já. Eða skrifa? Nei, sko, hún mjög hlintið að ég sé að skrifa, held ég, en hún vill örugglega að ég sé bara frekar hérna í rútinu heldur en að vera hérna úti. Það sem Nóa Bjarki sé að láta hjartsláttina á mömmu fara á stað. Ég er búinn að láta hjartsláttu vera á fullu pumpi hjá mömmu núna síðan 2009 og Bjarki líka. Já, og svo náttúrulega barnabörnin komin inn í þetta. Já, þetta hún veit alveg, þetta ekkert búið, sko. Það munar eitthvað að hafa einn í viðbót. Það verður eitthvað og maður kannski að tala við Linkholt Holding. Já. Ertu ekki meirihluti þegar En þarna eru strákarnir enn og aftur að bíða. Já. Ég hérna að reyna að púsla saman einhverjum stigum og eða fá
heilarhristing að gera það hérna. Það er búið að búa til batta í innri beginni. Ok, þannig að kannski verið að reyna að skipta þessu upp eitthvað. Já. Sem sagt í beginni hérna fyrir endapallin. Í röp 23 beginni? Í röp 23 beginni fyrir Ellingsen endapallin. Það er reyndar glæsilegt. En núna eru þeir að fara í sitt annað hít, strákarnir. Og Sverrir ætlar að lýsa þessu fyrir okkur. Sekúndnaskiltið er komið upp. Þeir eru farnir af stað. Herðu, og Daniel tekur hóluskotið á linksanum. Jóhann, Tryggvi og Adam eru hérna í harðri baráttu annarsettið. Nei, hann tekur hann klúðrar aðeins þarna, þannig að Daniel heldur ennþá fyrsta sætinu. Og Jóhann er að pressa á hann. Þeir koma hlið við hlið yfir Ufsan. Og það er spurning, já, hann eldir hann í gegnum innri beyguna. Og Daniel er bara að keyra þetta fanta vel. Hann heldur ennþá fyrsta sætinu. Jóhann Tryggvi er ennþá í því öðru. En hvað gerist hérna? Já, það munar 0,4 á milli þeirra yfir endastöðspallin. En Daniel heldur þessu ennþá. Það er mikið reis upp á fyrsta sæti núna sem er alveg geggjað. Og Adam er alveg, hann býður bara fyrir aftan á og vonast til þess að gera einhver mistök sem þeir eru allan ekki búin að gera ennþá. En Jóhann Tryggvi er kominn í fyrsta sæti núna. Spurning hvað hann gerir. Já, hann köttar yfir innri og tekur fyrsta sætið. Þá er spurning hvort að Daniel geti unnið þetta fyrsta sæti eitthvað tilbaka. Hvort hann á að svara eitthvað fyrir sig þarna. Já, eða hvort að Jóhann sé bara komið með þetta og reyna að búa til eitthvað smá forskot núna. Því það er erfiðara að taka fram úr. Það er erfitt. Þú þarft að passa línurnar og ert að borða endalaust að snjóa á meðan. Já. Á meðan þú ert að elda svona. En að sjálfsögðu þá sýndi Lebel alveg í gær að það er alveg leið. Já. Brautin er 8 metrar. Nú sjáum við bara að þeir tveir eru að nota 2. Já, en Jóhann Tryggvi sýndi það líka bara að hann er að keyra fyrir þessu flott. Við erum að sjá eitthvað frá hann sem við höfum bara ekki séð í alla vetur. Eins og við nefndum í gær að þá eru konur mikri snjó, þá eru menn að keyra hraðar stundum. Já. Síðasta keppnin bara og hafa gaman. Ég hef ekki séð þennan hraða frá Jóhannu núna. Nei. Bara virkilega gaman. Hann tók þátt í gær í sport. Já. Og fór niður í byrjanda í dag. Og þeir eru að velja þessa línu þarna frekar að læra uppstök. Og þetta er bara virkilega gaman að sjá svona menn koma aðeins út úr þægindaramannum sínum og sína að þeir geta alveg keyrt hraðar. Sko. Algjörlega. Það er bara spurning hvort að Daniel eigi eitthvað inni. Hvort að hann geti sótt eitthvað á hann og eins hvort að Jóhann Tryggvi sé í nógu góðu formi til þess að halda þetta út. Nákvæmlega. Þannig að hann er bara að keyra þetta bara vel og er ekki að gera neinn mistök. Hann er bara að keyra á sínum hraða núna, sínu peysi. En það er ekki langt að milli þeirra. Daniel er aðeins byrjar að sækja aftur. Maður sér að Daniel er að tapa aðeins tíma á því að stökkva á, fara í innri og stökkva á pallinum. Já, með herralippinu. Hann þarf að sjá hvað hann er að tapa og hvað hann er að græða. Já. Og reyna að setja saman í fullkomnum hring. Ég held að maður græði aldrei á því að fara á innri pallin með háa lippinu nema að þú náir að röra bara alveg á hann. Það er alveg þannig. Þú þarft að ná ferðinni og hraðanum á milli staða. Sko. Það er nefnilega svolítið svoleiðis. En Daniel er bara að fylgja honum mjög fast á eftir. Það er þetta að byrja aðeins að aukast forskoti núna. Jóhann Tryggvi bara að gera þetta bara þrusu vel. Núna fór Daniel í ytri, þannig að það var flott hjá honum.
En jú, hann að keyra þetta bara rosalega vel. Og hann búinn að bæta sig mjög mikið í vetur. Og þarna sjáum við að þeir eru að fara síðasta hringið sinn núna. Núna byrjar á síðasta hringnum. Það spurning ef að Daniel ætlar að reyna að ná þessi fyrsta seti, þá þarf hann aðeins að fara að spýta í. En Jóhann Tryggvi bara að gera þetta fanta vel. Hann að keyra ótrúlega vel. Já, hann að gera hann smá mistök. Spurning, Daniel var bara aðeins langt fyrir aftan hann til þess að geta nýtt sér þetta. Það gaman að sjá þetta. En Daniel líka að keyra sliða sem hann ekki keyrt ofta áður. Já. Þetta bara held ég annað skipti sem hann að keyra hann og sjáum hann aðeins framöndan aðeins langt upp í loft. En Jóhann bara að keyra fanta vel, hann kemur hérna niður að röp 23 beyjunni. Bara búinn að gera ein mistök. Vinnur annað hít dagsins í Ellingsen snjókursinu. Já, og Daniel í öðru sæti, bara rétt á eftir honum. Já, virkilega flottur akstur hjá þessum strákum. Algjörlega. Hver kemur hérna í mark í þriðja sæti? Adam að koma núna í mark í þriðja sæti. Og Viktor. Bróður hans Danielur, það ekki? Jú, bróður Daniels. Og núna smá bil komið í Viktor og Björgúlf. Þarna kemur Viktor yfir endamarkið í fjórða sæti og Björgúlfur kemur núna yfir í því 5. En þetta var ekkert smá flottur akstur hjá Jóhanni Tryggva. Virkilega flott. Gerði þetta rosalega vel. Þarna sjáum við startið aftur. Linksinn með flott start. Já, en hvar kemst Jóhann fram úr? Hvar sem... það út af þessum þarna palli sem Jóhann velur bara sléttara línuna og fyrir bara beint fram úr? Nei, það hann náði að ná þriðja hringa eða eitthvað. Öðrum. Sjáum við flottan fána. Links og skítafánarnir. Röp 23 og yfir Ellingsen endamarkið. Ég að fíla að merkja beygjur og palla. Já, ég sammála því. Ég alveg sammála því. Það gaman að hafa fleiri fána í brautinni til þess að merkja fleiri staði. Halli Gulli að leita að Ívari Má. Þannig að þeir sem að sjá Ívar einhvers staðar með að segja honum að fara að finna gamla. Hýpa sér í pittin, hafi kannski verið að laga sleðan eitthvað. Já. Já, það eitthvað verið að fara nú að púsla þessum pólari saman hann að sé. Það hefur verið að búa að taka hann eitthvað sundur. En að gera að ef þú sjáið Ásgeir Frímannsson í pittinum að gefa honum high five eða knús. Hann ekkert á móti góðum knús þar sem hann að nálgast fertusaldurinn mjög hratt. Hann nú 37 ára gamli. Já. Forsetinn. Það þannig. Og það að gera að gefa honum smá knús. En samt ekki elstur. Nei, hann samt svo lifaði bara. Nei, ég segi svona. Það hart skotið. Ég skýt fastir þér inn í básnum sko. Já, það rétt. Þegar þú getur. Þegar ég get. Svo ég lítið lambleiði fyrir út. Já. Ég svona verða búinn að rekna þessi stig hérna. Þetta alltaf koma hjá kallinum. Já. Ég sé með hvernig þú horfir á blaðið mitt þá ertu ekki að skilja baun í þessu. Nei, ég veit ekkert hvað að gerast á þessu blaði sko. Þannig að... Viltu sína áhörundu skriftina hérna? Ekki frekar sko, þið sjáu smá hérna. Þetta ekkert eitthvað sem ég að fara að deila með ykkur. Sverrir skilur ekki baun. Nei, ég skil tölustafina sem eru hérna, en ég skil ekki mikið meira. Nei. En það þarf ég ekki að skilja þetta. Nei, þetta alls ekki þinn hausverkur. Nei. En
Við fáum niðurstöður eftir smá. Ég kom með reiknivélina út hérna. Kom með reiknivélina á loft. En núna sjáum við að sportflokkurinn kominn á línu. Fyrir hollið. Já, og þar sjáum við mitt Tómas Rapp búinn að raða sér á línu. Já, á linksskítanum. Já, skítu með links. Hvað var það ekki? Linkstú? Linkstú. Og það verður gaman að sjá hvað hann gerir í þessum flokk. Ég er bara mjög spenntur að sjá hann keyra á móti þessu strákum. Já. Það er svolítið mörg í þessum flokk sko. Það er Tristan, Tómas og Tómas. Já. Og Grímur og Guðjón og Skírnir. Það er 1 köttur, 1 links, 1 skíti og 3 pólar. Það eru 15 sekundur og við erum að fara í Heat 1, umferð 1. Og þeir eru að leggja af stað núna inn í Röp 23 beygina fyrir Ellingsen endapallin. Og Skírningu hóluskotið. Bruna hérna upp Sébiti Reykjavík beinakaflan. Sjá hvað vinstri beigjan er mikið hraðari. Já. Það þarf eitthvað að fara að reyna að jafna þetta, en Skírnir er að koma vel hérna. Hann þarf að má ekki í klúruna. Hann er lemstraður eftir gærdaginn. Já. Og hann þarf bara núna að keyra sitt reis. Hann tapaði miklu stigum í gær. Hann keyrir þarna Tómas og þeir lenda næstu í samstöðu. Tómas Rapp er dottinn af sleðanum. Tómas núna að fá virkilega mikla samkeppni. Algjörlega. Hann er bara, myndi segja aðeins út fyrir þægindarama sinn hérna. Hann er búinn að vera í úlingaflokknum í allan vetur og í fyrra líka. Já, Tómas Rapp sem sagt. Já. Og Tómas Karl er komin upp í það fyrsta, tók fram úr Skírnið hana og er komin í fyrsta sæti. Skírnir í öðru, Tristan í þriðja og Grímur í fjórða, Guðjón fimmta og Tómas Rapp er í því sjötta, ennþá stoppaðan í brautinni og Skírnir, hann keyrir bara næstu á hann hana. Það er svona ekki séð hann. En Skírnir þarf að geka í ef hann ætlar að ná að sækja eitthvað á Tómas Karl. Tómas Karl er kominn, hann er búinn að búa núna til bara næstu í 6 sekúndna forskot. Hann er með rosa flottan akstur. Já, mjög flottur stíl hjá honum. Já, hann er að keyra þetta fanta vel. Þetta er svolítið tvískipt núna, bara Tómas er eiginlega kominn svona, hann er svolítið að stinga af og Skírnir er svo svona í öðru sæti einskismannslandi. En svo er Tristan og Grímur, þeir eru svolítið að reysa. Grímur með stórt stökk, annað stórt stökk og þetta næstu því, hann er að halda sér á sleðanum. Grímur hann er grimmur, hann var grimmur í gær. Hann er að sýna eitthvað hlið sem við bara höfum ekki orðið var við, þessi grimmd. Hann er búinn ekki síðan áður. Hann er fengið eitthvað vígtennur hérna á milli umferða. Já, hann með stórt stökk aftur, flatlendi bara. Lætur sleðan alveg vinna fyrir sínu hana. Algjörlega, með hraða beygju hérna. Innri ytri strákarnir. Hann er alveg í stuðarunum hjá Tristan. Hann er helíll. Já. Hann ætlar að tryggja sér stórstökk aftur. Hann ætlar að reyna að tryggja sér beinustu leið í Pro A í dag. Já. Sport A. Nú hérna boppar sliðina aðeins með hann. En það er spurning hvað Tristan gerir, hvort hann standi þessar pressu, því að Grímur er að pressa svakalega mikið á hann. En þeir eru líka bara að ná Skírni. Skírnir það er aðeins að annarkvort að hægast á honum eða strákarnir eru að gefa meira í. Já, nákvæmlega, við sjáum að þeir eru að berjast þannig. Þetta er svona snögg skipting á línu hjá honum. Já, og Grímur tekur þarna. Grímur tekur þetta þarna bara. Já, virkilega vel lesið. Algjörlega, en sérðu hvað er að sækja á Skírnir. Já, hann las hann bara svo opna bók. Og bara galopna. Já. Við sjáum að skoppar það niður í röpbeginna. Já, þeir báðir gerðu það.
En þeir koma hann fljúandi yfir Ellingsen pallin og Ellingsen snjókursinu. Þeir byrja að skoppa svona þegar þeir eru að bremsa fyrir beyguna og það í svona hólum, þá byrja þeir að skoppa. Það spurning hvort þeir ná að geta bremsað örlítið seinna til að sleppa við þetta skopp. Já, við munum sjá það eftir þegar við förum yfir í próf. En Tómas Karl kom með 15 sekúndna forskot. Já. Á síðasta hring. Það spurning hvort það sé að bæta ennþá í. En það Skírnir aðeins svona hægja á sér. Skírnir ekki komin einu svona í beyguna sko. Nei. En það spurning hvort að Skírnir sé líka aðeins að spara sig. Hann var illt í morgun. Já, hann kom í 17 sekundur en Skírnir á góðum stað til að koma sér upp í Pro A. Algjörlega. Og hann kannski að hugsa núna bara að hann þarf bara að halda þetta út í þessu sæti og þeir eru að keyra síðasta hringi núna. En það þarf eitthvað mikið að gerast hjá Tómasi núna til þess að ná ekki að vinna þetta þar sem hann að koma í gegnum síðustu beyguna. Vinnur hérna fyrsta heat, fyrsta hol í sport. Algjörlega flottur akstur hjá honum og það verður bara gaman að sjá hann í framtíðinni þegar hann fer upp í Pro. Það svoleiðis. Skírnir kemur hérna yfir endamarkið. Yfir links endamarkið og tryggir sig öðru. Grímur þriðja. Svakalega flottur akstur hjá Grím. Tristan fjórða, Guðjón í 5. og Tómas Rafn endar í því 7. hérna í fyrsta hítuna. Hann þarf aðeins að... Já, hann var óöppinn. Hann var óöppinn og hann hefur nú 2 séns að við búið til að koma sér upp í A. Algjörlega, en þetta verður erfitt fyrir hann. Já. Það sem að hann datt og endaði síðustu núna. Já. Það þarf alltaf að ganga upp hjá hann í næsta híti. En meðan við erum að horfa á þá fara á stað í uppdröngin, þá ég búinn að reikna þetta. Já, það ekkert annað. Á ég að taka þetta, ekki taka stegarið? Jú. Sjáum við kannski byltuna hjá Tómasi Rapp. Já, hann Skírnir með flott start. Nei, við sýnumst ekki sjá við Tómas hvað gerist. Nei. Hann hendi sér pínu af hvort hann hafi verið smeykur við þetta. Ég held hann hafi myndin á að keyra út úr þessu. Já. En hann hoppar af sleðarmann og það er kannski smeykur við það sem að fara að gerast. En sástu að Skírnir var tæpar að lenda í Samo í gær. Já. Þarna sjáum við Tómas Rapp. Þegar hann lendir fyrir í hólu, þegar hann lendir á næstu ópsa, sjáum hóluna hann fyrir miðju. Já, hann stekkur ekki alveg nógu langt. Skísmá og hendi sér af þarna. Og vonandi bara í lagi með hann. Já, hann allan að klára það hítið. Já, Lingstúin rann hann alveg vel langt. En liðakeppnin, ertu tilbúinn? Ég mjög í mig og spenning. Þetta alveg... Er þetta jaft eitthvað? Þetta helviti jaft, sko. Ok. Í 5. sæti með 210 stig Nesbræður Racing og í 4. sæti BRP Mob og þá erum við komin í topp 3. Í 3. sæti Skóaböðin Racing. Ok. Í 2. sæti með 259 stig Já. Kleifar Racing. Með hvað, 58 stig fyrir ykkur. 258 stig. Ok. Í 1. sæti með 259 stig Rooftop Racing. Það munar ekki miklu þarna milli. Það munar 1 stigi á milli 1. og 2. sætis í liðakeppni upp á hver með lið ársins. Rooftop náði að skrifa undir samninga og náði að næra sér heldur betur góða keppnismenn hana. Já, þeir eru búin að vera að leiða þetta en þeir eru aðeins búin að tapa stigum núna í dag. Já. Nei, í dag, í gær. Ég töpu dýrmæti stigum í gær, Rooftop. Á þá, hann að Kleifur. Já, Skírnir reynda að offa sér hérna í einu hítunu. Já. En Kötler skora hins vegar fín stig. Já. En svo voru stelpunar líka. Ingibjörg náði þrusu góðu stigum. Hún nældi sér í 25 stig í kvennaflokknum, úlingaflokk kvenna. Já. Og Árni Helga. En svo Árni Helga að fara upp flokk og hún klúraði nú á hann aðeins. Ingibjörg, hún datt í samstöðu í hana Margréti. Þannig að þetta verður bara áhugavert. Kölli líka farin upp og svona. Já. Þannig að það getur allt gerst í þessu. Það getur allt gerst þarna. En núna sjáum við seinna hollið í sportflokk. Já.
Þarna sjáum við flottan hóp. Þetta misjafnt, það eru 9 keppindur, aðri keppindur. Ef við horfum frá vinstri, þá erum við með Adam Wörth, hann keppir á skiddanum hjá Jóhanni. Já, af hvað þessi? Ég veit það ekki, kannski er pólinn eitthvað, kannski búið Ríó Deppar undan pólunum eða eitthvað. Það var búið að skila þeim núna, Ívar skilaði þeim í gær. Ok, held ég að það en verið. svo erum við með Ella Eldingu. Já, Lift McQueen. Og svo sjáum við sleðin á Ívari Már, en það er bróðir hann sem mun keppa honum í dag, en þetta er Kristófer í þessum flokk. Svo erum við með Gabriel Dan Bjarkason þarna og svo erum við með pizzastrákinn Ívar Helgi Grímsson, Valdi Pastarana nr. 270, Bjarki Freyr þarna og svo sjáum við Birkir, hann er á sleðanum hjá Bergssoni Friðbissinni. Já. Hann er að mekkast með Begga og þeir skrifu undir einhvern rándýnasamning og Birkir er að keppa með honum í dag. Já. Og það verður gaman að sjá hvernig þessi strákar ná að standa sig. Ívar skammaði með hann. Nú, Ívar hver? Pizzaboy. Pizzastrákur? Já. Nú, okkur? Hann sagði, Sverrir, það borðar engin jalapeno og pizzur í Ítalíu. Nei. Þannig að ég frétti á honum og hent út á pizzahúsi. Aha. Já, hann baði ananas. Já. En við erum konir í 15 sekundur í Heat 1 Sport flokkur 2. Já. Hver kemur fyrstur út úr fyrstu beygju úr Röp 23 beygjunni? Kristófer situr eftir Elli með Þrjusur Ræsing og Birkir og þeir koma hlið við hlið en það er Elli Elding sem kemur yfir links stökkpallinn fyrstur og ætlar heldur betur að reyna að kveðja hópinn. En í öðru sæti er Bjarki, í þriðja er Birkir, Gabriel Dan í fjórða, Valdi í fimmta, Ívar í sjötta og svo kemur Kristófer og Adam Pétur. Já, það er spurning hvað... En sjá Bjarka, hann er að reyna að halda í hann. Já, það er spurning líka hvað Elli gerir núna. Hann, eins og við tölum í gær, hann getur keyrt fanta vel. Já. En það er oft stutt í mistökin hjá honum. Já, það hefur verið að kosta mikið. Þannig það er spurning hvað hann gerir þegar það er svona pressa frá Bjarka á hann. Því Bjarka er ekki að hleypa honum í burtu, sko. Hann er bara að pressa á hann. Sérðu? Fara vinstra meginn á pallina er miklu sneggra og tekur fram úr honum. Hann bara þýtur fram úr honum. Já, þetta var miklu sneggri kabli, eða fljótari kabli segi ég. Og Bjarki datt næstu því að munaði engu. Spurning hvort hann haldi fyrsta sætinu. Mér sýnist að gera það. Þeir fara þarna saman á úfsakablan. Bjarki nær innri og skiptir sér í ytri. Elvar, en hann er í öðru sæti. Þannig að Bjarki heldur áfram að leiða þetta eins og staðan er núna. En það á ekkert að ég veit ekki hvað það segja. Það er mjög flott. En Elvar, hann hefur alveg sýnt það, hann getur alveg keyrt. Já, nákvæmlega. Þannig að þetta er ekki búið eins og sést núna, hann er að sækja heldur betur á núna og stekkur fram úr honum. Það spurning hvort hann ná að halda þessu. Hvernig koma þær út úr þessu? Bjarki loka bara á hann. Já, þetta er svissa. Já. Og nú er þetta spilna niður á Röp 23 beygjunni. Já. Þeir eru koma upp Ellingsen stökkpallinn í Ellingsen snjókrussunni. Já, það er ekkert að útskrifa Elvar strax, sko. Nei, alls ekki. Það er nákvæmlega svoleiðis. Já. Hann bara katsjáar þetta áfram. Lift McQueen. Nei! Þetta var of mikið katsjá. Já. Aftur á sleðan, snúrun á. Drífðu þið, drengur. Drífa sig. Já, hann er komin í gang. Við viljum sjá mynd á honum. Hann er komin á stað, drífa sig. Þeir eru að koma þarna. Hann heldur á ennþá öðru. Þrátt fyrir að detta og... Þarna kemur Gabriel Dan. Þeir eru mjög góði vinir, þeir tveir. Já. Og Gabriel ætlar nú að reyna að svara fyrir þarna. Elli þarf einmitt eins og búin að segja margótt. Skrúa hausinn og rétt á hausinn niður og halda áfram. Já. En þetta var rosaleg. Við megum ekki rosa fólki betur. Það er bara... Þetta var líka alveg hart krass, sko. Það er alveg svoleiðis. Þetta var of mikið katsjá. Já. Too much katsjá. Það er svoleiðis. En hann er ennþá með annarsætið.
En þeir voru alveg konum með gott gaman að sjá þetta samt, þeir voru komið gott fórskot, en nú sjáum við það sem Valdi og Gabriel að berjast. Já. Valdi hefur gríðarlega keppnisreynslu úr motocrossinu og hvort hann sé að reyna að lesa línur, þarna las hann ekki góða línu, en hvort hann sé að reyna að setja saman í eitthvað gott. Já. Það mitt alveg svoleiðis. Það gaman að sjá það og berjast þarna upp á 3. sætið. Það sem að það svona einu staður í brautinni sem almennilega barátta, allan á toppnum. Já, náttúrulega. Og hann klúðrar hann aðeins í beginni, hann Gabriel, en lætur að virka. Hann kom. Það önnur bylta. Aftur. Þetta Elli Elding sem ég búinn að vera að tala um. Við skulum horfa á eitthvað annað þar sem hann liggur hreyfingarlaus núna í brautinni. Bjarki Þeir eru á síðasta hring, þannig að þetta verður flaggað út núna. Það verður flaggað út. Og þar með Gabriel kominn upp í annarsæti. Þetta getur breyst mjög fljótt. Þetta breytist mjög fljótt. Við skulum fylgjast með bara strákurinn sem eru að keyra núna að reyna að mynda ekki Elvar. Við vitum ekki stöðuna hjá þeim núna, þar sem hann liggur ennþá í brautinni, en það Bjarki Freyr sem kemur þá yfir endapallinn núna fljótlega. Hann kemur núna inn í Röp 23 beina á næstíma, hann hendur sér frá sig þarna. En það Bjarki Freyr sem sigrar Sport 2. Flottan akstur. Flottan akstur, virkilega ánægður með þetta. Hann flottur ökumaður, hann pínu svona út allt og gaman að horfa á hann keyra. Gabriel Dan kemur annar, Valdimar í 3. Og svo sjáum við eftir smá hvor kemur undan Ívar Helgi eða Birkir. Ívar Helgi sýnist mér hérna. Elli Elding staðinn upp. Já. Þetta hefur verið of mikið ketjá enn og aftur. Hann þarf bara að klára hann að hring núna. En það Ívar Helgi sem kemur 4., Birkir í 5., Adam í 7., Kristoffer Logi í 7. og þá mun Elli Elding koma heim í 8. sæti. Já. Var hann að datt 2 hringi niður. Hann kominn á stað aftur. Hvort við sjáum þá endursýningu á þessu fyrst að hann staðinn upp. Þá megum við sýna frá þessu. Fyrst það í lagi með hann. Já, hann allan stekkur þarna og hann hefur mist allt loft úr sér þarna þegar hann endar inn í pallinum, mist andan. Þetta Búkinn svolítið búinn að vera að skjóta honum á pöllunum, áfram. Já, hann hefur verið að skjóta honum aðeins upp, hvort að það sé eitthvað sem þarf að vinna úr, við vitum það ekki alveg. Já, það spurning hvort að Brynjar eigi replaya þessu krassi á meðan að Pro að fara sinn skoðunarhring. En þarna ég held að Brynjar sé sofandi í tölvunni. Já, hann fór engin svör eða viðbrögð hjá honum. Hann hefur lagt sig. Þarna vaknaði hann. Þarna fyrra krassið sem að eins og þarna sjáum við seinna fyrra krassið. Þetta sama hóla og Tómas Lendi. Já. En sjáum hann skýstu upp að lendi smá skakkur og hendir honum í hináttina. Það spurning. En þarna förum við yfir í Úpsan. Hann gerir bara pínu það sama, lendi skakt og skýst í hináttina og þarna þetta högg hefur alveg sett, hann hefur fengið mista andan alveg verulega þarna. Við sjáum hvernig hann lendir þarna og skýst yfir og svo lendir færa svona feitt högg á baki og fengið örugglega svona whiplash. Whiplash þegar þú lendir á bakinu og neglur hausnum á hennu niður. Já. Þá færðu smá snúning í hausinn og hann hefur mista andan hann alveg 100%. Já, það spurning hvort að eins og núna, próflokkurinn, það getur vel verið að hann fari og stökku yfir þessu ólu. Já. Mér þykir það ekki ólíklegt. Alls ekki sko. En þetta sterkur flokkur að fara að keyra núna. Já, þarna enn og aftur eins og við sögum í gær, við erum ekki bara með bestu í Íslandi. Við erum með það besta í heiminum hérna hjá okkur. Á ráslínu í Ellingsen, snjókrossinu, síðustu umferð ársins og ótrúlegt að geta deilt þessu með þessum mögnuðum mönnum. Algjörlega.
En núna er að stilla sér upp. Já, þarna sjáum við Ívar Mári mættur aftur á ráslínu. Hann tók sér hlé í gær og var að flagga á endafallinum. Örugglega bara til að sjá Lebel þjóðstórta og koma sér aftur á línu. En þarna erum við með alla Amerikana. Við erum með Riley, við erum með Lebel og við erum með Hegman. Alla hérna á línu. Hann vantar bara Brad. Já, hann vantar Brad. Nei, jú, hann vantar Brad. Og Alex er hérna, hann er náttúrulega hálfur Amerikani. Já, hann er hálfur Amerikani. Búinn að taka heilt tímabil úti. Já, en það verður gaman að sjá hvernig þetta mun fara. Sjáðu hvað Lebel velur sér alveg innstu línu. Hann ætlar að eigna sér þetta start. Hann ætlar að koma fyrstur út á þessu starti. Það er þannig. Hegman kominn á sleðan að spróa. Nei, er það ekki Stessa? Annarkvort prófaði Stessi áttan. Já, hann er komin á sleðinu á Stessa. Á Stessa. Þeir eru náttúrulega einn sleðinir þeirra. Já, þeir voru að keppi fyrra og kepptu allir með þess að sama útlitið. Já, eins límið kittaðum. Öllum. Já. Þetta er svolítið töff Makita treyja. Þetta er uník. Já. En ef við zoomum aðeins frá þessu, þá sjáum við þarna á vinstra megin. Brad er með. Já, Brad er með. Mér fannst það einmitt á það. En við sjáum hann á vinstra. Bell, hann velur sér innstu línuna, hliðin á núverandi Íslandsmeistarann Baldvin Gunnarsinni og hjá hliðin á honum er Ívar Már Haldursson. Svo kemur Sigurður Bjarnason, Brad Tetró. Svo kemur Riley Bester og Alex Þór Einarsson, Fríman, Kristóf Daniels og svo á utanverðinni er Dominic Hegman. Hann að sjá Riley Bester vera að fagna og reyna að veifa fjölskyldur sinni heima mögulega. Hann sagði mér að þeir voru að horfa. Ok. Og það verður áhugavert að sjá hvernig þetta fer. Getur þú gískað það? Viltu við henda eitthvað? Ég held að Jordan sé líklegur með að við stöðuna sem hann er hérna. Já, en það er mjög erfitt að gíska þetta sko. Ég held að ég get alveg trúa til með Baldvin í þetta. Já. Hann er innanlega líka. Já, og svo er Sigurður líka búinn að sýna að hann er með Þrussu ræsingar. Já, algjörlega. Þannig að heyrir píputunum. Já. En þeir eru að ná mótornum upp í, eða pípunum upp í kjörhittastig með píputrunum. Já, það er sjá í snjóin á skúfunni til að reyna að kæla. Það er kælir undir allir skúfunni. Það eru konur á 15 sekundur. Þar til bestu menn landsins og heimsins taka þátt hérna 5 sekundur. Fljót ljós, Riley með 3 snertingu start, en Siggi, og eins og við tölum þá er Siggi flottur, en Riley kemur fyrstur upp Ellingsen pallinn. Já. Sjáðu að koma hérna alla hlið við hlið. Jordan velur sér, sjáðu hvað hann er laus og liður yfir hann á pallana, en það er Riley Bester sem kemur fyrstur, en það er Riley Hegman er komin í fyrsta. Flott hjá Hegman, hann á að koma sér þetta fram úr. Hegman, Bestan, Lebel, Bester, Lebel, Siggi, Alex, sjáan. Þetta er svo flott. Þetta er geðveikt. Þeir eru koma hérna niður að röp 23 beginni. Lebel kemur sér fram úr. Hann bremsa bara örlítið setna og splætaði fyrir hann. Já, og sjáðu, hann hefur séð að hinn línan hraðri og hann fer strax á hinna línuna. Reyna að fara að læra yfir til að fara hratt í beginna og er með augun sett núna á Dominic Hegman. Hann ætlar að reyna að fara á fullu hússtiga úr þessum báðu dögum. Hann er að keyra á öðrum slið í dag, hann er á links, sjá hvað stekkur langt niður af beyginu eins og við tölum með hann, þeir dobla inn í beyguna. Já, og stukku yfir hóluna Sella. Já, og Tómasar. Já. Nei, hann fer út! Sliðin er eitthvað bilaður. Mér sýndist það einmitt yfir pallinn að skíðið var ekki alveg að gera eins og átti að gera. Nei, en þá er Dominic, hann er ennþá í fyrsta sæti.
Riley þá komin í annar. Týr orðið laust hjá hann sínist mér. Siggi Bjarna í 3. sæti. Siggi Bjarna í 3. Virkilega flott. Og Alex Þór í 4. Þetta ekki smá flottur akstur hjá Sigga. Að hanga þarna á 3. sæti. Já, og að halda Alex fyrir aftan sig. Já, en sérðu hvað stutt í Riley frá Sigga. Já. Siggi bara, þeir ekkert að stinga hann bara var hann upp í beginni. Og Alex að reyna að komast fram úr. Hann að reyna að finna einhverja línu sem hann mun græða á. Já. Sjáðu, þeir fara báðir þarna vinstra megin á pallin. Sérðu, þarna sést bara í Riley, bara Siggi að nálgast hann. Reynir að sína hann skíði þarna. En leiðilegt hjá. Sjáðu, þeir stökku allir yfir hóluna. En sjáðu þeir koma. Alex með miklu hraðari línu hann niður á fyrstu beginni. Og hvað verður? Siggi með hraðari hann neðri partinn. Og hann með góða línu þarna í gegna Siggi. Já, og þeir bruna núna. Það spilna niður að Röp 23 beginu eru koma upp að Ellingsen stökkpallinum. Þurrka glerið í loftinu, það traktar hjá Sigga. Aftur. Alex að geta snjó frá honum. Hvað ætlar hann að gera? Siggi fór á hann ytri, sjáu Alex stekkur beint í hérna bara til þess að fá ekki snjóin í andlitið. Já, og reyna að fara einhver aðra línu til þess að reyna að komast fram úr. Já. En meðan þetta í gangi þá Dominic Hegman og Riley Bester heldur betur að reyna að láta sig hverfa. Hegman á öðrum sleði dag þar sem það lendi smá tjón á sleðan sem var í gær á 23-unum hans Stinna á Kjartans. Já, hann komið með hærra sæti og já, svona. Já, hann komið með svona eins og hann með heima sæti. Já. Og stekkur hann yfir mjög smúð ökumaður. Hann tekur hérna virkilega flotta línu, reynir að dobla inn og stekkur í yttir. Þetta flott lína. Fljótur í gegn. Já, og mér sýnist Riley vera að gera það sama. Hann hrjáu bláa flaggi þýr að það hefur verið að hringa þig. Þú verður að virða það og halda þína línu og ekki reysa við þann mann sem að koma fram á þér. En þetta virkilega gaman að horfa á þetta. Ég held að Hegman hafi verið að njóta þess að hringa Jordan Labelle þarna. Já, bara ef þetta væri Jordan Labelle þá hefði gert það. Þetta var Brad Tatro. Nú, var þetta Brad? Mér sýndist að, já, þetta Brad. Hann kominn í annan galla? Já, hann kominn í gula FXR-gallan sinn. Alright. En þeir eru núna að leggja á stað í sinn síðasta hring í þessu híti. Já. Dominic Hegman í fyrsta sæti og búinn að vera það núna bara frá öðru hring. Já. Og hvar hann í brautinni? Þannig sáum við Kristján Daniels. Herðu, það eitthvað vesen. Hegman stopp í brautinni. Það krassan uppi. Já. Hvað að gerast? Af hverju eru að missa? Hver dottinn? Hvað að gerast? Þeir hafa kyrt. Það Alex Þór Einarsson. Hvar Alex? Hvort hann sé undir sliðanum? Það kemur ljós. En það þá Riley sem vinnur. Riley Bester sem vinnur Sigur Bjarna 3. og mér sýnist Sigur Bjarna í öðru. Dominic Hegman kemur yfir marki í 3. eins og stendur núna. En það Ívar Már Halldórsson sem að koma þarna. Nei, Dominic bara kjur þarna. Annar sliði að klárast hérna á Ellingsen snjókrusinu. Já, þetta það verið að draga hann tilbaka. Það ætlar ekki að ganga upp hjá honum. Við erum ekki búin að fá neina fregnir. Það í lagi með Alex, hann búinn að standa upp þannig við getum þá fengið að sjá hann. Við reynum að sýna ekki í útsendingu dettunar þar sem það getur verið misalvarlega dettunar og leifum bara þeim að jafna sig í þeim friði. En Alex segist, það búið að koma því að Alex sé í lagi. Þannig að við sjáum það upp í vinstra horninu. Þannig að sjáum við Sigga vera ánægðan að vinna Dominic. En þannig að sjáum við brotið skyggni hjá Alexi. Þetta hefur verið nú tölsverð bylta. Já. Þeir eru ekki á
litlu ferðinni þarna, þeir eru alveg á jólaferðinni upp þennan kafla. Það er spurning hvort við eigum replay af þessu. Já. Við erum ekki að finna replay eins og en það kemur ljós. Hjálmurinn í algjöru buffi. Já, það er ekki langt síðan að Alex tók krassið í Bandaríkjunum, þannig að það er spurning hvernig hann eftir þetta. Já. En aksturinn hjá Sigga, hann var bara geggjaður. Hann var mjög flottur, flottur. Alveg magnaður. Hvar kom Baldvin yfir línuna? Við sjáum úrslitin aftur á skjánum okkar. Við erum búin að vera að hugsa mjög mikið þetta, en Baldvin kemur þá yfir línuna í 5. Ætli að það sé eitthvað brotið eða? Hvort það sé mótor sem er að stríða okkar manni í Heggmann. Ég ekki bara vonað að það sé farið reið með eitthvað. Við vonum það. Já. En þess að redda strákarnir þessu í pitnum. Já, það er ekki spurning. Ljótt að Heggmann fyrir að vera búið með Polaris-flottan hérna. Já. Og það hefur verið vesen líka hjá Lebel. Mér sýnist hann vera eitthvað að það er opið húti hjá honum. Ef við sjáum drónaskot yfir í pittin, þá sjáum við að Lebel er að reyna að laga linksan. Já, það er gaman að sjá drónan fljúa yfir pittin og sjá hvað það er að baukast. Já. Það kemur í ljós. Og við vorum að fá þær fréttir að við höfum ekki replay af þessu krassi hjá Alex. Nei, en það jafnar sig. En spurning hvort fáum að sjá eitthvað í pittin. Hvort að flugkaglinn sé eitthvað að fljúa. Flugkall? Flugkallinn? Ég sé flugkall. En hann að sjáum við drónaflugmaður. Replay af Bratko í mark. Þetta var magna replay. En það hefur verið gaman að sjá hvort það er náðu að redda þessum sleðum öllum sem fóru í þessu híti. Já. Og sjá hvort það er komið ekki allir aftur á línu og eftir. Ja, það er smá pása núna. Ég held að sé eitthvað með tróðarann í brautinni. Sjáu þarna snúa við og hjálpa, var þetta ekki Baldvin? Sjáum útsendingun aftur. Var þetta ekki Baldvin sem stoppaði þarna og snýri við? Þetta er Baldvin sem að bendir að ná þetta og snýr við og hjálpar og Kristó Daniels. Baldvin er í keppninni. Já. Hann er ekki búinn, hann er í miðri keppni. Sérðu hvernig það tekur sleðan eins og þetta sé bara bónuspokki. Já, hann tekur hann sleða eins og segir að hann sé bónuspokki til að lyfta honum af Alexi og við erum að tala enn og aftur að Baldvin var í keppninni. Híti var ekki búið, þetta var síðast ringur. Það sést bara hvað hann er mikill öðlingur.
Og sá líka að Krista Daniel sneri líka við þarna og ætlaði að hjálpa. Já. Það svolítið svoleiðis. En ef núna veit ég ekki alveg hvort þið séum á áætlun eða ekki. Nei, en við ætlum að fá replay að startinu hérna. Við munum fara á eftir næsta heat, labba út og ég ætla að fá aðeins upp úr honum Jordan Lebel. Hvað gerðist? Úr sliðan? Sjá, rosalega flott stökkarni. Já. Og þetta mjög fyndið, hann talaði að Jordan að við lifa nú svaka draum og lífið þarna úti. Það sliðin fyrir inn í kerru eftir hvern einasta heat og á næturnar og eitthvað og hérna erum við bara með sliðan úti og flest allir sliðaflottíma geymdur úti í nótt. Já. Og núna sliðin bilar og hann að skrúa í honum. Já. Það engin... Þetta geymt bara á skaflinum og skrúa á skaflinum. Já. Þetta ekkert eins og úti. Nei. En núna förum við í úlingakvenna. Passaði það ekki? Jú, úlingakvenna. Við erum eftir að fara í Pro Heat 2. Það hárrétt hjá þér. En þarna eru þeir í uppdurning, já, eftir því kemur þá úlingakvenna og eða kvennaflokkurinn, þau keyra saman. Já. Það smá töf á þessu með dagskrána. En það jafnar sig. Það jafnar sig. En við töluðum að fyrir þetta, ef það væri einhver séns einhvers staðar að klippa hann í dagskrána þá ætluðu þeir að gera það alveg hiklaust til að reyna að stytta dagskrána út af þess spá vondu veðri í kvöld og við ætlum ekki að vera hérna jafn lengi og í gær. En ég held að Baldvin eigi núna alveg heiðursverðlaun dagsins fyrir að lyfta þessum sleða eins og bónuspoka af honum Alexi. Svolítið sterkur strákur sko. Já, hann sterkur strákur. Ég myndi segja að hann er flottur strákur að gera flotta hluti. Hann með mottun á Baldvin og hann fær heiðursverðlaun í dag fyrir að sýna gott sportsmanship. Svo hann svo fallegur gæinn. Hann fallegur maðurinn á þessum linksjakka hérna, Baldvin Þór Gunnarsson. Alltaf fallegur. Alltaf fallegur. Mottan hún svo þykk, maður. Já, það alveg svoleiðis. Já, hann byrjaði að safna í þessa mottu 14 ára það ekki? 14 ára gamall. Hann byrjaði hann að safna. En þetta dásamlegt. Já, en eins og sagði ráðan, núna seinna hítið að fara að byrja í próflokknum. Já, heldur betur. Það nú ekki síðri ökumenn þar. Alls ekki. Það einmitt Árni. Árni Helga komin þarna upp. Gaman að sjá hann keppa móti strákum eins og Begga og Jonna og þeim. Já. Og svo náttúrulega Bjarki á ráslínunni og hérna Biggi Ingvá. Og hann líka gaman að sjá, hann að keppa móti strákum sem með honum í liði. Já. Sem í flokknum fyrir ofan. Frá Ólafsfirði. Og frá Ólafsfirði. Og hann langar pínu að vinna þá. Algjörlega. Vinna gamla skápinn. Já, þetta Ásgeir Frímanns. Ásgeir Frímanns afmælisbarni. En þetta svolítið hjá honum í dag. Þessi keppni þetta lærdómur bara. Þessi keppni. Algjörlega. Hann getur ekki alveg búist við einhverju sigri þótt hann vilji það. En þá þetta fyrst og fremst bara lærdómskeppni fyrir honum sko. Já. Þá veit hann hvað hann að fara í þegar hann fer upp í hennar flokk. Á næsta ári. Já. Hann ætlar að fara upp á næsta ári. Já.
Við erum að sjá hérna á YouTube að þá fengum við spurningum getur Sverrir tekið viðtal á ensku í dag. Já, hver setti þetta? Kristófer Valsteinn. Já, datta í hug. En þá Fuelgött búinn að svara að Sverrir neitar að taka viðtöl á ensku. Eina erlenda tungumáli sem hann vill notast við færeyska, ekki spyrja mig af hverju. Og, ég hálfu færeyingur. Já. Ég get að trúa, Þú tala svo illa stundum að hljómar svo færeysku maður. Já, það er þannig. Og svo önnur spurningin af hverju fengum við ekki sjá allar umferðirnar í dag eins og í gær. Það bara, við byrjum seinna í dag sem ég get ekki svara meira fyrir. Við slepptum fyrstu 2 hítunum. En við bjóðum upp á mikla veislu í dag. En þarna þeir á ráslínunni og við sjáum bara alveg hérna minn að alveg upp við linksfánan Kolbeinn Þór Finnsson nýkominn heim frá Báma og honum við hlið Kitty the Kid, svo kemur Elvar Köttler, Jónas Stefánsson, Guðbjartur Magnússon, Bjarki Sigurðsson, Árni Helga og afmælisbarnið Ásgeir Frímannsson, Ásgeir Frímannsson, svo kemur við Bergsveit Friðbjörnsson, Birgir Inga og aftan línu ákveður hann Einar Gunnlaugs að vera þar til að vera betri kost. En hver mun ná startinu? Ég held að sé bara að hann komist ekki inn á innlínuna. Það geti verið sko, já. En hver kemur fyrstur út úr röpp 23 beinu og yfir Ellingsen endapallinn? Verður það Beggi? Árni. Ég ætla að segja að ég ætla að skjóta á Beggi. Beggi að fara inn í þessi keppni bara einungis til að hafa gaman. Það engin pressa, bara gaman. Hann búinn að sýna, hann búinn að ná góðum störtum. Já. Og búinn að vera að keyra líka vel, bara óheppinn í gær með búkahjólinn. Mjög. Hann lenti í samstöðu við Frímann. Já. En það eru 15 sekúndur. Þegar við förum í Heat 1 Pro 2, 5 sekúndur stuttljós. Bergsveit Friðbjörnsson með þrusuræsingu þegar hann ítir Árna til hliðar og Beggi tekur ræsinguna. Ásgeir Frímannsson í öðru, Árni Helga kemur þarna þriðji við pallinn. Já. Og svo er það þéttur hópur hann yfir. Bjarki að reyna eins og hann getur að sauma sig fram úr. Hann komin upp í hlið Kitta the Kid. Sérðu Árna? Árni virkilega flottur. Komin upp í annað sætið. Ásgeir Frímanns að missa hann fram úr sér þegar Bjarki reynir að taka innri beygina og reyna að sauma fram úr afmælisbarninu. Sérðu þetta, Árna? Árni grimmur! Svaðalega kista á kantinu. Hann að mæta þarna með stæl að segja að hann á bara heima þarna. Já, hann sagði það með áðan hann ætlar að rústa öllum þessum pappakössum sem eru hérna. Já, hann sagði mig að hann pirraður að vera einhver undan honum nema Lebel í dag. Já, hann sagðist ekki svona þekkja hann gæja hennan Lebel, hann vissi ekkert hver þetta var. Hann ætla bara að rústa honum. Kann ekki svona bera þetta nafn fram. Nei. Hann svo ungur. En Árni Helga leiðir núna 15 ára gamall, held ég. Og Bergsveit Friðbjörnsson í öðru, Bjarki Sigurðsson í þriðja, Ásgeir Frímannsson í fjórða. Já. Kitty the Kid í fymta, Beggi í sjötta. Komin í annað sæti. Beggi búinn að missa Bjarka fram úr sér. Já. Og núna Bjarki heldur betur með augun sett á barnið Árna Helga. Algjörlega. Hann ætlar ekki að leyfa Árna Helga að vinna fyrsta hítið sitt hérna í Pro. Hann ætlar að ná honum. En sjá hann akstur samt, sjá Árna. Já, þetta bara svo flott sko. Þetta bara leikur í höndunum á hann. En sjáu hvernig Bjarki setur sig upp fyrir þessa beygju. Hann ætlar að í innri. Hann hægari hann í gegn yfir hólinn. Hólinn gerður til að reyna að hægja á til að koma jafnt yfir og hann búinn að sækja vel á Árna. Sjáu það verið að klappa Árna áfram Árna. Þið vilja sjá hann vinna. Já. Þið vilja stoppa Bjarka. Og sjáðu, Bjarki vil þessu hinn á línuna. Hann hraðari hvernig kemur þetta inn í þessa beygju. Hann reynir að stinga sér undir. Hann reynir að stinga undir og reyna að halda þessu klín. Enga snerting, virkilega flott. Og þeir eru koma niður að úpsakaflanum. Hans eldingar og hann stekkur hann fram úr Árna. Sástu hraðan á Bjarka þetta í gegn? Rosaleg hraði. Bjarki búinn að ná að stilla hann að kött vel upp. Já. Og núna kominn upp í fyrsta sæti fram úr Árna Helga.
Já, þetta er svaðalega flott hjá Bjarka. Flottur akstur hjá honum. Nei, nóf út í loftinu, hann er með læti, hann veit Árni er að horfa sig, sko. Já. Þannig að hérna sjáum við Bjarka Sigurðsson. Hann elskar ekkert meira heldur en að láta einhvern horfa aftan á sig. En hann heldur mjög mikið upp á Árna og veit hvað hann getur og veit hvað framtíðin í Björn þessum manni. Já, algjörlega. Ég held að þetta bara íti undir Árna að gefa í. Já, það held ég líka. Að sjá aftan á Bjarka, en nú þarf Árni bara, maður sér hann er að halda sig ennþá í sömu línunum, en nú þarf Árni bara að kannski lesa línunar og sjá af hverju er hann að keyra hraðar en ég er að keyra sömu línur, þá er hann bara að bremsa seinna. Já. Og hann þarf að reyna að setja saman einhvern magnaðarhring. Algjörlega. En það er Ásgeir Frímannsson sem komur upp í það þriðja afmælisbarni, komið fram úr Bergsunni Friðbjörnsinni. Sjáum hann að Bigga, Ingva og Ella Köttler vera að kissast í röppunni þrýbeginni fyrir Ellingsen endapallin. Og flottur farmagastur á Bigga. Virkilega flottur, og þarna sjáum við það er barátt alla braut. Þannig Jónas Stefánsson að berjast við Guðbjörn Magnússon. Er að koma niður að Eldinga Úpssonum. Hans Ella. Þetta er bara Úpsson hans Ella. Já, það er alveg svoleiðis. Og þannig kemur Jonni og reynir að stökka fram honum. Guðbjartur er með betri línu þarna á stað, en hvernig koma þær að 23 beginni? Það er erfitt að vera fram úr Guðbjarti. Já, og Jónas passa sig einhvern veginn að keyra ekki á hann út af því að þá er bara kannski einhver fyrir aftan sem kemst fram úr líka. Algjörlega. Tapar bara tíma. En nú er hitt uppstikið Guðbjartur fyrir ytri, ætla Jónas að reyna klúðra beginni. Hann hefði mögulega getað komið sér hana með góðri beigju fram fyrir Guðbjart. En bara flott hjá Guðbjarti, hann er bara að gera þetta smúð. Mjög flott hjá hann. Hann er ekki að gera þetta erfitt fyrir sig. Jonni er bara að reyna að leggja saman brautina og er að reyna að velja góða línur. Þetta er bara 1, 2, 3 núna er línuval og reyna að skjóta sig fram fyrir Guðbjart. Já. En Guðbjartur er bara að gera þetta hárrétt. Algjörlega, og þeir eru að fara síðasta hringi núna. Það er spurning hvort að fáum að sjá Jónas ná að taka eitthvað fram úr honum. Já, en hvar er Bjarki Sig í brautinni? Við erum núna í síðasta. Bjarki er að koma hérna niður fram hjá startkaflanum og að röpp 23 beginni. Hann á bara eina beigja eftir í þessu híti og hann kemur hérna niður að upp röpp 23 beigina yfir Ellingsen endapallin og sigrar fyrsta hít dagsins. Og Árni Helga Nei! Það er krasja á Guðbjarti Magnússinu og Jónas Stefánsson kemst fram úr hérna á síðasta hring í næstsíðustu beginni. Þetta var rosalegt. Þetta var dýrt. Guðbjartur er að hlaupa þarna, hann er mjög góð hlaupaformi. Já. Hann er rosalegur hlaupagarpur. Hann er einmitt búinn að ræfa sig að hlaupa í snjó í allan vetur. Fyrir sunnan. En það er Bjarki Sigurðsson sem sigrar Árni Helga í öðru, Ásgeir Frímannsson í þriðja, Bergsveinn Friðbjörnsson í fjórða, Jónas fer þá upp í 5. sæti, Kitt í 7., Elli Köttler í 7., Birgir Ingva í 8., Guðbjartur dettur niður í 9. og Einar Gunnlaugsson 10. og Kolbeinn Þór Finnsson endar í 11. Já, þessi hringir hjá Árna, hann keyrði fanta vel. Já, þetta var ótrúlega flott fyrsti hringirinn hjá honum og núna er held ég smá pása. Áður en við fáum stelpurnar af stað, við vitum ekki alveg, við erum að fá frá Marino eða eitthvað, einhverju upplýsingar það. Hvort er alltaf að stytta pásurnar eitthvað eða hvað? Það er 20 mínútna pása núna í næsta hít, þannig að það er að gera að hendi í sér smá spræti. Já, við ætlum og loku. Við ætlum að horfa á smá replay. Já. Það er alveg að koma. Aldrei verið styttra í það. Nei. Brynjar er eitthvað að finna út úr þessu. Já. Þetta er æsi spennandi. Þarna kemur þetta. Þetta er startið. Sjáum viðbröðin hjá Begga. Virkilega flott. Beggi nær bara að ná gripinu niður strax. Ítir Árna Helgan til þegar en Árni Helga nær samt einhvern veginn mjög góðu reddingu út úr þessu. Hann stekkur þetta fram úr Kitta. Ef þú horfir á Árna Helga, Beggi og Árni koma einhvern veginn saman, þeir ætla báðir í sömu línuna. Finnst maður á þann allavega. Og hann ítir hann bara svona aðeins til hliðar. Beggi á þetta start, afmælisbarnið kemur annar yfir þetta. En svo nær Árni Helga risa beygju þarna, en þarna sjáum við Guðbjart fippast aðeins og dettur bara af.
Þetta var alveg þetta. Hann tók alveg snúning þarna. Ballerínan bara niður í beygju og Jónas hirðir hérna 5. sæti á honum. Algjörlega. Nú ætlum við að fara að taka smá pissupásu. Og það verður smá viðtal sem að Einar tók hérna áðan við Riley. Já, ég ræddi við Riley Bester líðu og tilveruna og hann ætlar aðeins að segja okkur það. Já. We have another professional athlete at this amazing studio booth here. Welcome again. Thank you. This is not the first time you've been here. This is the second time you've been to Eilstad. How is it compared to last time? It's been fun. This time I feel like, well, since we raced Friday or yesterday, we got here Thursday morning. Yep. Which is the same, I think, from last time when we came at the same time, but it seems like it's been just quicker. Yeah. Because we've been so busy getting the sleds ready Thursday night, late night, Thursday drove here, and then Friday obviously we raced and stuff. So you got an extra race day. Yeah, which is fun. That's why that's why I came, is to race, have some fun, and then it was fun. Last time I came with Kyle and Adam and Sam, my mechanic, and this time Jordan and Dom, so it's been fun to hang out with those boys a little bit and mess around. Last time I raced, you racing, I raced also, and I didn't get to see much of you, so now I'm just announcing to see you all the time. Yeah. And yesterday it was a good race. Yeah, I saw. Well, the heats were fun even too. They were a battle with. I think the first heat I started third behind Bjarki. Yeah. And he was going hard. I was like, all right, I better get going, because I knew Dom was kind of getting away from me. And then next thing I know, Bjarki is swapping. I see his feet, and then I just see boom slamming. He tried snow. the Superman in the rhythm. Yeah. I rewatched it too after, we saw it in the trailer. But I was like, when he landed, I literally, it looked like he just indented into the snow. Yeah. And I'm like, oh, hopefully he's all right. And then kind of caught back up to Dom a little bit, but the track was super fun. It's even compared to last time when I came, it's pretty similar. Just a big track. The snow is super good because it's obviously all fresh snow. Yeah, they tried to do similar layout. Yeah. Yeah, it's cool. I think yesterday I had me and Jordan and Dom were all saying we had a blast. It was somewhat close to a national, a little bit bigger jumps, the turns were good. So it was super fun. I'm excited for today. Do a little right hand action. Yeah, you have the same sled as yesterday. Yep. Differences, the same suspension. Yeah, different front shocks, because yesterday in I got a lap and a half of practice. Yeah. And busted the shock. So then Iver let me use his shocks. Yeah. And then now I have a different set of shocks today. So we'll see. Okay. The sled handles pretty well. Yeah. It's a little bit slow, but that's all right. We didn't see that yesterday, so it's all good. Yeah. But the final was super fun. Like I said, the start was all weird. Yeah. And then I see Jordan. We were going over the finish line, and I saw some sort of flag. I didn't know if they were gonna stop us. Yeah. So I kind of looked back. I didn't see anything, and I saw Jordan start dropping back. So I'm maybe they made him go to the back. Yeah. And then that whole first lap, I was waiting for them to throw a red, or sometimes they'll do that in the U.S. Yeah. It's a weird start. Then they didn't. So I'm like, all right, well I better get going. And like I said, the track was fun. I think Dom was right behind me the whole time. He was pushing me good, but I knew I had you had good pace. A little bit of a gap, but then I got into lap traffic, and that was kind of tough navigating that, because obviously when you're stuck in you're comfortable in your lines and you're smooth and out front, it's hard to switch it up. But then once I got in a few of the lappers, I started to have to change lines, and then I went inside in one of the corners and kind of tried to cut the corner sharper, and then lapper behind me obviously didn't anticipate me doing that, and then hit me, and then I kind of got turned, and I don't know how I didn't tip. It was amazing the way you handled it. Yeah, I just jet skied it almost, and then we saw a new clip, and how did he stay on? Yeah,
Yeah, so then by the time I was pointed the wrong way. So then by the time I got back on, I see Jordan and Dom go right by me, and I'm like, dang it. And then I think it was like that next lap coming into the finish line, I see Dom. I just saw Dom go flying. Like, he was hanging off the sled, and I'm like, oh, well, now I'm in second. And at that point, I knew Jordan had come all the way through the pack, which was impressive, but not surprised at all. It's funny asking you guys, like, we don't see the speed like you do, and like the unusual lines. It's extremely, because the track is 8 meters, and you use all the 8 meters. Yeah. And like, you come through the pack, win, amazing corner speed and all that, and like, how's the clutch? It's not good. No power. What? Yeah, we got that thing just pinned the whole time. Yeah. But yeah, the final was fun. But once I had that little tip over and those two got around me and I saw Dom crashed, I'm like, and then Jordan was in front of me, obviously, already. He had a little bit of a gap. I'm just like, ride her home. Home in second. One race left. Yeah, so I'm excited for today, though. Well, you are, what team are you racing on in the U.S.? In the U.S., Team Lavallee, Red Bull, Polaris. So this past year was my second year of pro. So it went well. It definitely went a lot better than last year. Last year I broke my leg at the end of the year, so I missed 3 races. So I didn't end great in points. And I don't know, I was just kind of starting to find my groove, and then that happened. So then this year it was kind of a slow start again. Well, I shouldn't say slow. I had a couple 6th place finishes, couple 4ths, and then kind of like few bad finishes like out of the top 10, just because I don't know, the Triple Crown's tough. It's like tough on, I feel like all the racers besides Emil. Him and Jordan the like consistency really shows them like there. Is the Triple Crown like 25 points, or? No, it's 25 for the whole night. Okay. So that's why it's weird. It's hard to really gain or lose points because we're used to 45-point days, because you get 10 for a heat, 10 for a heat, and you could get 25 for a final. So a perfect day would be 45 in the U.S., I think, if I'm correct on that. But Triple Crown, you don't get points like per race. You get points that then place you for an overall, which you get the points on. Okay. But it's weird. I don't know. And then, like, what we were talking about is you don't, like, for the Triple Crown, it's like 1 point, or like you win, you get 1, or second gets 2. Like, it should almost like, be split up where it's more of a gap. It's like Supercross, Triple Crown. Yeah. You get 1-1. Yeah. Yeah. So it's like 1-1-1. You'd have 3 points. Yeah. But it should somehow be different where, like it's, you get more points for winning. You know how it is? Because, like, in a final, usually, like, in the U.S., it's 25 points and then 23 or 22 or something. Like, there's a 2 to 3 point gap between first and second. Yeah. And then, obviously, that gap is more than if you're first compared to 10th. Yeah. So that's, like, one thing I feel like they need to kind of work out, along with, I don't know, the year gets to be long, doing Triple Crown every single weekend, because it's 3 finals every day. And they do Triple Crown because they don't have that many signing up. Yeah. Yeah. Because there's only 15 to probably start the year. Like, I think this past year there was like 15 of us. So, I mean, I get that, but at the same time, if there's 15, even if there's 13 guys, that's about 7 guys in a heat. Like, that's not like, because they didn't want 4 or 5 guys on the track. That's not fun. Which I get that as a fan, but then at the same time, like, from what I've heard, like, a lot of the fans don't like Triple Crown. Like, and that's not like just, I'd be fine with doing Triple Crown even half the year. Like, I enjoy it. It's cool. It's fun to do, but just from, like, the fans' perspective of, like, people watching back home from where I live, like, they're like, this is dumb. Like, you got second or third or whatever it was in the last Triple Crown. Why weren't you on the podium? Yeah. I'm like, well, it's all your points add up through the night. So. But what's the best finish you've had? What's the highlight? What's the best race you've been Third. on? So I was at ERX. I got 3rd overall, which was awesome. That was my first pro podium. And then this year I was at ERX. I was 1 turn away from winning one of the Triple Crown heats. Yeah.
and Adam passed me last turn. He got into me and cut under. And then this year I had a few seconds, a few thirds, in like one heat race or heat Triple Crown. Yeah. So that was like really good to see for me, because last year I think my highest finish was 4th. So this year I had, like I said, almost had a win, and then had a few seconds, a few thirds, and then obviously a couple 4ths and 5ths. But definitely the highlight was that third overall. And then I also like just had way more like consistency like in that top 5. Like I think I had 3 or 4 5th place overalls, and same thing with the 4th overalls. And then I had a few 6ths, which was still like good for me to be in that top half of the class for sure. So next year is going to be exciting. Yeah, hopefully I can string together a few more podiums and go for that first heat win, because that would obviously be pretty sweet. So, and we have here a Red Bull helmet. Oh yeah. This thing you can't even buy off the black market. No. You have to be a Red Bull athlete to get one of these. And you are a Red Bull athlete. Yep. When did you get the first one? So when I signed with Levi, that was 2020. That was my first year with the team and Red Bull, because we're like our team sponsored by Red Bull. Yeah. So that's kind of how that works there. So that was my first year, and just had Red Bull here. And then once I turned pro, which was last year, well, not this past season, the season before, that's when I got the full Red Bull helmet. Yeah. And you kind of it's pretty cool. Like we were talking before, like we get pretty much open reign for what we want to do with it. You just send your... Yeah, we can sometimes if you send them a picture, like I could send them pictures of like a design I like on the internet, whatever it is, even if it's not like a helmet design, just anything, pictures. So like I've done some pretty cool things the last couple of years with my helmets. Like this one I did like a USA theme, so that was kind of cool, like stars and stripes. And then my name, obviously. And you were talking earlier, you had the photo here of... Yeah, that one will be like a wall hanger, go in my office or something at home. You have a photo of you and your wife. Me and my wife, we got married in October. So I, like right after I got married, that was when like our deadline was to get our designs in. Yeah. And I'm like, give me like a week and I'll get you a picture from after the wedding. And I'd love if we could do it like right on the back. And then we had like a logo made up for a wedding. It was like T&R for Tanian and Riley. Yeah. So I put that all over the helmet and then up on top. So that helmet's pretty sweet, and that one goes straight to the wall. Yeah, like this one's obviously super cool too, and like. And you get 2 a year. 2 a year, yeah. Yeah. My first year I got 3 just because. It was like I got the full Red Bull, so it was like they wanted me to have a spare or like another spare, just for like the race weekends. But yeah, so we get 2 a year, and then usually I'll, with snow, I know the moto guys like go through helmets. Like Red Bull's telling us like a lot like more heavily, where we're like 2 helmets is plenty. Yeah. For me, like maybe I'll go through a couple. But if you extra need visors. extra. Do you just need extra? Or If we really wrecked one, I think we could just get another one and send it to them and then paint it, obviously. But you were telling me earlier you can't buy this. You can't get this just if you're a Red Bull athlete. Yep. But I have seen someone donating them. Yep. And what's the rule there? Yeah, so they say if you donate the helmet to like a giveaway or some sort of foundation for like raising money, you just got to cut the helmet straps so people can't wear it. Yeah, these 2. Yeah, which, I'm sure if someone was smart enough, they could get it and somehow rig it back to a strap. But I think at that point, people are just like, it's cool to either give money to something and get the helmet and have it as like a wall decoration, or just to say you have one. But yeah, they're pretty hard to come by, which makes it cool for us racers, like to wear them and stuff. It's unique. Yeah. Yeah, so, and they treat us pretty well, give us hats and shirts and anything we need, bags, so. Yeah. Not many people know that, but you do work with the Snowcross Life.
Yep. And you are a realtor. Yep. Yeah. So snowcross is obviously my main gig. Yeah. And it keeps me busy in the winter. And obviously I train year round in the gym and stuff. But then I got my real estate license last June. So I've been grinding with that a little bit. Got some friends that are wanting to buy houses. So I'm gonna be busy this spring for sure. I was pretty happy I could make the time to come over here and race. Jordan and Dom were like, yeah, we booked our tickets. Like, you should book yours and come. And I'm like, I don't know. We'll see. And then I got on the podium at ERX. Yeah. So I got a little bonus money. And I'm like, all right, I'll come. I'm going to come race. So yeah. But it's super fun having you here. You came 2 years ago. Yep. So after 2 years, you're coming back again. Mm-hmm. With more people. Yeah. Yeah, it'd be sweet if, I know, like, some of the guys we were talking, like, this, when we were coming over this year, but, like, if next year, if we could get some sleds over here and, like, race our own sleds and then just leave them here, if we could find people to buy them. Yeah. But it's fun because, like, right now, back home, we don't have any snow. No. So it's, like, to come over here and put some more motos in and, like I said, have some fun. Like, obviously, we all like riding snowmobiles and racing snowmobiles, so it's more, I mean, the equipment's definitely not what we're used to, but at the same time, it doesn't really matter. Like, for us, we were just talking on the way here, we're like, we don't really have pressure. Like, we're just here to have fun and, like, just be boys. Yeah. So, yeah. You have to have fun with it. Yeah. But we're looking forward to seeing you race today, and thanks for having this interview with us. No problem. And good luck today. Thank you. Appreciate it. Já, þá eru komnir aftur og núna unglinga-kvenna flokkurinn farin af stað. Úrslita hítið. Já, þannig að unglingastelpur og kvennaflokkurinn keyrir saman alltaf í dag. Já. Þær eru farnar skoðunarhringinn
og tróðarinn hérna er að græja startið. Þannig að það bara svo það Herri, ég náði talið á nokkrum í pitnum. Já, ég líka. Og það sögðu nokkrir að maður dagsins væri Baldvin Gunnarsson. Já, hann tók snögga uppbeygju til að hjálpa fellow racer. Já, Alex. Lyfti sleðanum eins og þú nefndir þetta mjög vel, hann lyfti sleðanum á hann eins og þetta væri tómur bónuspóki. Já, það var svolítið svoleiðis. Það var eins og þetta væri bara eitthvað mæspóki. Já, og Alex hættur keppni í dag. Já, Alex. Meðslagi hálsi. Já, háls og baki. Já. Og hann fengið eitthvað gríðaltök og hann treysti sér ekki til að klára daginn. Og hann var líka laskað frá Ameríkukeppni fyrir. Já, en mjög hart krass. Líka hörðu ákvörðin hjá honum að hætta út að hann núna annar til meistara. Já. Og hann hefði ekki hætt nema hann hefði bara virkilega þurft mjög mikið þurft þess. Já. Það svolítið svoleiðis. En það verið að græja sleðana hjá strákunum, útlendingunum. Það var brotinn bolti í skíðunni hjá, var það ekki Labelle sem að skíði fór? Labelle braut skíðabolta og Dominik Hægmann sleit reim. Já, eins og ég vissi. Ég var alveg viss. Já, þú sagðir það. En það búið að laga bæði. Riley hló nú bara og sagði að sliðið sinn hefði dugað til enda. Já. Fannst það mjög fyndi. Þá kannski áhugavert hvort að Riley tekur síðasta á 24 og hans Alex Nei. Heldur það? Klára þetta á nýrri sliða? Það var einu eitthi. Já. Ef hann í lagi þar segja. Já. Það kannski handaför á skúffunni eftir Baldvin. Já, hann örugglega beiglaðan hann hent honum af Alex. En núna eru stelpurnar að fara að byrja að læna sig upp hérna. Já. Það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. Og þú ert að fara að byrja að skrifa aftur, eða hvað? Ég er að fara að byrja að skrifa aftur út af við veitum velun í kvöld á Svarta Pardusnum. Bleiki fíllinn fyrir ekki. Velun fyrir flestu hóluskutin í Pro Open. Já. Og Beggi nú svolítið búin að vera sterkur þar. Já, ég ætla nefnilega ekki að nefna henni nöfn þarna. Þetta á að vera algjör gessanlega surprise. Já, það er margir búin að gleyma hvað ná mörgum störtum, en... Já, þú sleppir í, ég skal nefna þetta. Já. Og þú sleppir í. En það kemur í ljós í kvöld hvað verður. Já. Þá loka allir augunum þegar störtin eru hjá prófloknum. Það er engin viti neitt. Það er ekki sniðut. Jú, nákvæmlega. En eins og ég sögði maður, þá er kvennaflokkurinn, _úlingaflokkurinn, að fara af stað núna. Það keyra saman í dag. Já, bjóða upp á meiri keppni þá ætla þær að saminuðu þennan hóp. Já, og mér varst það sniðugt út af því að það voru bara 2 í kvennaflokki. Það hefði verið miklu leiðilegra að hafa þær bara 2 að keyra í brautinni. Bara bæði fyrir áhorfendur og þær sjálfar líka. Það er þannig. Og bara gott fyrir úlingsstelpurnar að fá smá svona að prófa að keyra með stelpunum, eða konunum í rauninni. Já, það er akkurat þannig. Þannig að þetta er bara ljómandi fínt. En ertu búin að vera að fá einhver skilaboð sendið eða eitthvað? Eða eru menn mjög rólegir í dag? Já, við erum að reyna að taka stöðuna á fólki hvort er alltaf að fara heim í kvöld út af við eigum bókaðan sal hérna fyrir skemmtun. Hvort að séu margir að fara heim og hvort við þurfum að aflýsa þessari skemmtun, ég veit það ekki, það verður eitthvað. En nei, það verður nú örugglega skemmtun í kvöld. Ja, það ekki. Það kemur ljós. En núna er það komnar á ráslínu alla stelpunar. Baldvin búinn að hita sleðan fyrir Gyðu. Hleypur hann í burtu. Og hvað gerist?
15 sekúndur. Fimm sekúndur. Og það þjóðstart og Guðbjörg nýtir það og tekur að með sínist hólaskoti. Já, hún gerir það. Flott hjá og henni. Gyða í öðru sæti. Þetta var vel lesið á Guðbjörgu. Sá bara að það voru þarna 2-3 eitthvað sem þjóðstyrtu og hún bara beið aðeins og spýtti svo í. En Ingibjörg komin núna í annað sætið. Gyða í þriðja. Margrét í fjórða. Hún þarf aftur að fara að vinna upp pakka núna. Já, hún að gera leiðileg mistök í startinu og þarf þá að vinna sig upp í staði þess að ná góðu starti. Algjörlega. Og það tekur á að þurfa að vinna svona upp pakkan. Það alveg þannig. En það heppnaðist hjá hún áðan. Síðasta íti. Það spurning hvort að hún ná að gera það aftur núna. Hvort að ná að saksa eitthvað á Guðbjörgu í fyrsta sæti. En Gyða fyrst. Nei. Ingibjörg fyrst í sem sagt úlingaflokknum. En Guðbjörg bara keyrir þetta fanta vel og bara búin að stinga þetta eiginlega af. Stinga þær af. Þannig að það svolítið staðan eins og þetta allavega núna. Þannig Ingibjörg að keyra þetta bara fanta vel þetta í öðru sæti og Margrét núna að sækja mikið á hana og að saksa mikið á hana og spurning hvort að Ingibjörg ná að halda henni fyrir aftan sig. Gyða nú bara hana að sækja líka á Margréti. Það hana annað, þriðja, fjórða sæti. Já, og 5. Það bara mjög þéttar þarna fyrir aftan, alla stelpunar. Auðvitað við Guðbjörg og hún svolítið farin í burtu. Sjá aksturinn hjá Ingibjörgu. Hún búin að tengja rosalega mikið við linksan. Virkilega vel. Bara rosalega. Eins og Bjarni pappina sagði að hún var eiginlega bara búin að klára 500 köttin. Já, hún var einmitt á 500 köttinum og búin að ná held ég svona mest úr honum. Já. En það sést alveg núna, hún byrjað að keyra miklu hraðar á linksanum heldur en hún gerði á artikattinum. Og bara keyrir þetta rosalega flott. Bara búin að vera þarna örugg í öðru seti. Allavega hinga til. Þannig að það spurning að sjá hvort að ná að klára þetta í öðru. Eða hvort að Margrét geti sótt eitthvað á hana. Þótt að séu náttúrulega teknilega í sikkorum flokknum. Já. Þannig að það svolítið staðan. Ingibjörg að keyra þetta rosalega vel og Guðbjörg í fyrsta sæti kom með 7,5 sekúndu í fórskot á síðasta hring. Spurning hvort þau búin að auka meira núna. Það kemur ljós þegar Ingibjörg kemur yfir ráslínuna. Hvernig bilið stendur hjá þeim núna. Já, hún bara að auka fórskotið, komið 8,5 sekúndu. Þannig að það svolítið svoleiðis. En Margrét allavega náði núna að fara fram úr Ingibjörgu. Já, og hún komið Bjarnard. Já, og Gyða núna að sækja á Ingibjörgu. Þannig að það spurning hvort að Gyða geti náði þessu fyrsta sæti í úlingaflokknum. Hún alveg, getur það alveg, hún að horfa á Ingibjörgu þarna. Já. Þarna bara það fyrsta og annarsætið í úlingaflokk kvenna. Og hún að sína alveg að hún getur á síðasta ringun. En það Guðbjörg sem sigrar. Já, hún með miklu miðurburð. Miklu miðurburð. Margrét í öðru í kvennaflokknum og svo í fyrsta sæti í úlingaflokk kvenna það Ingibjörg Bjarnadóttir, öðru sæti Gyða Marín Baldursdóttir, þriðja sæti Bergrún Fönn, sjötta sæti Lilja og í því fimmta og í sjötta Harpa. Já, en eins og sést bara þarna á tímunum að úlingastelpunar þær nú ekkert svo langt fyrir aftan
Nei, þetta var bara mjög gaman að horfa á þetta. Já. Vera að keppa þarna. Þetta er ekkert það mikill munur eins og það er kannski byggst við. Nei, alls ekki. Alls ekki og hérna bara eins og sást þarna Gyða með svakalega flott start sko. Mjög flott start. Þannig að það er bara svo það er sko. En núna eru unglingarnir að skoða brautina. Hann sjá startið. Guðbergur með frábær start. Sérðu búið til fína hól hérna fyrir inn í beina. Já. Gyða var bara aðeins grimmari þannig yfir línuna. Svo í öðru setinu. Það var flott hjá hann. Já. Þannig að gefur hann aðeins meira í og er aðeins grimmari heldur Ingeborg yfir. En núna eru strákarnir að skoða brautina. Sjá hvort það sé einhverjar hólur sem að voru ekki áðan. Já. Eða hvort það sé búið að breyta uppstökkum eða eitthvað. Ég talaði við Riley og Labelle og þeir töluðum báðir. Þetta er allt önnur braut heldur en í gær. Já. Hún er töluvert harðari og það er líka bara út að það var næturfrost í nótt. Já. Hún er mun stífari braut því nú sér að sólin er farin. Já. Það er komið bakki yfir okkur og það er orðið töluvert kaldara út núna heldur en var bara áðan. Já. Það er allir vel klæddir hérna og búin að renna upp í háls og það er ekki jafn mikið slöss eins og var í gær. Þannig að hún sagði, þeir segðu báðir icy. Það þýðir að hún sé bara hörð. Algjörlega. Og spurðu þeir eitthvað út í hægri beigurnar? Þeir bara voru hrifnir af þessu sko. Já. Bara gaman. Öðruvísi? Já. Þeir voru mjög hlindir þessu, bara gaman, öðruvísi, skemmtilegt. Þannig að það er bara geggjað. En þarna sjáum við Kristófer Mána Gretarsson búinn að sigra 2 hít af 3. Nú förum við í úrslitahítið. Nú er það dugað að drepast. Hver kemur með dolluna heim eftir þetta hít? Já, Kristófer var búinn að lofa því að hann ætlaði að fara í gegnum en dag með fullt hús stiga. Já. Það er spurning hvort það standi við það. Nákvæmlega. Þannig sjáum við Þór Þormór vera að reyna að brjóta kantinn. Láta hann á línuna. En sjáum hérna Kristófer Máni Gretarsson velur sér innstu línuna. Guðmundur Þormarsson er þarna. Daniel Orri er á bleikasleðanum. Hergill er á bláa pollanum með 229. Svo er Mikael Ingi nummer 87 og Magnús Atli á linksanum nummer 28. Linksanum hans Snæþós. Já. Þetta verður svaðalegt reis. Áhugavert reis. Hvernig hvort að Kristófer standist pressuna eða mun hann bogna? Já, og geta strákarnir eitthvað sótt á hann. Já. Geta þeir tekið og fyrsta sæti á honum. Það er nákvæmlega hannig. En hann er búinn að vera með flottan aksturinn í dag. Og búinn að vera mjög ánægður með hann dag. Já, mjög ánægður. Kristófer. Og hann er líka bara glaður og þeir eru glaður og gengur vel. Já, það er þannig. En nú eru 15 sekundur komnar upp í síðasta hít í ársins hjá úlningaflokknum á þessu ári. Já. Hver kemur út úr fyrstu beygju? Það er 5 sekundur, við förum á stað úr linkstartinu og það er Kristófer Máni Gretarsson sem kemur fyrstur inn í beigjuna en það er Mikael Ingi sem kemur yfir links endapallin. Já. Og leiðir hérna síðasta hít ársins í úlningaflokknum. Já, núna snerist þetta smá við. Núna þarf Kristófer að sækja. Já. Hann tók ekki hóluskotið og gætt haldið fyrsta sætinu. Heldur núna þarf hann að fara að elta og reyna að
taka fram úr. Nákvæmlega. Spurning hvernig honum mun takast það. Nákvæmlega. Hann þarf að halda haus og passa sig að gera ekki mistök. Og nú munum við sjá líka, við erum með Hergil, við erum með Daniel. Guðmundur hefur ekki nóg góðri ræsingu, hann er niður í 7. Hvað Mikael að fara að gera hérna í fyrsta seti? Munum við sjá hann setja bil á Kristoffer. Mikael hefur ekki leitt ennþá hít, þetta ef þetta enda svona þá þetta alveg gjörsamlega personal best. Já. Sjáum að Hergill að taka fram á Kristoffer. Kristoffer aðeins að detta niður listan en þá verður hann bara að hugsa rétt og sína tennurnar en ekki henda þessu frá sér. Og hann að drífa svo mikið, má ekki gera það og nota hausinn. Algjörlega. Og þetta hvergi nálægt í að vera búið. Nei. Þetta rétt að byrja. Þetta eins og ég segi, síðasta hít ársins hjá þessum úlingum á þessu síðasta móti ársins sem Ellingsen snjókrossið. Já. Sem haldið hérna á Fjarðarheiði. Já. En Mikael bara keyrir þetta rosalega vel hann í fyrsta seti og Hergill að sækja þess á hann. Það spurning hvort það ná að við sækja meira á hann, pressa hann út í einhverja vitleysu eða, þú veist, nær Mikael bara halda haus og keyra sinn hraða og sigla þessu fyrsta seti heim. Það kemur í ljós. Ég veit allavega að þetta ekki staðinu sem að Kristoffer vill vera á. Hann vill vera fremstur. Nákvæmlega. Eins og svo sem restin af strákunum hana. Já, það er alveg þannig. En þegar þú ert búinn að lenda í fyrsta seti, þá vilt ekki gera neitt annað heldur en að lenda í fyrsta seti. Nei, þegar þú færð að smakka á fyrsta seti, þá ertu háður. Þetta bara fíkn, þetta fyrsta seti. Mjög góð fíkn. Og þú þegar þú ert búinn að smakka eins og á sig, eins og segja, þetta bara fíkn og þú vilt bara fá fyrsta seti. Þú vilt vera efsta pallin, þú vilt þetta. Það bara hitt gaman en þú ert búinn að vera efst, þá vilt ekkert annað aftur. Það alveg þannig. Og Mikael bara mjög beittur í dag en Hergill að setja rosalega pressu, hann bara búinn að setja bil á Kristoffer. Já, þeir eru smá að skilja Kristoffer eftir núna. Það nákvæmlega þannig. Andstæðan við síðustu 2 hít. En þetta æsispennandi hvað gerir Hergill hérna niður Ella Elding Úpsana áður henni fara niður að hliðina á links startinu og fyrir Röp 23 beigina. Já. Sjáum við CBD Reykjavík fánuna. Það að gera kíkin á cbdreykjavík.is og reyna að finna eitthvað góð tilbúð. Það alltaf eitthvað gott að finna þar. En sjáður koma hann yfir endapallin, hvað ætlar Hergill að gera þarna. Þetta hálfgerð spyrna þarna upp í Grafnirbraut. Þeir velja báðir læra uppstekkið til að fara strax á ungjöfuna í stað þess að fara upp í loftið. Sem mjög skynsamlegt. Já, en sjáu þarna kemur auðvitaðverðinni, hvað gerir Hergill? Þeir tökka saman og hann tekur fyrsta sætið. Tekur fyrsta sætið af Mikael. Já, það spurning hvað Mikael getur gert. Hirðir þetta á honum. Getur hann sótt eitthvað á hann? Já, eða þreytan farinn að sína sig núna. Já, og Kristoffer kominn hana strax á eftir þeim líka. Já, hann alveg til staðar. Hann þarna, bara rétt á eftir þeim. Nú þarf Kristoffer, það eru 2 hringir eftir, nú fara þær á síðasta hringin, nú þarf Kristoffer heldur betur að... Hann þarf að spýta í. Hann þarf að flippa rófanum og fara að gefa í. Algjörlega. Hætta þessu safe mode, akstri. En ef þetta fer svona, þá Kristoffer í góðum málum svona yfir daginn. Já, þá hann helviti líklegur að vinna daginn. Við erum ekki alveg vissir á hvað hinn enduð á hann. Nei. En Hergill að sína rusu akstur hérna í Ellingsen snjókrossinu. Síðasta hít ársins hjá þessum ungu strákum og þeir alltaf heldur betur að enda með stæl. Þegar Hergill kemur niður með links startinu að Röp 23 beiginu og yfir Ellingsen endamarkið í síðasta skipti og Gretar Kristoffer dettar. Hann þarf að drífa sig á sleðan. Það Hergill sem vinnur. Hann þarf að drífa sig ef hann ætlar að ná þessu. Það þriðja seti. Hergill sem sigrar þetta hít, síðasta hít dagsinn sem þeir að keyra á þessu ári. Það Hergill í fyrsta, Mikael Ingi í öðru, Kristoffer Máni
tekur óþarfa byltu þarna fyrir endamarkið. Daniel Orri í 4., Guðmundur Þormar í 5. og Magnús Atli í því 7. Þetta var áhugaverð keppni, það er ekkert að taka það neitt af því. En Kristófur stóð það sem hann sagði við mig upphaflega. Ok. Hann sagði, ég spurði, og hvað ætlar að gera næsta heiti? Hann sagði, ætli þetta ekki bara, fór að hlæja og svo sagði, nei, ég ætla að vinna þetta. Hann ætla að byrja að segja að vinna þetta. Ég held það. Það var hann unnið. Það er nú búinn að standa við orð sín nú hinga til og það var svolítið leiðilegt að fara að gera þetta, en þetta er leiðindar þokubakki sem er komin hérna að læðast yfir brautina. Sjáum að pitturinn er hérna orðin allskýjaður. Þetta er nú ekki eitthvað sem við viljum fara í núna þegar þetta viður, en við erum hérna á, eins og ég nefni margóft, það er á Egilsstöðum á Ellingsen snjókrossinu og stoltir styrtarar dagsins eru Valmenn AB Hesja, Segway AB Varulitir Síldarvinnslan, Blikku Teknik, Fuelcut, DMX, Æðibitar, Ferð og Flugi, Röp 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta, CarX, Ísrefur, Motul, Norðuraf og Bílasala Akureyrar. Og við erum enn og aftur á Ellingsen snjókursinu. Já, við þökkum kærlega fyrir þetta. Sjáum replay hérna af honum Kristóferi Mána Gretasinni gera klaufamistök. Þetta er þreyta sem er komin í hann og er bara að gera klaufamistök hérna rétt fyrir lokin. Og Daniel er bara ekki nóg nálagt til þess að gera eitthvað í þessu, en hann gefur í beintunni í hólu, að missir puttana af inngjöfinni fyrir hóluna. Já, klaufalegt. Þetta er klaufamistök og þetta er bara eitthvað sem maður lærir. Já. En það verður áhugavert að sjá eftir daginn í dag hvar hann endaði og stigalega séð hver staðan er. Já. En þetta er dásalegt, þetta er snjókross. Já, núna förum við í byrjutaflokk. Þeir eru búnir að fara og skoða brautina og svona. Já. Þannig að þeir eru bara að fara að stilla sér upp, gera sér klára í síðasta heatið. Þannig eru að verða klárir, strákarnir. Fyrir síðasta heatið þeirra í dag. Á þessu ári. Já, á þessu ári. Núna eru bræðirnir komnir aftur báðir á Articat. Já, hann sagði við mig, Daniel, að hann væri svo erfitt að stýra linksinn. Já. Kötturinn er mjög léttur í stýri. Já. En svo er hann líka í skaut á hann. Hann er náttúrulega bara vanur svona vökvastýri í bílum. Já. En þarna erum við komið með 15 sekundur og þarna fara þær í síðasta heat ársins hjá strákonum. 5 sekundur mjög stutt ljós, snögg ljós. Jóhann með mjög góð ræsingu. Ætlar hann að byrja þetta eins og hann endaði þetta á hann. Já. Í fyrsta sæti. Hann sagði undir með áðan að hann hafi verið mjög þreyttur í lokin. Já, Daniel ætlar ekki að leyfa honum það. Setur þarna kraftinn í beltið. Já. Og þá er það spurning, hver heldur þetta út? Það er nákvæmlega þannig. En já, Jóhann Tryggvi sagði á hann að þetta hafi verið alveg geggjað, en hann sá ekki einu sinni þegar hann setti upp 1 hringur eftir skiltið. Hann tók ekki eftir, hann var bara
hugsaði bara hring eftir hring hvenær það kæmi loksins köflóttaflaggið. Það var alveg voru búntir að þér. Skiljanlega. Algjörlega. En það er spurning hvort að hann nái að sækja eitthvað á Daniel sem er í fyrsta sæti. Það væri gaman að fá smá slag upp á fyrsta sæti. En Adam er líka að sækja aðeins á Jóhann. Það er spurning hvort að Adam geti gert eitthvað. Já. En Daniel er með hörgu kistlu núna hann niður úfsakablan. Hann er að stinga það bara af. En það er spurning hvort að hann á að halda þetta út og eins bara að vera að passa sig að gera ekki neina mistök eins og við erum búin að sjá í dag, eins og sást til með sjá Ella áðan og svoleiðis að það er þú getur verið fljótur að klúðra þessu. Það er svoleiðis og Kristó líka, þetta er ekki búið fyrir en út komið fram mjög blótt flækinu. Algjörlega, þannig að það er spurning hvað gerist en Daniel er bara, hann er bara bæti í það, komið 8 sekúndur á milli þeirra. Daniels og Jóhanns. Já, og Adam er að pressa á Jóhann. Já, algjörlega. En núna eru einungis 5 í bílendaflokknum út og það eru margir sem fóru upp í sport. Já. Og hérna, en ég held nú að Ívar Helgi væri þarna, hann er greinilega dottinn út. Hann var í sport og hann. Það ekki? Hann var held ég í þessu. Ekki nú sé að fara með einhverja fleipur. Nei. En þetta er gaman að sjá þessi stráka vera með hérna og reyna að Ívar var í sport, er í sportflokknum. Já, hann er víst í sportflokknum, ég fór bara með einhverja fleipur. Þannig að Sverrir að nutta þessi andlit tamir hérna, það hefur rétt að nutta náttúrulega með. Það er mjög gott að gera það. Það er nefnilega helviti gaman. En Daniel, sérðu, hann er komið með 12 sekúndum fórskot. Hann er að keyra þetta bara fanta vel. Já, og Adam heldur ekkert að sleppa Jóhann Tryggva neitt í burtu. Nei. Hann er bara hann þægilega fyrir aftan hann og er bara vonast til þess að Jóhann Tryggvi það hegist eitthvað aðeins á honum, minnkaðist þolið eða gera eitthvað smá klöðumistök. Hann er bara að bíða þarna fyrir aftan. Já, komið í 16 sekundur. Daniel er bara, hann er að stinga það af. Og Jóhann Tryggvi á síðasta hring var líka að auka aðeins forskotið niður í 3. seti. Þannig að það er spurning hvað gerist. Það er já, Daniel er bara að keyra eins og herfóringi hann fremst. Ekki að gera hann einn mistök og er bara að keyra þetta fanta vel. Mjög flottur akstur. Já, og hann er bara, hann byrjaði á þessu ári að keppa. Þannig að framfarirnar hjá honum eru svakalegar. Mjög flott keisla hjá þeim. Það er alveg þannig. Og hann hefur greinilega tekið þessu svona persónulega þegar ég sagði við hann að hann væri bara vanið vökkvastýri. Já. Þannig að hann fór aftur á köttin og bara stimplaði sig hreinlega út og kom með 20 sekúndar bil á Jóhann Tryggva. Já. Og ég held að þeir séu alveg komnir til þess að vera í þessu sporti. Þeir alveg elska þetta. Já, þeir eru mjög hrifnir af þessu. Já, og pabbi er að vera auglýstur tróðara núna. Já, hafa svoleiðis. Hann er að leita þessar tróðara. Hann sagði, pappa hans að einu helgarnar sem hann fái frí, það er rallyið. Þannig að þetta er svolítið að bjarga þeim líka. Já. Að taka smá helgafrí. Það er rétt. En þeir eru núna að leggja af stað í síðasta hring ársins og fá þeir 7 mánaða pásu í næstu umferð. Já. En þú veist, sjáðu, þetta var tæpt hjá honum. Hann er að taka línuna á Jordans þarna. En hann er komið 22 sekundur í fórskot, sem er bara næst í hringur. Já, sigrar þarna síðasta hít dagsins í byrjandaflokknum. Hann Daniel Jökull Valdimarsson. Já, og bara flottur akstur hjá honum í dag. En það er nú alveg smá spott í næstu stráka. Já, það er það bil korter. Já, þarna fara að koma núna yfir endapallinn. Og það er Jóhann
Tryggvi sem kemur yfir Ellingsen endapallin. 28 sekúndur á milli þeirra. Já. Það er svakalegt forskot sem að Daniel náði. Ég myndi telja að það væri svona 26 sekúndum og mikið. Já. Jóhann Tryggvi kemur í öðru, Adam Máni Valdimarsson í þriðja, Viktor Máni Einarsson í fjórða og Björgvin í því fimmta. Björgúlfur. Já, ég meinti það. Ég ætlaði nú að segja það. Já. Ég er bara svo lesblindur. Það hlýtur að jafna sig. Já, það gerir það í dag. En þetta var síðasta heat ársins hjá byrjendaflokknum og við þökkum þeim öllum kærlega fyrir veturinn. Algjörlega. Og núna búin að standa sig bara rosalega vel og framfærinar eru gífurlega hjá þeim, þannig að það verður gaman að sjá það næsta ári. Mjög, mjög gaman að sjá hvort Daniel þarf að fara upp flokk og hvort þeir bætist eitthvað í. Já, algjörlega. En svo má ekki heldur gleyma að það vantar nokkar í flokk sem voru búnir að fara upp. Já, vantar Ívar, hann fór víst upp í sport. Já, og Adam. Þannig að þetta er mjög gaman. Algjörlega. Þannig sjáum við sleðan hjá Bjarkasig, þannig sjáum við Ella Eldingu, við sjáum sleðan hjá Riley Bester. Ef við zoomum aðeins niður að honum Jordan Lebel, ef við förum aðeins nær honum, hvað er hann að gera? Hann er að skipta upp í vinstra horninu. Hann er upp í vinstra horninu í Makita bólnum. Hann er að skipta Reyn í Númer 208. Linksanum hjá Gabriel. Já. Hann er að keppa þessu sleða. Það sem gerðist áðan var að það slitnuðu boltar sem halda skíðaboltarnir. Já, þeir voru... Bognaði einn og hinn brotnaði. Hann er mjög vanur því, hann að sjáu hann vera að vinka okkur. Hann er mjög vanur því að vera að skrúfa sjálfur. Hann er mjög góður að skrúfa strákurinn. Gerir hann það út eða? Já, hann skrúfar í æfingadögum. Á keppunum sjálfum þá erum við menn í þessu. En á æfingum þá er hann að skrúfa sjálfur í sleðanum sínum. Ok. Og þeir segja það sem eru kringum og hann er mjög góður að skrúfa. Ok. Og þarna er hann á links sleða. Hann er eigandinn, stendur fyrir aftan sleðan. Já. Í vinnubuxum, agalega flottur. Já, verklegur. Já. Baldvin eitthvað að segja honum til. Baldvin hann er að lyfta svona sliðið með aftan núna. Já, hann er bara, ég held að þeir eru ekki sem gert neitt, hann gerir þetta bara allt. En þarna eru þeir búin að láta hann í gang og aðtöku hvort að allt sé A-OK. Þú sér að hann heldur með vinstri hendinni sinni í snúruna, þannig að ef það er eitthvað sem er að þá getur hann kippt í hann. En þegar hann er með bremsun og með píputrann og er að prófa allt. Hvort að allt sé í lagi. Já. Hann er ekki alveg ánægð með þetta plast hann að Lebel. Nei, hann er eitthvað að spyrja hvað hann er búinn að vera að gera. Já. Þetta er ekki boðlegt. En ef við förum á ensku, fyrir ensku mennina, þá hvað segir maður? Ski bolt broke. Já, það er bara flott. Þeir skilja þetta. Yes, no, nekka no. Og that broke. Já, kallinn er góður í ensku maður. Já, þú ert alveg með þetta. Já, þarna er Lebel að pröfa sleðan. Og svo fór Heggumann út af líka. Hvað segir maður þar á ensku? Já, ég man ekki hvað gerist í honum. Slitnaði reiminn. Beltið. Nei, já, reiminn. Segðu þú þá ensku? Ég veit ekki hvað hann heitir ensku. Drive bolt. Já, sennilega. Það er mjög líklegt allavega. Það er fyrst sem ég hugsaði en ég veit ekki hvað það segja það. Nei. En það er óglega eitthvað mjög nálægt lagi. Já, yes, no, nekka no. En núna er sportflokkurinn. Þeir eru að gera sig klára. Þeir voru búnir að fara á skoðunarhringinn held ég. Já. Og það er verið að tróða startið. Þannig er Heggmann á vinstra megin á skjánum. Þetta er sliðin hans Stessa. Við sjáum mannin í bláa og með gula vestinu. Þetta er Heggmann hann að hliðina á honum. Og númer 69 þarna, Polarisinn. Mér sýnist á öllu... Já, þetta er sliðin hans Stessa en þá. Mér fannst í smá eins og þetta væri sliðin hans Finna nema það er ekki svoleiðis. Já, það er plastið þá Finna. Finninga er hann á sleðanum. Já. Og sér er nesbræða logoið.
Þeir eru lúmskir Nesbræður að ná inn auglýsingunni. Já, þeir kunni þetta. Já. Valtýr hefur verið að hringi í það og sagt þeim að það þyrfti að setja plöst á hina sleðana til þess að auglýsa Nesbræður. Þetta er ekki fyrsta keppnin þeirra. Þeir kunni þetta strákarnir. Þeir kunni þetta. En núna er sport að fara á stað. Já, annað hít hjá þeim. Já. Þeir eru að koma sér núna á ráslínu. Það er spurning hvað gerist þar. Sé nú ekki hverjir nákvæmlega eru þarna niður frá. En það var gaman að sjá hvort að Tómas hangi núna sleðanum og ná að gera eitthvað hann í þessu flokk. Já, hann er ekki þarna. Nei, hann er í hinu hólunni. Hann er í hinu hólunni, en þarna erum við með Bjarka, Kristófer, Tómas, Skírni á svarta sleðanum þarna, Birkir nr. 6, Gabriel Dan nr. 740 með faðið sínum, Bjarka, Adam Pétursson á hægra meginn á skáðanum, hvort það sé eitthvað hægra meginn við hann sjáum við ekki. Nei, mér sýndist hann vera á endanum. Vera á endanum, ok. Já. Þannig að þetta verður, Kolbeinn Þórfinnsson er með Birki þarna við hvíta linksan nr. 6. Þeir eru að stappa í hvern annan stáli að hafa gaman að þessu. Það er nr. 1, 2 og 3. Já. Þetta eru svolítið flottir hvítir FXR hjálmar. Já, þeir eru mjög flottir. Já. Þú átt svona líka. Mikið rétt. Mikið rétt. Þess eru flottir. Þetta eru 6D hjálmar sem er mjög mikið notað út í Bandaríkjunum. Já, þeir eiga að vera eitthvað ægilega. Þeir eru mjög sterkir hjálmar. Já, og góðir. En þarna fengu þeir puttan upp að mínúta til stefnu. Það er... Við heyrum það að píputt, þarna er allir í gangi. Allt að... Stinna til mikill ránægum. Það er eitthvað sem Kristinn, a.k.a. Stinni Testi, já, elskar. Það er píputtari. Hann bara... Allt í botn. Hann fer stundum upp í bíl á kvöldin, sætur sleða sinni í gang og heldur inn í píputtari. Já, það er eitthvað sem elskar. Það er píputtari og rítundablöð. Já, það er sem sagt kaltæni því að Kristinn hatar píputtari. Ekkert meira heldur en píputtaran. En það eru 15 sekúndur og hver kemur fyrstur út úr links startinu. 5 sekúndur, þetta eru löngljós. Gabriel er þarna en Bjarkinar þrjusur æsjugan. Já, og pressar Skírni út. Já, ítið þeim yfir ytri og Bjarki, nei, Gabriel dettur þarna, góða við að það er enginn sem keyrir á hann en hann liggur ennþá í lendingunni. Það var smá bylta hann í lendingunni. Já, hann stendur og hann er góður, hann er að reyna að rétta sleðan við, þannig að það er alltaf góð með hann. En með að við tölum við þetta þá er Tómas Karl kominn upp í það fyrsta aftur. Já. Hann sýndi það á hann í fyrsta heitinu og hann ætlar að vinna þetta. Og Bjarki er í öðru sæti og er að pressa á hann. Já, heldur betur. Hann er ekkert að hleypa honum fram úr strax. Nei, alls ekki. Þannig að það er spurning hvort hann nái að pressa vel á hann. Já, það verður áhugavert hvort hann ná að pressa eitthvað á hann eða hvort að Tómasi bara fara yfirgefum samkvæmið. Já, hann er svolítið búinn að vera í því að stinga á bara svolítið af. Allan í síðasta híti þá gerði hann það. Já. En það er spurning líka hvað Skírnir það getur gert, hvort hann getur farið að byrja að sækja eitthvað á Bjarka. Já. Bjarki er búinn að koma skemmtilegur inn í þetta, hann er búinn að standa sér rosalega vel. Já, og bara búinn að ná að standa sér mjög vel í dag í þessu slössi og í gær líka. Það kveiknaði smá honum í gær og það er bara vaknaði morgun bara og heldur betur flott hjá hann. Já, það er geggjað. Það er gott hjá hann að hafa vaknaði morgun. Já, hann stóð sér vel þar. En hérna er Tómas að fara í lap traffic, hann er að fara fram úr Gabriel Dan Bjarkasinni. Já. Og það er fast að eftir er Bjarki en Skírnir er bara þarna alveg upp við hann. Já. Og þetta er bara ein mistök að hafa Skírnir kominn en Skírnir þarf líka bara að fara að gefa í. Já, Bjarki hann var að keyra á eftir hvað er ég að segja núna? Gabriel, sorry. Bjarki, hann var að taka fram úr Gabriel, var að lappa hann, en keyrði á eftir honum hann í staðin fyrir að taka aðra línu. Já.
Þannig að hægðist aðeins á honum. Þannig að sjáum við einhverja myndatöku konu þarna. Já, já. Ég sá hann ekki. Allir svona nokkurn veginn pínu í Hverskíslandi bara þarna. Já. Ég held að það gæti verið kannski fór Kristinn Kjartansson ekki með skírni á ráslínuna. Kristinn Kjartansson bara í pittinu við hérna slakur. Og Bob var alveg brjálaður. Já, Bob ekki ánægður með að Kristinn hafi ekki farið með skírni á ráslínuna. En Bob sem sagt mekkin hjá Rooftop Racing. Og keppir líka. Já. En já, hann kemur skírnir yfir endapallin. Já. En hann ekkert langt á eftir Bjarka. Það spurning hvort hann geti gefið aðeins í. Hvort hann eigi eitthvað aðeins inni til þess að sækja þess á hann. Maður sér það ekki langt á milli þeirra. Nei, alls ekki. Þetta munar ekki miklu þarna. Nei, og skírnir það þess að fara að sína tennuna núna. Hann þarf ekki að bæta rosalega mikið í til þess að ná honum því að hann að saxa mjög hratt á hann núna. Heldur betur. Sem bara mjög flott og vel gert. Hvað gerir skírnir hérna á þessum kafla? Nær hann að saxa eitthvað á hann. Hann ekki langt á eftir, en sérðu, Tómas að stinga það af. Það eru komin 10 sekundur á milli Tómasar og Bjarka. Skírnir með hæga beygju hérna upp frá. Hann hraður, en ég held að hann væri að fara endastíkum hana, það slapp. Það spurning hvort það geti sótt eitthvað á hann. Það eru 2 hringir eftir. Þeir eru að fara núna yfir, við farum í síðasta hringið sinn í þetta sinn. Já, núna. Og Tómas Karl ennþá í fyrsta. Bjarki í öðru. Já. Og Skírnir að reyna að minnka bilið í Bjarka. Já, Skírnir ætlar ekki að lenda í sama í gær og þurfa að taka og lenda í B. Og þurfa að vinna sig upp, taka 1 auka hít. Það tekur á. Það tekur mikla orku úr manni. Já, og þarf líka að starta á aftari ráslínu í hérna A-final. En það spurning hvað hann gerir. En Tómas Karl vinnur þetta nokkuð örugglega. Algjörlega. Bjarki Freyr kemur yfir í öðru. Skírnidagið því 3. Kristoffer Logi í því 4. Núna kemur Bjarki yfir endapallin í öðru seti, Skírnir í 3. Kristoffer Logi í 4. Adam Pétursson 5. Birkir í 7. og Gabriel Dan í 7. Algjörlega. Þetta var flottur akstur hjá þeim. Já, mjög flott. Og það verður gaman að sjá hverjir komast svo upp í A í dag. Já, þetta búið að vera skemmtileg hít. Já. En Tómas nú öruggur upp í A. Já, með 1-1 þá kemstu mjög öruglega upp í þetta. En nú fáum við hinn sporthópinn. Já. Það spurning hvort að Ellis búinn að horfa eitthvað á hérna liveið og sjá hvernig hann á að taka úpsanana niður frá. Úpsan sinn? Já, úpsan sinn sem að þú skýrðir í höfuð á honum. Eldingsúpsanir. Já. Og Tómas þarna líka sem verður komið upp úr úrlingaflokknum. Já. Hann var óheppinn á hann. Já, hendi frá sér möguleika að komast upp auðvitað. Já. En maður veit ekki hvað gerist þar. En núna ætlum við að fá replay á startinu og Bjarki með rosalega flott start. Kemur hann í fyrsta seti. Já, þarna dettur hann. Gabi. Það stendur fljótt upp. Já. En þeir voru í smá stund að velta sleðanum við. Velta hann tilbaka. Þetta eru þungt tæki og þegar þeir liggja svona alveg á hvolfi þá getur verið svona að velta þeim tilbaka. Svo hann að klemmast þeir allir. En hvað gerist á endapallinu? Já, hann endur bara í einhverju skurði þarna. Hann missir jafnvægið uppstykkið og hann fljótur að horfa fyrir aftan sig. Já, hvort það væri eitthvað að fara að koma stökk á hann. Hann ætlaði ekki að fá neitt í hnakkan á sér þarna. Nei, það er alveg þannig. Hann ætlaði að taka á bara kassan frekar. Já. En núna
seinna hollið að fara á ráslínu. Þarna fara að koma sér fyrir. Þarna sjáum við að Ræsirinn er að benda á þá. Hverjir eiga að fara fyrstir að raða sig niður. Bjarni Hauks og Ingólfur eru þarna að stjórnast í þessu. Það er svolítið svoleiðis. En heldur að Elli hafa hort mikið á úfsakaflan þegar hann var að taka skoðunarhringinn. Hann var mögulega að horfa okkur á línur hérna sem hann gæti tekið eftir. Og það hann nefnilega eins og sýndi bráðan. Hann er með hraðan. Já, hann er alveg með hraðan. Það er alveg hárrétt sko. En hann þarf bara að passa sig. Gera ekki þessi mistök sem eru svo dýrmætt. Þannig að sjáum að Hörri er að pressa sleðan hjá Guttanum niður. Já, og sér að hann er læstur af aftan, hann er svo fastur niður. Já. Já, Hörri, hann veit alveg hvað hann er að gera þarna. Hann er búinn að vera í kringum þetta snjókross í mörg ár. Það er nákvæmlega svoleiðis. Þannig að það er svolítið svoleiðis. Hérna er þetta að sjá hver er komin hann á línu. Það er Ívar. Það er Ívar. Ég hafði rátt fyrir bara á alveg svakalega. Það er gaman að sjá hann núna, hvað hann gerir. Hann var svolítið í því að eða líka klafa og dempara í gær. Já. En það er spurning hvort hann haldist á sleðanum og halda hann heilum. Það er nákvæmlega svoleiðis. Það er allavega markmiðið hans. Hvernig heldur þetta að fari? Hver heldur að taka í hóluskoti í þessu flokk? Ég held að Tómas komi óvart úr yttriðinu. Já, ég held að ég skjóti á Grím. Já, hann er búinn að sýna að hann er með hraðan og greimdina í dag. Já, hann þarf bara að vera vakandi að ljósunum og þá getur hann alveg tekið þetta hóluskot. Já. Spurning hvað hann gerir það. Það eru 5 sekundur. Guðjón situr alveg hrikalega eftir. Já. En það er pizzastrákurinn og Tómas. Tómas tekur hóluskotið. Tómas tekur hóluskotið. Ívar með flott start líka. Já. Þetta var þrjusu ræsing hjá honum. Já, og Elvar er þarna í þriðja. Og það verður gaman að sjá hvernig Tómas vinnur undir pressu í þessum flokk. Þetta er stærri flokkur. Elli eftir að fara alltaf ón í hóluna. Já. Það er eitthvað að fara eða einhverjum klukktímum í að fínstilla hann að búka síns mér. Já. En sjáum, hann er komin upp í annað sæti. Já. Þannig að hann hefur látið það ganga, bara spurning hvað hann gerir núna á móti Tómasi. Hvað ætlar Tómas að gera? Ætlar hann að sína honum... Hvað, í sig býr? Já, í sig býr eða ætlar hann bara að hleypa honum fram úr og reyna að setja svo annarsæti? Já, ég held að hann muni aldrei sætta sig þetta annarsæti. Ég held að hann mun reyna allt sem hann getur til þess að hanga allan á þessu fyrsta sæti og hann ætlar að sína þeim að hann álega heim í þessu flokk með þeim. Það er komin pínu þoka í brautinu og pínu snjóblinda, þannig að... Já. Núna er við mjög stertaðar með gul gleru í snjóglerunum. Já, við sjáum að fara þarna niður Eldingsúpsana og niður að links startinu. Já, Tómas er bara að keyra þetta rosalega flott. En Elli er bara rétt á eftir honum. Já, þetta er bara einu mistök, þá var hann fanið fram úr honum. Algjörlega. Tómas er bara að keyra þrusu vel. Já. Og hann er bara að sína að hann álega heim í þessum flokk eins og hver annar. Já, algjörlega. Og hérna, það er bara gaman að sjá hvað hann gerir á næsta ári. Já, hvort hann ætli að fara upp, hann má vera lengur. Já, hann má það. Þannig að það verður gaman að sjá. En hvort hann ætli að fara upp og
og spila með stóru strákunum. En meðan eins og hvernig hann að keyra núna, þá er hann alveg heim í þessu flokk, því að Elli alveg með hraðari strákurum í þessu flokk. Já, þannig að... En sérðu, hann klúraði Tómas Má beyjunni. Spurning hvort að hann láti þetta samt ganga, og hann gerir það. Hann var aðeins hraðari út úr þessari beygju. Sjáðu Ella fyrir beyjuna hérna, þeir koma hlið við hlið, Elli með innri línuna. Já. Hvað ætlar hann að gera, Tómas ytri, og núna ytri beygjan bara aðeins hraðari síns mér. Já, það er eins og séu minni grafningar í henni, hann læri að keyra hana meira smúð. En sérðu manninn í þriðasætinu, Grímur Freyr Hafrúnarsson, hann er mættur. Já, og hann ætlar bara að taka það báða þarna. Hann ætlar ekki að eyða neinu tími þetta og hann skýst þarna fram fyrir Ella Eldingu. Elli verður ekki búist við honum þarna. Nei, og spurning hvað gerist núna. Grímur er ekkert smá beittur. Fatta flottur sko. Sjá stórt stökk. Hann ætlar Nei. Þarna fer Grímur niður Eldings Úpsona. Hann reyndi aðeins svo mikið þarna. Hann ætlaði sér of mikið að risabylta í Úpsonum. Já, en hann stendur, þannig er lagið með hann. Já, hann er staðinn upp, hann er ekki að eyða neinir tíma í að liggja í brautinni. Nei, það er spurning hvað gerist núna. Nær Elvar eitthvað að pressa á Tómas. Já. Elvar tapaði aðeins tíma að náði að vera að reysa við Grím. Já, þetta var stutt reis. Já, en skemmtir þetta meðan að því stóð. Já, en þetta sýndi bara að Grímur getur keyrt hratt. Já, Grímur er rosalega hraður. Þarna er hann er ekki búinn að taka hjálminn á sig neitt, það er búið að taka sleðan út úr brautinni, hálfan, ekki allan. Það þarf að koma þessu sleð út úr brautinni svo við getum komið þessu reysi eftir á stað. Grímur það bara keyra síðasta ringi til þess að taka og láta það stíinn hann að telja. Já. Þannig að spurning hvort að strákarnir segja honum eða spyrja hvort að náu að taka og klára síðasta ringin. Keyra fram hjá köflótaflagginu lokin. En Tómas Rafn, hann er ekkert smá flott keisla hjá honum og hann er að sýna að hann getur alveg verið í þessum flokk. Já, virkilega flottur akstur hjá honum. Algjörlega. Hann er bara að standa sig rosalega vel. Þannig að það er bara svo það er. En Elli, það er spurning hvað hann gerir. Hann er ekkert langt á eftir og þegar þeir keyra yfir endapalli núna þá eru þeir að fara af stað í síðasta hringinn. Já. Núna leggur hann Tómas að staði síðasta hringinn og Elli rétt á eftir honum. En Elvar þarf að gefa heldur betur í til þess að ná að reyna að taka fram úr Tómasi því að Tómas er alveg komið með smá bil. Það er erfitt að vinna upp 3 sekúndur á einu hring. Hann er komið með en samt er hann að sækja núna mjög hratt. Hann er ekki með neitt eitthvað mjög mikið fóskot en hann er bara að keyra svo þétt og flott. Já. Og Elli er að sækja á og missir hann sækir á vissu köflum og svo tóknar úr þessu aftur. Og svo vinkar hann þetta og tóknar úr þessu aftur. En Tómas er að koma hérna niður links startið inn í Röp 23 beyjuna og kemur yfir Ellingsinn endamarkið og vinnur seinna hítið. En Elli tók á hann 2 sekúndur í síðasta ring. Það er rosalega mikið á einu ring. Það er mjög mikið. Já, en þetta var virkilega flottur akstur hjá honum Tómasi Rapp. Já, og hann var bara óheppið með fyrsta hítið sitt. Mjög. En það er Tómas Rapp sem vinnur þetta hít. Já. Elvar Máni Stefánsson í öðru, Tristan Árni Eiríksson í þriðja. Yes. Valdimar kemur hérna yfir fjórða. Ívar Helgi Grímsson er að reyna að beygja sleðanum og koma yfir endamarkið. En það er þá Grímur sem dettur út úr þessu híti. Já. Og Guðjón hefur ekki klárað þetta hít. Nei, en Grímur sýndi þarna á þessu kafla. Hann getur keyrt mjög hratt en er óheppinn með að endastinga sleðarmanna. Það er rosalega hættulegt að menn endastinga sleðanum svona. Já, við sjáum replaya frá Binna núna eftir smá á þessari rosalegu byltu. Ef að Binni Bongo hafi náði þessu á replay þar að segja. Já. Hann segir hann hafi náði. Segist vera með þetta replay bunkanum sínum og þá munum við sjá startið og krassið einnig eftir smá. Já. Þetta var rosalegt krass. Þetta var rosalegt krass. Já. En svona gerist. Þetta getur gerst. Já. Það er svolítið svoleiðis. Hvað er þetta spáðið að taka lagið eða? Já, við erum að taka einhverja tóna. Já, bara hitt upp fyrir kvöldið. Rómeó og Júlíu eða eitthvað. Já, hitt upp fyrir kvöldið.
Það snjókrós eftirparti á feita fílnumættir. Þannig að sjá replay. Þarna kemur Grímur virkilega flott þarna, svo bara ætlar hann að senda, hittir einhvern kicker þarna, stekkur sérst mjög flott og langt þarna fyrir, lendir smúð, svo fær hann kicker þarna í setni sem hendur honum yfir stýrið. Hvort hægt að sjá þetta aftur í slow motion. Bookin speed hann svaðalega framfyrir sig. Já, og svo fer hann, ef hann hefði farið stittra það hefði þetta ekki gerst, en hann fer svo langt að þá nær framvendin að stoppa hann á splitt sekundi. Þetta gerist á pallir þarna. Þetta gerist bara strax á pallir. Já. Sjáum myndatökum manninn vera þarna á horninu hvort að hann hefði náð öllu, það kemur í ljós. Sjáum dróna skotið líka, falleg skotin í dag, við erum með öll skotin að þessu. Stórt stökk og svo bang. Hann sleppur samt við að fá sleðan á sig. Sýnst það? Já, sem að jákvætt. Já, við erum ekki alveg að ná að fylgja dagskrán í dag, við erum komin aðeins á eftir. En núna eru stóru strákarnir að fara að leggja í hann. Þetta umferð 2 í próf. Já. Heat 1. Algjörlega. Sjáum ekki alveg hver í því. Nei, það kemur núna í ljós innan skams. En þarna Árni Helga. Já. Bergsveinn Friðbjörnsson, Frímann, Guðbjartur, Kristoffer Danielsson. Kristoffer að keppa á sleðunum sem Lebel vann á í gær. Já. Hann ekki hann kannski hann eitthvað að spara sleðan. Já, hann náði allan ekki hringtímanu sem að Lebel náði í gær. Nei. Í fyrsta hítinu. Nei. Það spurning hvað það náði núna. Þannig Lebel, hvað er hann að gera? Hann að henda stík út á brautinni. Lebel með okkur í þessu víti líka. Hann datt út á öðru hring í morgun. Það sprotnaði skíðabolti. Já. Sem heldur, skíðaboltin sem sagt bolti sem heldur skíðinu á spindlinum. Jep. Hann brotnaði. Þannig að það eru slík átökin sem eru í gangi hérna. Ég sá að þeir settu hertan bolti í staðinn. Já. En kannski hann að gera þetta bara fyrir okkur þannig að hann endi í Pro B og þurfa að vinna það líka. Fleiri hít. Taka eitt auka hít. Já. Það alveg spurning sko. Það eru sleggjur hérna inn í þessu híti. Já, heldur betur. Jordan eini útlendingun í þessu híti samt. Já. En samt eru við með hann Átna og Begga og þessi stráka. Beggi Englis, hann heldur góður í enskunni, Beggi. Já, hann rosalega góður. Árni Helga fyrstur að velja sér áslínu, hann velur að vera fyrir miðju. Hver er með honum þarna? Ég spurði Helgarinn á hann. Já. Ég spurði hann ekki, ég sagði hann Gutti stóð sér vel á hann. Ekki nógu vel. Nú, nei, við erum ekkert ánægðir með þetta, veðgættir. Við ætlum að vera með fyrsta sæti. Þarna sjáum við. Það bara eitt markmið það, ég er ánægður með það. Já, Jordan Lebel að stilla sér upp, annar hérna. Ég mjög, hann eitthvað aðeins og mjúkur sliðin eitthvað. Já, hann að dempar hann eitthvað grillaður. Hann strax byrjað að koma afsakanir. Hann samt lítur út fyrir að vera tölvöld mýkri á þessari. Já, það svo sé sprungin demparinn vinstra megin. Þetta lúkar allavega ekki fyrir að vera frábært. Nei. Það verður mjög gaman að sjá hann keyra svona. Það verður áhugavert. Já. Það vantar ekkert upp á það. Ég spurði hann á hann. Það var eitthvað ekki alveg vanusleðanum, hann var ekki fíla kúplinga, þannig að hann fílaði betur í orginal. Og ég spurði, viltu að reyna að sauma eitthvað að þessu að þú getur fengið í sleðan sem varst á í gær? Nei, ég klára þetta bara þessum, það skiptir engum máli. Já, hún bara alveg sama. Já, ég bara höfum gaman. Þetta er flottur strákur. Það gera flotta hluti. Hann er mjög svona down to earth. Já. En þarna sjáum við Kristoffer Danielsson, nummer 765.
Hliðin á honum er 762 Ívar Már Halldórsson 54 með rauðu plötuna. Það er Árni Helga, hann Íslandsmeistari í sportflokknum 2025. Og svo hans hlið er Kitty the Kid, Fríman, Jordan, Lebel, Bergsveit Friðbjörnsson nr. 6, Guðbjartur Magnússon 12 og svo er afmælisbarnið Ásgeir Frímansson 154. Já, heldur að Lebel hefði keyrt hraðar og var með sinni eigin slið þetta? Já, samt sko, mér finnst það magna með við gerdaginn og því ég held að það væri ekki hægt að fara svona hratt á sliða en hann myndi örugglega ná einhvern veginn að taka það upp úr bakpokanum. Já. Og að fólk að hrúast hérna 15 sekundur hlíðinni til að sjá þá keyra. Hver nær links startinu, hver er fyrstur út úr Röbb 23 beygin og yfir Ellingsen endamarkið. Þeir eru farnir á stað. Lebel klemmist þarna fyrir miðju. Það er Ívar Már Halldórsson sem er fyrstur í gegnum fyrstu beygju. Já, og Siggi, hann náði flottu startið þarna. Heldur betur. Árni Helga svolítið aftarlega núna, það verður gaman að sjá hann reyna að vinna pakkan. Já, hann satt pínu eftir. Já, en Ívar er að keyra rosalega vel núna og Labelle bara komin upp í annarsetti núna. Þetta tók ekki langa tíma hjá honum. Hann er ekkert að eyða neinum tíma í þetta, en Fríman ætlar að svara fyrir þetta, næ því ekki. Já, það er rétt. En hvað ætlar Ívar að gera hérna með Lebel á hælum sér? Þeir koma hann yfir endamarkið. Já, þetta var Fríman, ég byrst aðsöknum með því. Ég sagði það var Siggi á hann. Já, við erum fyrirgefið. Lebel velur aðra línu, velja mismunandi línu, þetta er mjög... Þannig að sér Ívar lítið hliðar, hann bara hleypur honum fram úr, hann er ekki eða neinum tíma þetta, en sérðu hvað hann nær double og double auðvölda. Já. Hvað gerir hann þarna? Double aftur. Já, það sést alveg núna að annar dempari sé eitthvað skrítinn. Já, mjög. Sést ekki neitt? Nei, ekki í tómmu. Nei. Hann er ennþá að keyra hraðar heldur en sko... Já, allir aðrir hana. Allir aðrir. En það er gaman að sjá hann unga dreng vera að keyra hérna og sína okkur hérna á íslenska mælikvarðanum hvað hann getur. Já. Hann finnst ákveðlega svolítið skrítið að koma hérna til Íslands og vera bara með einhverja svona eins og hann myndi ákveðlega segja þegar hann var að keppa úti með það, einhverja búðinga. Já. Heldur hann segi hann sé að keppaði búðinga? Nei, ekki að keppa við, heldur að keppa á. Ég er að tala um sleðana. Já. Ég er að tala um sleðana sko. Heldur hann segi það? Ég meina, hann er alltaf með sleðana sína tipp-topp úti, allt nýtt. Og, þú veist, hann fær alla varafluti og allt. Og hérna er hann með bara svona orginal dót, skilurðu. Já, nákvæmlega. Þetta munar ekkert smá miklu. Það er svoleiðis. Þannig að ég er svona ekkert að segja þessi sleða séu lélegir sko. Nei, alls ekki. Alls ekki. Þannig að þetta er bara flott sem við erum að horfa hérna. En Árni, hann er að vinna sig upp. Já, þarna sjáum við Árna vera að pressa á Ívar Már Halldórsson. Já. Ívar er top contender í þessum flokk síðustu ára. Algjörlega. Og þarna kemst bara Fríman Geir fram úr Árna. Já, en nú þarf Árni að fara aðeins að setja hausinn niður og velja línur. Ívar hleypir bara báðið fram úr. Já. Árni kemur þarna, hann ætlar nú ekki að tapa fyrir Frímanni. Nei. Þeir Ólafseyringarnir eru verður nú að reysa. Það er gaman í úrslitunum að sjá frændurna líka saman, Árna og Sigga. Algjörlega. Ætlaði að sé eitthvað bett í gangi þarna. Það hlýtur að vera. Ég trúi ekki öðru. Hlýtur að vera gamli góði 250 skallin. Já, það ekki. Jú. En sjá þetta, svakalega flott beygja hjá honum. Það reyna að stilla sig upp og fyrir fram úr honum. Já, og þetta var listaðlega vel gert. Heldur að Árni sem núna búinn að setja augun á Lebel og ætlar að ná honum. Nei, hann sér hann ekki. Nei, hann sér hann ekki, já, fyrir ekki. Hann getur ekki sett augun á honum þegar hann er farinn. Já, en samt, Árni er búinn að vinna sig upp úr annarkvort 7. eða 7. Ég man ekki hvað hann endaði startinn á hann. Sko, svakalega vel gert hjá hann að vinna sig upp allar þennan hóp. Lebel er kominn 18 sekúndum á undan. Já, sem að er galið. Og ég var til að vita hver hringtíminn hans er í brautinni. Já, það verður mjög gaman að vita hver hringtíminn hjá þessum dreng er. Þetta er magna. Hann er að keyra á öðrum sleða heldur en hann hefur verið að keyra. Þarna hefur hringtíman 36.8. Já. Hann er að keyra á öðrum sleða heldur en hann keyrði í gær. Hann tekur hann fram úr sleðanum sem hann var að keyra í gær. Já. Algjörlega, þetta er fantaflottur akstur hjá hann. Þetta er svakalega vel gert og gaman að horfa á hann keyra, hvernig hann beitir sleðanum, sjá þarna
Þannig að rífur hann bara upp á hlið. Hann bara út til sjálfur krónu. Já. Það nýtir kantinn til að láta belti á hann skýði snert ekki. Það gult flagg. Já. En Jordan fær ekki refsingu fyrir þetta, það getur ekki verið, flaggi var ekki komið upp. Nei, hann var ennþá að labba bara að. En sérðu, hann setti hausinu upp með hneyksli, en það getur ekki fengið refsingu fyrir þetta út af því að það var ekki, flaggi var ekki komið, það sást alveg bersýnilega. Já, og flaggar var ennþá að labba. Já, að flagginu sko, já. Sjástu hvernig hann dansaði á stígbertinu í þessu stökki hérna. Það var geggjað. Guð minn góður. Sérðu hvernig hann hoppar hérna bara. Hann bara valhoppa með sleðan upp í uppstekinu. Já, þetta er rosalegt, það er bara svo að sé á hlaupahjóli og hoppa. Annað krass fyrir framann, Kitty. Lebel, en enn og aftur sleppur það út af flaggi var ekki komið upp. Já. Kitty er ekki jafn góður að hlaupa í snjó eins og Guðbjartur. Nei. Hann er ekki búinn að vera að æfa snjóhlaupið í allan vetur, en það er Lebel sem er að koma niður að Röbb 23 beigjunni og kemur í mark. Og sigrar hítið, ég veit ekki hvort hann sé ánægð með þetta, hann veit ekki hvort hann hefur verið dokkaði niður eða ekki. Ég segi ekki, þar sem flaggi var ekki komið upp, en við ráðum engu. Nei, hann var gaman að sjá það í replay og að binda með það, hvernig þetta er. En hann er komin með, hann rétt hafði Árna Helga. Árna Helga er að koma núna niður. Og þegar ég meina rétt hafðan, þá voru þetta 24 sekúndur. Já, það er rétt hafðan með 24 sekúndum. En Árni með flottan akstur. Mjög flottur akstur. Og þetta er þá Jordan Lebel, Árni Helga, Frímann Geir, Beggi Friðbjörns, Ívar Halldórsson, Guðbjartur Magnússon, Ásgeir Frímannsson, Kristófur Daniels og Kitty the Kid kemur heim í 9. sæti. Já, við þurfum að taka Kitta og æfa þetta snjóhlaup. Já. Já, sérðu munin á tímunum. Já. Jordan Lebel með 36.5, Árni Helga með hann er ekki með næsta tíman, það er Ívar með 38. Já, en hann er 3 sekúndur hraðan heldur en ansæti. Á hring. Hraðastringum. Já, ég er að segja það, á einum hring. Já. Þú veist, það er rosalega mikið. En ef við sjáum replay af gula flagginu þá sýndist við það að flaggi var ekki komið upp. Ég sá það ekki almennilega, en þú talar fyrir okkur báða þarna. En ég sé að Beggi er að koma í mark núna. Já, fara auka hring og fagna, sína sig. Já. Hann er flottur strákur. Gera flotta hluti. En hann er aðeins byrjað að laga battana. Já, það væri gaman ef þeir myndir bara laga ytrilínuna. Já, það er þeir reyndar alveg geggjað. Og láta innrilínuna vera tætt og ógeðsleg. Já. Þá velur þú frekar að fara í slétta línu og kemur þá upp hallin á svipum stað. Algjörlega. Það er spurning hvort að Binni Bongo sé eitthvað að græja einhver replay fyrir strákana. Já. Eða hvað. Smitty boy. Þannig sjáum við fyrra krassið. Það er Ásgeir dettur. Flaggi var ekki komið. En sjáðu líkamshreyfinguna hjá Lebel. Sjáðu líkamshreyfinguna hjá honum. Hann veit flaggi kemur hérna, sjá hausinn. Hann gæti ekki gert neitt. Hugsaður hann. Hann getur ekki gert neitt. Flaggi var ekki komið. Nei. Það er ekki hægt að refsa þessu. Nei. En sástu líkamshreyfinguna? Já. Það var bara svona Já, þarna sér maður líka hvað hann er vakandi í brauti. Já, alveg. Þú veist, það er bara, flaggarinn er að labba með flaggið og hann tekur eftir í. Já. Sérðu, í miðju stökki, sko. Þú þarf að vera vel vakandi ef þú ætlar að vera topp ökumaður. En sérðu, hann slær mér þess að bara ertu að grínast. Og rúndar hann heldur hann hugsi, god damn it. Já, ég geti trúið það. Já. Endaslega. En þá er seinna hollið að fara núna. Já. Það er hérna. Það verður mjög spennandi að sjá það holl. Það er mikið af góðum strákum það líka. Já, mjög. Eins og reyndar í bara öllum próflokknum eins og leggur sig. Þetta er allt saman bestu sliðamenn landsins. Best of the best. Já, í snjókrossi. Heldur betur. Og eins og sagði þér áðan, og í heiminum þegar við erum komin með þessa Amerikaninga sem hafa verið að gera góða hluti í Bandaríkjánum. Já. Nei, það er spurning hvort að Binni sem er fleiri. Á, hann kemur það. Sérðu hvað? Æ, ég er svo flott að sjá hann nota kantinn hana. En hann er Kitty líka dottinn.
Hann greinlega, þetta var hérna Jordan Lebel bara með einhverju örlög hérna á linksökumunina. Þetta eru 2 ökumenn hérna að detta fyrir framan hann. Það svolítið svo leiðis, en núna fara þær að skoða brautina. Seinna hítið í Pro og næst síðasta í Pro í dag. Já. Eða næst síðasta, það í rauninni, já. En það verður gaman að sjá á eftir. Labelle mun enda í B úrslitum. Já, það svoleiðis. Þannig að það verður gaman að sjá hann vinna sig upp pakkan þar og fara svo aftur að keppa í A. Því að hann mun aldrei vilja vera bara í B. Þannig sjáum við hann dansa á stígbrettinu. Já. BRP kvíslarinn. Viltu segja þetta ensku? Þetta er dancing. Hann er rosalega flottur og lipur á sleðanum. Já. Hann er svo laus á honum. Já, það hefur einhvern veginn svör við öllu sem gerist. Já, algjörlega. En núna fara niður á ráslínuna, stilla sér upp. Bróðir að koma tróðanum í burtu. Þarna startið úr hítinu á hann. Begga ítt alveg mjög utalega og Ívar nær startinu, Frímann með honum á það. Já. Ívar hann rosalega flott start. Mjög flott start hjá hann. Já. Það leiðilegt að hann hafi ekki klárað hítið all in. Það hefur verið gaman að sjá hann reysa þarna í lokin. Já. Við Árna og þá. Hjartanlega sammála þér. Já, núna þeir að stilla sér hérna upp niður frá á ráslínunni. Þannig að sjá Baldvin. Hann fyrstur að velja sér hlið að Baldvin. Já. Góður að velja sér lið líka. Já, hann löngu búinn að gera það. En svo með honum Jónas Stefánsson, Riley Bester og Bjarki núna að velja sér hlið. Já. Sammála. Dominic Hegman. Þarna Siggi, ég held að Dominic var að velja sér hlið en það Siggi Bjarna. Í rauninni sami maðurinn. Já, mjög svipaðir. En þarna Siggi minn. Þarna Siggi minn. Hann var ekki áðan. Nei, það var Frímann. Já. Það bara þannig. Það var gaman að sjá hvað Siggi gerir. Já. Þetta var geggjað, það tróðaði uppi með eggið. Þakkar ræðslega fyrir þetta, Brynjar. Ég kom inn þetta niður í sófann og Sverrir að eggja sig upp. Já. Það var flott skot. Já, Brynjar heimsmeistari í að sjá skiptir okkur þegar við erum að borða eitthvað. Já, en þetta erum við að borða. Við erum að borða matur og mörk. Þetta alveg ekta. Já. Og þeir sjá matinn handa okkur hérna. En finnst ekki fyndið, Brynjar var að segja sorry núna við mig. Já, hann meinar ekkert með því sko. Ekki neitt, því að gera þetta aftur og aftur og aftur og segir alltaf sorry. Já, hann gerir þetta aftur og eftir sko. En ef við horfum frá vinstri þá er það Brad Teitro, Dominic Hegman, Jonni, Einar Gunnlaugsson, Sigurður Bjarnason, Baldvin Gunnarsson, Riley Bester, Bjarki Sigursson. Köttlerinn er þarna, Elli Köttler og á endanum er Birgir Ingva. Já. Þarna erum við að fara í seinna hítið í Pro og
Nú fer að koma í ljós hvernig þetta mun raðast niður í Pro A og B. Já, það verður gaman að sjá hvernig það mun fara. Já, við erum með pakkaða línu að hæfileikaríkum ökumönnum, allar tegundir. Hver kemur fyrstur út af fyrstu beygju? Ég get ekki sett pening á það. Ekki heldur. Jonni er þarna, þrjusugóður startari, Baldvin, Bjarki, Hegman og Bester. Hegman er innanlega með nýja reim í sleðanum sínum. Já, nýbúinn að slíta hérna. Já, nýbúinn að slíta hérna og fekk eina ferska í sleðan í staðinn. Sleðan er komin stað, það er 15 sekúndur. Núna fyrir þetta að gerast. Verður þetta löngljós, stuttljós? Stutt. Þetta eru löngljós. Mjög löngljós. Við erum farnir á stað. Hver á sofandi, hver á vakandi. Hegman stekkur inn í beygjuna en Sigurður Bjarnason tekur startið hérna. Virkilega flottur. Siggi getur verið segur í störtunum. Heldur betur. Þannig að það er alveg svoleiðis. Virkilega flott en Hegman lokar á hann. Já. Kemur sér upp í fyrsta en það er þá Hegman, Siggi, Riley, Bjarki, Jonni, Baldvin. Þetta er hópur af svo hæfileikaríkum strákum. Já, Bjarki er hérna að sækja á Sigga. Já, hann er að reyna að sauma fram úr honum. Sauma ykkur á línu. Já, og Siggi var að missa Riley hérna fram úr sér. Já, og Jonni heldur þarna 5. seti. Bjarki tæpur. Já, heldur betur. Hvað er Bjarki að gera? Er hann að reyna að finna ykkur á línur til að skjótast fram fyrir Sigga? Já, gana þess að þarna. Bjarki stekkur ekki á pallinum, ekki langt. Nei, alls ekki. Hann lætur belti frekka vera að taka fyrir í. Já, sjáðu hvernig sittur hann upp. Hann reynir að setja hann upp þarna fyrir vinstra með hann. Nei! Siggi tæpur að detta. Þetta var tæpur framúraukstur, en þetta var framúraukstur. Algjörlega. Leta það virka. Já. Og Bjarki er þá komin upp í það 3. og Siggi komin í það 4. og nú er það bara að setja augun á næsta mann. Já, Bjarki hann græddi hérna 1 sæti og Brúndi brók á sama tíma. Já, heldur betur og lét hjartsláttin á mörgum aðilum rjúka upp úr öllu. Algjörlega. En þá er það Dominic Hegman sem leiðir Riley Bester í öðru. Já, Riley að sækja hans á hann núna. Já, og hann langar að ná landa sínum. Algjörlega. Algjörlega. Sjá hvað er að velja flotta línu hann yfir. Hegman velur aðeins vinstra megin á hólinn fyrir beygjuna til þess að koma lærra yfir. Langt stökk. Já, og Riley stekkur stittra. En það er spurning hvernig þetta fer þarna. Heldur betur. Svo er líka slagur hérna aftar, sé ég, hjá Baldvin og Brad. Það er gaman að skipta yfir þá. Hanna, Brad að reyna að finna einhvern stað sem komast fram úr. Já. Baldvin tekur mjög þrönga beygju. Og lætur hann það virka. Nei, hann missir hann fram úr sér. En spurning hvort að Baldvin á að taka þetta sæti tilbaka. Heldur betur. Hann er með hraðari línu þarna í gegn hann Baldvin. Nei, Hegman að henda frá sér fyrsta sæti. Þetta er sami staður og Alex krassaði á. Já. En hvernig er staðan? Er búið að koma sleðanum á stað? Við sjáum það eftir. En núna er það Bester sem leiðir Bjarki í öðru. Og Siggi Bjarna er það komin í það 3. Hegman liggur ennþá þarna sliðin komin upp en vonandi fer Hegman að standa á fætur. Það er gult, það er bannað að stökka, bannað að taka fram og bannað að gefa í. Það er bara allt bannað. Það er verið að taka hjálmina af honum. En vonandi er í lagi með greiðstrákinn. Já. Þeir tala um að hann sé eitthvað að, við vitum það ekki ennþá. Nei, en núna er Riley komin í fyrsta, Bjarki er í öðru. Já.
Það spurning hvort að Bjarki ná eitthvað að sækja á Riley. Já, það nú svolítið bíl á milli. Jónas er þá komið líka upp í að 4. Brad er ennþá að halda 5. samkvæmt þessu og Baldvin í því 7. Já, en það greinilega einhver svolítið slagur á milli þeirra. Já. Upp á 5. seti, fyrir ekki. Og Siggi Bjarna, hann er bara ennþá hann í 3. setinu. Hann er að standa sig vel. Hvað er að frétta með Grey kallinn? Hvort það þurfi bara að fara að flagga þetta, en þeir eru á síðasta hring, þannig að þetta er þá bara að vera búið núna. Já. Riley Bester er á leiðinni inn í Röp 23 beygina og er þá að klára þetta hít með sigri. Algjörlega. Og hann vinnur þetta nokkuð örugglega, strákurinn. Já, hann gerir það og keyrir sennilega samlanda sínum hann á tjekka stöðun á honum. Bjarki kemur hann í öðru seti. Og Siggi Bjarna var rétt á eftir honum. Heldur betur. Svo kemur Jónas. Það er spurning hvað gerist þarna með Brad og Bjarka. Baldvin segi ég. Baldvin tekur og það munaði ekki miklu á milli þeirra. Þetta er skíðatáin sem munar þarna. Þetta er skíðatáin. Skemmtileg dreis á milli þeirra. Heldur betur. Þannig að Biggi Ingva, Elli Köttler. Núna er líklegast 120 og 200, hann kemur smá pása og ég ætla að vippa mér út. Já. Þetta er eins og það er. Þarna er Hegman. Við ætlum að fara í smá pásu núna. Já, við komum aftur eftir smá.
Já, við erum mætt hérna í Sport B úrslitin. Þannig að sjá Elli Elding og Tómas, þetta var dýrt fyrsta hít hjá þeim, þannig að þeir þurfa að fara í gegnum Sport B og þá ef þeir eru ofalega þá fá þeir að fara upp. Og hérna, það bara verður áhugavert að sjá hvernig þeir munu ganga þarna. Þeir eru að keyra niður Eldings úp svona. Það svolítið svoleiðis. Já. Ég hef sem sagt sett í hringtíma í dag við að hlaupa eftir guttanum mínum í 120 kúbíkafloknum. Það var... Ég setti reyndar engan góðan tíma en það er annað mál. Það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. Úrslitin þessu, en Brynjar var að segja að hann væri með replay sem hann ætlaði að spila núna. Já, hverju? Já. Þetta er rosalegt krass og við vorum að frétta það að reiminn slitnaði í sleðanum hann. Þetta er rosalegt. Já. Hann var að tala að hann fann fyrir öxlinn á sér. Þetta er rosalegt. Þarna slitnaði reiminn. Og svo bara Rest is history. Á smetti. Hverjar eru líkurnar að þetta gerist á uppstökki? Mjög litlar. Ansans maður. Þannig að sjáum við Bílasölu Akureyrar, þeir eru stoltir styrktaraðar hjá okkur í Fuel Cut live-inu. Ég sé þau, þeir eru með þetta allt planað því að fáninn liggur á hliðinni réttur til þess að segja þægilega að lesa á hann. Já, sem hallar hana. Samt öfugur. Já. Já, þú veist, hans fyrir það sem eru þarna veginum að horfa. Já. Það er svolítið svoleiðis. Djöfull er þessi matur og mörk góður. Já, er það ekki að rínast? Það eru líka hérna pastabox og vefjurbox. Ég borðaði hérna tortilla crispy chipotle chicken. Þetta er alveg ekta. Já, það er ekkert verið að grínast þarna. Nei. Ég held að þeir eru vaknað einn daginn og hugsa bara skulum hægt að grínast, við höfum þetta alveg ekta. Já, við höfum þetta ekta. Alveg ekta. Já. Og svo náttúrulega hérna markastjórinn var bara, herðu, skrifum á bréfin líka. Já. Alveg ekta. Alveg ekta. Þannig að þetta komum bara hreint og beint fram. En þetta er frábær matur og við þokkum þeim kærlega fyrir að halda okkur bara gangandi. Gangandi hérna, við bara erum búin að lifa á þessu núna á öllum keppnunum, matur og mörk. Já. Og allir þeir sem á myndavélunum og allir í kringum þetta eru að fá þetta. Þannig að þetta er alveg magnað hjá þeim. Svo þá þökkum við Hellingsen líka fyrir kærlega. Þeir eru með þessa keppni. En núna eru þeir komnir á ráslínu og eru að gera sig klára í að fara af stað. Það er 15 sekúndur komnar á loft. Stuttljós, löngljós, hvað verður það? Þetta verða stuttljós. Þá er það löngljós. Jep. Með öllu þá þyrfti Elli að gera sig aftastan, en kemur ljós. Er það? Var það þjóðstaf? Hann fór hans stað. En það er Gabriel Dan sem leiðir. Já. Þetta verður hörkubarátta að reyna að komast í A-úrsliðið. Það er efstu tveir sem að fá að fara þangað. Já. Og þá eiga þeir séns á að stríða strákunum í Sport B, Sport A fyrirgefðu. Já. Eins sem þeir þurfa að gera er að lenda í efstu tveim hérna og þá fá þeir að starta fyrir aftan að strákana. Já, eina sem þeir eru að gera. Það getur ekki verið erfitt. Nei, þetta getur ekki verið erfitt. Við sjáum til hvort það er erfitt eða ekki. Nei, en Gabriel er að standa sig þrusu vel. Þetta er nágranni minn, Gabriel Dan Bjarkason. 9 ári, 19 ára. Í gær og fast eftir honum er Elli Elding á linksan sínum og fast þar á eftir er Íslandsmeistarinn úr úlingaflokk Tómas Rafn Harðarsson. Já. Á linksdú. Já, núna keyrir hérna niður Ella-kablan. Eldingakablan. Já, Eldingskablinn. Þekk það við nefnum eftir að Elli datt tvisvar einu híti. Já, hann ákvað að harka sig þarna. Já, reyndi það. En þetta er mjög flott til komuna fram hjá links startinu. Já,
og í röpsöfnir í beinu. Gabbi keyrir þetta rosalega flott. Já, hann að keyra mjög flott, eitthvað sem hann náði ekki að gera á það. Hann datt í lendingun á Ellingsen linkstöppallinum. Já, þeir eiga það 3 sameiginlegt sem eru núna í efstu 3 sætunum allavega að þeir duttu. Allir. Já. Og það ástæðan okkur þeir eru hér því þeir voru allir framalega í þeim hítum, þetta var erfið fæðing, sem þeir duttu í. Já. En þeir eru svolítið að stinga Tómas af. Já. Það er jafn bíl á milli þeir allir að þryggja þarna í eftir 3 sætunum. En svo er smá gap þarna niður í Guðjón. En þar er reis upp á 4. sætið. Heldur betur, Pétur. Já. Þannig að það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. En hann Gabbi er ekki að gera neitt mistök ennþá allavega enn sem komið er og er bara að keyra þetta rosalega flott. Og Elvar er samt. Hann er ekki að ná að setja neina pressu á Gabriel. Hvort hann sé bara að hugsa safe. Gabriel nettur hann yfir endamarki, Ellingsen endamarki og fara upp. CBD beinakafla núna, CBD Reykjavík. Hvað er að gera? Kíkinn á cbdreykjavík.is og næla sér eitthvað góð tilboð. Já, það er alveg svoleiðis. En það er spurning hvort að Elvar eigi eitthvað inni. Hvort hann nái að, hann er aðeins að sækja núna á Gabba. Það er spurning hvort að Gabbi sé orðinn þreyttur eða hvað. Já. Og hvort að Elvar eigi eitthvað smá inni. En þeir eru að byggja svolítið mikið bíl á Tómas. Það er spurning hvort hann hafi gert eitthvað mistök. Já, hann er komin hann að 8,3 á eftir þeim. Já. Og Gabriel er núna að byrja að skipta upp á fyrir innri og það er ennþá nokkur ekki eftir. Já. Sjá, Elli var að hann er svolítið að smá högg upp í búkan, hann er aðeins að skjóta honum aftan. Já, hann gerir þetta mjög oft þessi sliði að skjóta honum svona upp aftan. Það er svolítið sniðt hjá hann bara að reyna að finna eitthvað út úr þessu. En það hefði verið unaðslegt ef að þessi 3 hefði allir náðu upp í A. Já, það væri flott. Þetta eru flotti strákar. Já, algjörlega. En þetta er ennþá bara óbreytt. En Elvar er að sækja. Og þegar þeir fara núna í síðasta hringi sinn. Síðasta Sport B á þessu ári. 1,2 sekúndar. Hver kemst upp í síðasta Sport A á þessu ári? Er það þessi 2? Er það Tómas í 3. sæti? Það er mjög áhugavert að sjá. Það er hálfur hringur eftir af síðasta Sport B á þessu ári. Hvernig mun þetta enda? Það er eitthvað mikið að gerast til þess að Tómas nái að taka fram úr öðru sætinu. Já, þar sem hann er svolítið langt á eftir. En það getur allt gerst. Við höfum nú séð það í vetur að menn hafa klúðrað þessu bara á síðustu sentimetrónum. Já, þessi Kristófer hendur þessu næstu frá sér áðan. Já. En það er Gabriel Dan Bjarkason sem kemur í gegnum Ellingsen endamarkið í Sport B úrslitunum og Elli Elding í öðru. Tómas er þarna í mynd að koma niður að linksstartinu og inn í Röp 23 beyjuna. Áður hann kemur að Ellingsen endamarkinu og tryggir sér 3. sætið í Sport B. Já, Tómas, hann er búinn að standa sér rosalega vel í dag, bara óheppinn með þessa dettu og hann er ábyggilega svektur að ekki náðu upp í A með hvernig hann gekk í seinna hítinu sínu. Mjög. En það er Adam, Guðjón og svo Kristófer, en þegar ég er að líta út gluggann hjá mér, þá sé ég eitt. Já, ég sé það svo margt. Jordan Lebel er komin aftur á sliðan sem hann var í gær. Já. Hann er komin á 2024 linksan hjá Bruna. Okay. Á Bruna hjá Kristófer Danielsinni og mun fara núna í Pro B úrslitin þar sem það heppnaðist ekkert í fyrsta hitti hjá honum. En ég spurði hann af hvað varst að gera á ráslinu, hvað varst að jugga þér þarna? Þá sagði hann við mig að framdemparinn vinstri minn væri sprunginn og hann keyrði það og ég skaut nú hann og það sást nú ekki. Hann sagði, hann var ekkert meiri svör en það. Ég sagði hann sást nú ekkert á sprungið dempari hér og hann bara, hann fannst það 0 finn. Okay.
En hann kominn aftur á bruna þarna og honum við hliðið Baldvin Þór Gunnarsson. Já. Og þessi tveir eru líklegir. Helvíti líklegir. Þeir eru svona the favorites að komast upp í A. En svo erum við með Guðbjart sem wildcard. Já. Hann underdog og svo erum við með Köttlin, það búið að kveikna á honum svolítið. Þannig að þetta langt að vera búið. Já, og Ásgeir og Ammælistrákurinn og sá bara að og já. Sáu ekki Bigga Ingo þarna á hann? Jú, mér sýnist hann vera líka þarna. Já, þetta verður gaman að sjá, en Ásgeir sagði við mig að afturdepparinn í búkkarum hjá honum, já, að hann eitthvað að stríðunum, hann eitthvað gantast. Já, hann heldur að olían sé bara ónýtt á honum, því að hann alltaf lagi smá upp á fyrsta hringin og svo bara spyrja hann að smetla saman og gerir ekki neitt. Og svo sagði hann að ástæðan okkur hann datt á hann, það var bara svo sleðin hægt drepið á sér. Þess vegna fór hann framfyrir sig. Hann sagði bara eins og ykkur hefði sett bara játn inn í kúplíkunum á sig. Það var bara Ingibjörg hefur klárað allt úr honum. Það sem ég sagði, hún hefði sprengt demparan og eitthvað, þannig að Bjarni það bara kaupast liða. Það er bara vita mál. Já. En það var gaman að sjá, þeir eru örugglega ekki með listan yfir þetta, en ég held að Kristófer Danielsson eigi að vera í þessum hóp. Já. Hann hefur verið góður við Labelle. Já, ég ætla að athuga í síma minn að sjá hvort að ég sé með. Hann náttúrulega kláraði ekki hítið þegar Alex datt, hann snýri við og hjálpaði Alex. Heldur betur. Ásamt Baldvin. Í Pro B á Kristófer Danielsson að vera í og hann hefur ákveðið að stíga til hliðar og leyfa Jordan Labelle að fá bruna. Já. Heldur að Labelle kaupi bruna bara? Já, ég held það. Það er alla líkur á því, sko. En ég efast að þetta hafi verið eitthvað sem að Labelle bjóst við að myndi gerast í dag, að hann myndi enda í B-úrslitum frá því að hafa rústað þessu í gær. Já, heldur betur, sko, og það verður gaman að sjá hvernig þetta mun ráðast. Já, það er alveg þannig. Þetta sýnir bara að það getur allt gerst í snjókrossi. Nákvæmlega. Það þarf ekki annað heldur en að sleðin bara bilar. Þú þarft ekki að gera mistök sjálfur. Nei. Stundum þetta bara alveg úr þínum höndum. Já. Sjáum, Jordan Labelle þarna að sparka snjóin niður til þess að hafa sleðan alveg beinan þegar hann tekur startið. Já, hann gerði með svona djúpa hólu fyrir skíðið þarna. Já, hann vil hafa... Sást þegar hann fór ofan í hana. Já, hann vil hafa sleðan alveg beinan. Eins og sé bara á lestatinum. Já. En þetta eru... En sjáu, Einar Gunnlaugs hefur ákveðið að fara þarna frekar. En við erum að fara á stað í síðasta Pro B á þessu ári. Já. Í Ellingsen snjókrossinu og við sjáum þarna á vinstri hönd Baldvin Þór Gunnarsson, nummer 85 og honum við hlið Guðbjartur Magnússon með 12 og nummer 154 Ásgeir Frímansson, ammælisbarnið. Númer 585 það Birgir Ingva, númer 3 Brett Heitro og númer 511 Jordan Labelle. Hann þarf að vinna þetta til að komast í A. Ellie Köttler, númer 327 og góðu vinnur hans hann hliðin á honum, númer 217 og liðsfélagar hans Einar Gunnlaugsson. Þannig sjáum við Ásgeir verið að hitta þessar hendunar, það orðið helvíti kalt úti. Þessi dagur fer alveg að verða búinn. En þeir eru þarna, sjáum við Lynx-fánan þegar við förum í Lynx-startið hérna. Við sjáum hérna Makita límmiðan á sleðanum hjá Labelle. Allir á pípuhautrunum. Ég heyrði frá Labelle og Bestir þeir voru vesinni aðeins með pípuhautrun út og þeir voru ekki viss hvort að þetta væri stilt á Celsius eða Fahrenheit. Það er svoleiðis? Já, þeir voru aðeins í vesinni. Og svo föttuður það, þeir voru búin að fatta það. Já, það er ótrúlega. En það verður gaman að sjá núna 15 sekundur síðasta Pro B hítið á þessu ári.
Þetta er þokkalega löngljós. Baldvin með þrusuræsingu en það er Hóll á einu rauninni. Hvernig verður það? Sjá hvað Labelle fljótur Það er Bester sem kemur yfir pallin á undan. Baldvin ætlar að svara fyrir sig, stekkur langt. Baldvin er með annað uppstök þarna og Labelle svara fyrir sig. En það er Labelle sem tekur þetta og ætlar heldur betur eins og hann er ekki búinn að keyra þennan sleða neitt í dag. Nei. Hann er búinn að vera öðrum sleða í dag. Já. Þannig hann er að fara aftur á þennan sleða. Algjörlega. Tengdi greinilega betur við þennan heldur en 23-inn. Já, eða kannski vildi hann bara keyra með dempara í lagi. Já, það gæti líka verið það. Þeir tala að sé betra að keyra með 2 heila dempara. Já, líka kannski hann bara að hugsa dempara sjálfan að eyðileggja hann ekki eða eitthvað svoleiðis. Og hann talaði líka það áðan að eftir að Hegman er farin sjúkrahúsi, Alex er farin sjúkrahúsi, þá töluðu hann og Bester að bara klára þetta. Bara klára þetta safe, bara löpum hérna heilir í burtu. Algjörlega. Og það er ekki vitlaust. Nei. Jonni, ég spurði hann áðan, hann sagðist tengja mun betur við þessa braut heldur en í gær. Ok. Og hún fannst skemmtilegra flæði í þessari braut. Já. En það er meiri snjóblinda sem er komin núna. Já, það er komin töluvert snjóblinda núna og mér sýnist við vera búið að bæta aðeins í vindin og við þurfum aðeins að fara að drífa okkur í þessari dagskrá hérna. En það er Jordan Labelle sem leiðir þetta með 6,1 á undan Baldvini og eftir honum er Brad Teitro fast á eftir. Hann er ekki að hleypa Baldvin langt í burtu. Nei, algjörlega. En þessir þrír hérna efstu eru voru fyrirfram svona líklegastir eins og maður segir til þess að komast upp. Það var ekki á bingo spjaldinu að þessir þrír yrðu með okkur hérna í B-úrslitunum. Alls ekki. Þetta er bara gaman að sjá þetta og sérstaklega gaman að sjá þennan mann keyra snjósleða. Það er bara hreitt unum. Þetta er alveg magnað hvað gæinn er góður á þessu tæki. Já. Og þetta er bara eins og að drekka vatn fyrir hann. Og besta við það, ég hitt hann aðeins í gær eftir að hann var búinn að taka hennan ótrúlega akstur í gær. Hann tók hjálminn af sér og hann var ekki sveittur. Nei. Og hann blési ekki úr nös. Þetta var bara eins og fyrir hann að lappa bara úr bónusu upp í bíli sinn, sko. Já, þeir eru vanar líka að keyra aðeins lengur úti. Já. Eins og fænallinn hann úti. Ég man nú ekki hvað hann er langur, manstu það? Nei, þeir keyra núna eins og í allan vetur og þeir eru búin að keyra Triple Crown. Sem ég held sé 7 mínútur pluss berhingir. Það er svolítið langur tími. Það er 10 mínútur, eitthvað svoleiðis. Hérna eru þeir að keyra í það bil 5 mínútur. Já, það munar mjög miklu. Já, en þú sér það bara á myndaðilni hvað er komið mikið snjóblinda. Heyrðu, hann lítur eitthvað niður. Ég er eitthvað vesen. Nei, mér leist nú ekkert á þessa hreyfinga hjá honum. Nei, hann var eins og að vera að bila. Já, mér finnst hann vera að keyra safe. Já. En það er eitthvað. Það er ennþá Labelle sem leiðir. Baldvin annar, Brad þriðji. Hvernig er þetta komið endamarki? Hvað er Baldvin langt á eftir? Hvað er Brad nálægt Baldvini? Baldvin leiðir ennþá undan. Baldvin er 11,3 á eftir og Brad eða búið að lengja bilið úr Brad í Baldvin. Já. Og úr þessu þá myndi Baldvin fara upp í A og Labelle einnig. Já, það er eins og Brad sé ekki að finna neina lausnir á því að hvernig hann á að komast fram úr Baldvin. Nei. En þessi maður er að vinna býrsna örugglega eins og staðan er núna. Heldur betur þegar það er 2 hringir eftir. Já, en það getur allt gerst. Heldur betur, það er búið alveg að sína sig hérna. Já. En það er gaman að sjá hann strák keyra sleðan. Þetta er eins og að drekka vatn fyrir hann. Hann er bara að sjá hvað hann er duglegur að færa sig líka á stigbrettunum. Heldur betur, hann er ekkert svona fastur í stígbrettin eins og maður sér sömu ökumenn. Nei, og ég leiði þess að þetta, þá stóð hann allir tímann á svona stað. Já, en þú sér það bara að hann fer í uppstekkin á pöllunum og hann er bara léttur. Já, hann að færa hann sig aftur. Já, og hann er að fara núna í síðasta ringi sinn í Pro B. Já. Og það verður gaman að sjá hvort hann er að draga upp úr hattinu sínum
annars svona akstur eins og var í gær. Já, sér þarna, hann bara að hægja á sér og dóla sér fram á þeim sko. Já. Hann nú ekki keira satt eins og hann getur núna. Nei, en það svo sem líka snjóblinda hvort hann sé bara að passa sig. Sjá hann að Makita Galla, þetta eitthvað sem eins og með Red Bull hjálminn, þú getur ekkert fengið svona nema að vera í þessu liði. Já, sem það geggjað þegar það eitthvað svona. Já. Eitthvað svona sem að almenningur getur ekki keypt. Já, hann kemur þarna í gegnum endamarki og sigrar Pro B og tryggir sér auðvitað upp í A-úrslitin. Já, og Baldvin svo ennþá í öðru. Það spurning hversu nálagt Brati Já, Baldvin kemur bara öðrugurinn í gegn, horfir aftur fyrir sig og chillar. Hann að leika sér að Brata þarna. Hann að gera grín á honum. Þess að fíblaðist í honum. Ég ánægður með það, það var gaman að þessu. Já, heldur betur, en það Jordan Lebel sem sigrar þetta hít, Baldvin annar, Bradley Teitro í þriðja, Guðbjartur Magnússon í fjórða, Birgir Ingvar í fimmta, Elvar Örn Jóhansson í sjötta, Einar Gunnlaugsson kemur hérna yfir endamarkið í sjöunda og Ásgeir kom í mark áðan í 8. sæti þar sem var búið að hringa elsku afmælisbarnið. Og það verður bara gaman að sjá núna hvernig dagskráin, hvað næst, hvað að gerast. Já. Ertu bara á Snapchat hérna? Nei, ég að finna þetta. Við erum að horfa á replay af hérna núna strákunum, Bruce Ræsing hjá honum, Bradley og hérna Lebel. Algjörlega, en núna var sem sagt Pro B að klárast, þá það aftur fallastliðarnir. Og þeir eru núna? Já, og vera. Og pása í þá eða að keyra strax í gang? Já, að keyra strax í gang. Já, þá ætlum ég að stökka út og það get ekki sinnt barninu mínu. Takk stöðun á þessu, hvort alltaf að keyra þetta eða hvort það er pása eða eitthvað, ég sé þetta smá. Já. Já.
Já, þá Sport A að gera sig klára. Síðasta hít dagsins, veðrið heldur búið að versna hérna. Við erum komin bara í bilaða snjókomu hérna. Já, það byrjað að snjóa og smá vindur og eitthvað. Þetta eins fyrir alla hérna núna í dag og mikið snjóblinda. Já, það töluvert snjóblinda hérna í dag, þannig að það að gera að velja glerið rétt. Mælum með gulum glerum. Já, það eru helvíti góð í þessum aðstæðum. Já, algjörlega. En það verður gaman að sjá hvernig þetta fer. Já. Hjá sportflokknum. Árni farin upp, þannig að það eru eftir þessi strákar hérna og hann að velja sér línu, skírnir núna og svo Tristan og svo Ívar, hann búinn að tryggja sér í Sport A. Já. Pizza boy. Pizza boy. Ekkert jalapeno. Nei, en ananas, það finnst mér svolítið skrítið. Já. Þú færir ananaspítsu? Nei. Nei. Gerð það ekki sko. Enda ertu heilbrigður. En ég borðaði alveg ananaspítsu þegar hún kemur með ananas sko. Nei. Það bara þannig, en það verður gaman að sjá hvernig þetta hít fer. Já, heldur betur. Og hvort að Skyggni muni eitthvað stríða þeim. En þessi strákar hafa nú keppt áður í svona snjóblindu, þannig að ég var að fá message frá Bob the Builder í Íslandi að þá segir hann loksins mætir Stinni á línuna. Já. Hann með eitt gildan Saku kuld. En þarna eru við með strákana sem eru að keppa núna í Sport A. Sjáum á aftara línu Gabriel Dan og Elli Elding, en við horfum frá vinstri þá þetta Valdi Pastrana nr. 270, hans við hlið á hvítum links Tómas Karl nr. 304 og svo Tristan á bláa Póla nr. 229. Svo hliðin á honum Skírnir Daði nr. 18 og Bjarki Sveins, Ívar Helgi og svo sjáum við Ella Eldingu og Gabriel Dan á aftari línunni. Hann Stinni að lesa honum lífsreglunar. Já, hann að... Þú segir skírnina bara, já. Ég gera það. Já, ég sver. Bjarki var rétt fyrir sér með að Stinni færi á ráslínuna. Já. Hann sennilega búinn að senda honum eitthvað. En þetta sjáum við að Elli Elding, hann þarna fyrir aftan. Já. Og Bjarki. Já, það út af því að þegar þeir vinna Sport B þá komast þeir upp í þennan flokk, en þá verða þeir að vera á aftari línu. Og þeir mega ekki starta á milli. Þeir verða að starta beint fyrir aftan einhverja sliða. En þeir ráða hvaða sliðar það eru. Og ég held að Elli hafi verið sniðið þarna því að Ívar búinn að eiga mjög góð stört. Já. Og hann mjög klókur í störtunum. En við erum að fara á stað í síðasta Sport A Final á þessu ári. Og við erum lagðir á stað og fyrstur út úr fyrstu beygju engin annar en Bjarki Freyr og fast eftir honum Tómas Karl, Tristan, Skírnir og Valdi. Já, og leiðið ég sagði þetta áðan með að Ívar væri oftast með góð stört, þá átti hann slagt start og Elli endaði aftastur á meðan að Bjarki endaði fremstur. Já, það var maðurinn sem var hliðin á Ívar Helga. Já, en það getur ekki alltaf valið treysta á rétta einstaklingin. Þeir eru að starta aftar. Þú sér Bjarki klúðra þess þarna og Tómas tekur inn í línuna og nær að taka flottan framúrakstur. Já, þetta var rosalega vel gert hjá honum. Og það verður gaman að sjá hvort að Bjarki geti strýtt honum eitthvað. Heldur betur. Hvað erum við að fara að horfa á hérna? Er Tómas bara að fara keyra í burtu með þetta? Já, geti verið, en svo sjáum við að Skírnir, hann ekkert að hleypa það neitt í burtu. Nei, hann þarf að sækja góð stig fyrir rooftop og þá þyrfti hann helst líka að taka fram úr Bjarka. Já. Að ná í dýrmætt stig. Já, algjörlega, og ég veit að hann bara að horfa fram á þau núna. Hann ætla sér að ná að vera í fyrsta öðru sæti. Sjálfsög alltaf draumur í fyrsta seti, en Tómas er alltaf bara búinn að vera rosalega sterkur í allan vetur í þessum flokk. Það heldur betur hannig. Ásamt Árna.
Sjáum, Skírnir að velja aðra línur, bæði til að fá ekki snjói framan í sig og líka bara eiga séns á að taka fram úr ef Bjarki klúrar einhver línu og þeir koma hana hlið við hlið niður að Eldings úpsakaflanum. Já, Bjarki með flotta hraðari línu þarna niður yfir. Já, töluvert hraðari. Já. Það að setja smá bil á Skírnir Daða. Já. Nú í Tómas hana tæpur, tippast aðeins. Já. En að halda sér á sleðanum. Það sem skiptir máli. Það nefnilega alveg svoleiðis, það sem skiptir máli að halda sér sleðanum. En Skírnir virðist bara einhvern veginn svona að horfa á stílinn hans að hann sé bara ekki að reyna. Hann sé bara einhvern veginn að keyra í þessu sæti. Bjarki meira svona að reyna að gera svo hann getur. Eða ástæða lítið þannig út allan svona með hvernig hann að keyra. Já. En svo náttúrulega þreyta í mannskapnum. Ég veit að Skírnir ennþá, hann lemstraður eftir gærdaginn. Heldur betur. Mikla byltu. Fekka í gær. Klúraði starti og fekk stödda í baki á sig. Stöddar eru sem sagt naglar sem eru í beltunum. Já. Og þetta engin litlir naglar. Nei, það ekkert grín að fá þetta í sig. Nei. En þetta Tómas Karlsson leiðir en þá komur 6,7 sekundur í fórskot og Bjarki Frey Skírnir Daði í því þriðja. Og þetta topp 3 hjá okkur núna í Ellingsen snjókursinu sem síðasta umferð ársins. Já. Þetta næst síðasta hítið. Já, næst síðasta hít dagsins og vetrarins. En Tómas á möguleika að vinna þennan dag en það Árni Helga sem búinn að sigra Íslandsmeistaratitilinn í þessum flokki og fór upp flokk í dag. Já, og hann þurfti ekki einu svona að keppa síðustu keppnina. Nei. Hann búinn að vinna þetta það örugglega. Sem náttúrulega bara magnað. Já, það helviti segt, sko. Já. En hann náttúrulega dettur svo sem einn keppni út. Hann nýtti sér það að láta þessa keppni sem hann ætti að vera að keppa núna vera svo sem dettur út. Heldur betur. En annars þetta bara svona voðalega rólegt. Maður sér á stílnum hjá Tómasi, hann bara farin í safe mode. Já. Hann að líta baku sig þarna og sjá hvort það langt í næsta mann. Já, en það getur verið hættulegt að fara í safe mode of snemma. Heldur betur. Og að búa sig til pressu sjálfur. Heldur betur, ég alveg sammála því. En Skírnir þarf að fara að spýta í ef hann ætlar að ná öðru sætinu. Þetta fer að verða erfiðara og erfiðara. Það færi hringi verða eftir. Sjáum að Tristan komin í mynd þarna. Já, dísilvillinn. Já, heldur betur. Síðasta keppnin hans á þessum sleða. Já, hann seldur. Já, hann að afhenda hann á eftir þessa keppni. Til Hergils. Tristan að taka ekki það góðar línur í gegnum þessa beygju þarna. Hann að eyða miklum tíma í að bremsubeygja. Sem og sér bara á stílum hans, hann bara að bíða hann til þetta búið. Já, Skírnir á henni til líka að vera svona að bremsubeygja. Já. En hann ekki búinn að gera mikið af því í dag. Nei. En hann mjög afslappaðan stíl núna, Skírnir, hann bara að krúsa þetta. Já, og sér að líka á Tómasi þarna, sérðu. Já. Bara dóla yfir hóla og hæðir og... Menn orðið þreyttir, 2 daga keppni. Já. Það tekur á. Heldur betur. En þegar við erum núna endurmarki þá eru 2 hringir eftir af þessu híti hjá þeim. En það Bjarki náðu að taka sko næstu 2 sekúndur á honum á þessu síðasta hring. Já, hann bara farin í safe mode. Tómas. Já, þannig það spurning ef að Bjarki heldur áfram að gefa í og Tómas ennþá rólegur, hvort að Bjarki geti sótt eitthvað á hann í síðasta hringnum. Heldur betur. Ég að líta hérna út í gluggan og ég sé að Riley Best komin á sleðan hjá Alexi Einarsinni. Komin á nýrri sleða. Já. Og Lebel komin ennþá á 24 sleðanum. En þarna sjáum við Tristan, hann komin mjög nálægt en Tómas leggur á stað núna í síðasta hringi sinn á þessu ári. Já. Og nú þarf hann bara að keyra safe, 3 beygju viðbútt.
Hann hefur aðeins býtt í eða Bjarki gert eitthvað mistök á síðasta hring því að hann bjó aftur til hann að næstu í 3 sekúndur í gap. Já, hann sér bara líka stöðuna hann er bara að hann er ekki einu svona að stökkva alla pallana. Nei, hann er bara að taka þetta safe. Hann er bara að klára þetta, vinna þetta, ná að vinna öll híti sem í dag. Já, hann kemur hérna niður með links-startinu inn í Röp 23 beyguna í síðasta skipti í dag og síðasta skipti þessu ári. Já. Og tekur hérna endamarkið og klárar þetta með stæl og vinnur með fullorðin stiga og sigrar Ellingsen snjókrossið 2025. Við óskum honum til hamingju með það. Innilega til hamingju og Bjarki kemur hérna í endamarkið, klárar annar og Skírnir Daði klárar þriði. Já. Tristan kemur hérna í 4. og svo er það Gabriel Dan sem er á leiðin inn í mynd núna á næstu sekúndum. Já, hann bjóð til fleiri stig með því að fara upp núna. Heldur betur. Endaði í 5. sæti. Já, og Elli Elding. Já, og Elli líka í 7. sæti. Já. Og þá er það Valdimar Þórðarsson sem kemur heim í 7. Og Ívar Helgi kemur bara hérna á milli brautarinnar. Já, hann er búinn að fara að gera mark. Já, eða svoleiðis. Já, hann var beint á eftir Tómasi. Já, ok. Þannig að það er allir komnir í mark. Það er flott. En þá er það stóru strákarnir. Stóru strákarnir. Og við erum að fara að sjá síðasta hít á þessu ári. Og það er Pro A sem við erum bara að fylgjast með þetta. Það er að fara að geispa hérna í beinni. Gersamlega búinir á því. Já, en svo er aldrei að vita. Helgirinn, hann sagði nú að það er komið fullt að snjóa á Ólafsfirði, kannski heldur hann bara eitt bikamót. Já, en það er mikið í húfi í þessu íti. Já, það er mjög mikið. Það er ekki búið að það er ekki búið að grína neitt Íslandsmeistara núna í þessu íti. Nei. Þannig að við erum með það hérna að það eru Baldvin og Bjarki en Alex er dottinn út, þannig að það er þá Siggi sem eru að berjast þennan titil. Já, en svo er það líka, það er spurning hver tekur hóluskotið. Það er nákvæmlega svoleiðis, við erum með velum fyrir það. Já, þannig að það kemur allt saman ljós í kvöld. Heldur betur, við ætlum að hittast saman ef veður leyfir. Ef veðrið fer að versna eitthvað meira þá fer maður kannski íhuga það að fara heim í kvöld, en við vonum ekki. En þá ætlum við annars að hittast saman á feita bílnum og eiga skemmtilega stund saman og tala hvað ef og hefði myndi gerast. Og fullt af verðlaunum og... Já, við erum veita verðlaun fyrir Holeshot kónginn og svo munum við veita snjókross lið ársins. Það hefði nú verið fínt að veita verðlaun fyrir byltu mann dagsins. Það væri erfitt að gera það. Já, það voru of margar hérna í dag. Það hefði þurft að veita verðlaun bara í næstu viku fyrir það. Já, við þurftum að eyða heilli viku að fara yfir það, sko. Já. Það verður mjög áhugavert. En það var Ívar Helgi sem stóð sér frábærlega á hann. Hann kláraði þetta með stæl. Hann er búinn að standa sig vel, strákurinn. Hann er bara að gera það. Ítalía búinn að fara vel í hann. Já. Sjá hérna, skyggnið er orðið alveg hræðilegt. Og þetta er ekki alveg eins og við vonum eins og þetta byrjaði í morgun. Við heldum að þetta væri... Það var sól og blíða þá, sko. Já. En við búum á Íslandi. Heldur betur. Þannig að það getur allt gerst. Og svo er spurning með drónan. Erum við með hann á lofti? Já, ég sé hann í mynd. Já. Fyrstur að velja sér línu er Riley Bester. Já. Og líka áhört það að það er Jordan Belli sem fyrir á aftarlínunni í dag. Já, það er geggjað. Já, það er geggjað. Og hann er búinn að keyra einu híti fleira heldur en allir þarna nema Baldvin. Já. Svo sem tók ekki marga ringi í fyrsta hítinu síðan, hann tók bara 2. Já, það er reyndar hárið hjá þér. Annað en Baldvin. Já, Baldvin er búinn að keyra mest af þeim öllum í dag. Já, það er svoleiðis. Kannski er hann heitastur.
Hvað Bjarki hérna líka sleðinu sinni til og frá? Já. Það sé eitthvað bilaður. Veit það ekki. Það er verið að skipta gler í glerjónum hjá sér. En hann með flotta pitcoat og hann með Amok gleru líka. Það fæst í AB varöldum sem Hesja og það hægt að fá Segway einnig. Já. Þeir eru stoltir styrktaraðilar hjá okkur í dag, þessi fyrirtæki. Algjörlega. En fyrirtæki sem rúlla hérna á skjánu niður í vinstra horninu. Já, það fyrirtæki sem að gera þetta kleift að við getum verið hérna með okkur í dag. Til dæmis þarna Fuelkissi. Fuelkissi? Já. Hvar Þetta koma sé nú að þeir eru hleypt Brad líka upp út af því að Alex átt að vera í úrslitunum. En ef við horfum frá vinstri þá þetta Árni Helga sem rauðu plötuna Íslandsmeistari úr sport og Ívar Már Halldórsson, Sigurður Bjarnason, Bjarki Sigurðsson, Riley Bester, Fríman Bergsveinn, Ingvar Friðbjörnsson, Jónas Stefánsson og á aftaralínu nr. 85 Baldvin Þór Gunnarsson, Brad Tetro og Jordan Lebel. Ég segi að Baldvin ennú ekki alveg fyrir aftan. En það verið að færa hann. Af hverju eru þrír fyrir aftan? Ég ekki alveg viss á því af hverju Brad hefur fengið að fara upp líka. Brad var í 3. sætið á hann. Ég skil ekki alveg af hverju hann þarna en það örugglega einhver góð útskýring fyrir því. Það hlýtur að vera. Já. Ekki dæmi við í því? Nei, heldur betur ekki. Já, við vorum að fá útskýring á þessu að Jordan Lebel og Riley Bester ekki að telja náttúrulega til Íslandsmeistara. Sjáum við vera að vinka þarna. Þess vegna fekk Brad að fara upp líka út að hann að keppa til Íslandsmeistara. Þess vegna fekk hann að fara með upp. Já. En Lebel að fara að treysta á þrjusu start frá landa sínum Riley Bester? Hvernig mun þetta allt koma út? Ég mjög spenntur fyrir þessu. Já, ég sammála því. En sjáum Bester að teygja þess á hérna. Mér lagt til að sjá Árna Helga í þessu starti. Mjög. Hann mjög innarlega. Já. Og hann beittur í startunum. Já, og já, hann bara beittur ökumaður yfir höfuð. Hann ætla sér. Hann með vilja. Algjörlega. En síðasta hít á árinu. Þessu tímabili að ljúka hérna með þessar umferð að fara á stað. Það eru konar 15 sekúndur upp. Þetta allt að gerast núna. Hver kemur út fyrstur út úr fyrstu beygju? Hver að fara að vera Íslandsmeistari? Það kemur allt í ljós núna á næstu sekúndum. 5 sekúndur. Við erum lagðir á stað. Já. Baldvin fær góða guðs í andliti. Siggi með þrjusuræsingu. Beggi íttir hann út. Hver kemur fyrstur í fyrsta pallinn? Það Bergsveinn. Ingvar Friðbjörnsson. Hann tekur hóluskotið. Hann með 2 hóluskot í dag, drengurinn. Hann að standa sér þrjusuvél. Bestir þarna með þeim upp í hópnum. Hann var með skíðatanna þarna undan. Hann var nú ekki mikið meira en það. Nei. Það Beggi sem leiðir. Já. Riley Bester, Siggi, Fríman. Hvar eru restin? Þetta æsi spennandi. Já. Riley Bester sýnist mér komin fram úr. En þá það Sigurður, Árni og Fríman eru þarna saman í 4. og 5. seti. Algjörlega. Og það verður gaman að sjá hvað Bergsveinn gerir núna þegar hann orðinn fyrstur og að leiða. Heldur betur. Já, hann hefur sýnt það að hann getur alveg keyrt vélslega drengurinn. Já, heldur betur. Eins og sést núna, hann búinn að búa til bara ágætis gapp á Sigga. Já, mjög flott, en þetta eru bara einhverjum fyrstu hringinnir. Hvernig úthaldið? Hvar Lebel? Beggi hann tæpur. Lebel bara í 10. sæti ennþá. Hann komin upp í 9. sæti. Já. Erum við að fara að sjá einhvern undraakstur frá honum hérna í dag, eða er hann bara að reyna að klára þetta safe til að komast heim til Hægmann? Það getur verið. En svo kannski spýtur hann bara í aðeins í loki. Heldur betur, maður veit það ekki. En við
sjáum að Ívar Már stoppaði bara upp í beinu til að hleypa þeim fram úr. Já. Langar bara að vera með hana. En Bjarki að reyna að sækja á Ólafsvinninginn, Árna Helga. Við sjáum Lebel þarna vera að komast fram úr Jónas Stefánssoni. Annars skipti í dag sem að Bjarki í þessari stöðu. Það þurfa að sækja á Árna. Já. Sjáum Árni klúðrar aðeins hann í gegn. Hvað? Bjarki að velja aðra línu. Hann fyrir ytri. Hún aðeins lærri uppstökin finnst mér að sjá. En svo beygjan þarna innri, það pínu hóla í henni. Maður sá að Bjarki hvarf broni hann í sjónhorninu á hann. Já. Það spurning hvað hann gerir, hvort hann finnir einhverja leið fram úr Árna. Já, en Bergsveinn að standa sér þrusu vel og meðan Bergi þarna, þá Bester farinn. Já, og þarna fer Bjarki fram úr á endarhraða. Já, hann komin á ljósufæruna. Stekkur allavega í lendingun hann, virkilega flott. Já, og hann græðir á því. Mjög, hann alveg að anda í loftinu og slaka hans á. Já, og hann farti á hann niður í þeim maður. Og hann svakalega kistla á honum og hann fyrir fram úr Sigga. Ótrúlega flottur akstur, nú hann settur á og þegar hann horfir á Begga þá sjáum við Lebel niður í vinstra horninu komin í skáinn. En það Riley Bester sem í fyrsta sæti eins og með 5,8 sekúndur á undan sem komið í meira núna, þetta komið 7,2, 7,6. 7,6 sekúndur. En Bjarki að horfa núna mögulega, Beggi ekki horfa aftur fyrir þig. Já, hvað stökkva lág. Hann lendi þarna á einhverjum ruðning á Beggi. Beggi horfði fram fyrir þig, hann sér Lebel, hann ætlar ekki kannski að... Það ekki reysið hans. Hann meira að horfa á Sigga kannski. Já. Og áfram á... En sérðu, Beggi komin bara upp fyrir hlið Bjarka aftur. Já, já. Þeir fara yfir upp svona. Ótrúlega gaman að sjá þetta. Beggi ekkert að slá af. Það glæsilegt að sjá hann svara fyrir sig og komið fram úr Bjarka aftur. Ótrúlega flottur akstur hjá honum. Svakalega vel gert. Tekur ytri, hvað gerir það fyrir hann? Hann að stökkva allan í lendinguna. Bjarki með hraðara línuna þarna yfir. Einhver vond hóla þarna í þessari línu sem Beggi með þarna uppi til. Já, en sérðu Beggi fyrir ytri. Lebel skýtur sér innri, ætlar að reyna að komast fram úr, stekkur þarna og að koma fram fyrir Begga. Þá það Riley Bester sem í fyrsta, Bjarki Sigurðsson í öðru og Jordan Lebel í því þriðja. Já. Hvað gerir Lebel, hvar ætlar hann að komast fram úr Bjarka Sigurðssoni? Það bara hér? Nei, Bjarki stekkur lægra og hraðar hann yfir. Já, en ytrilínan hérna virðist vera aðeins hraðari. Já. Hann stekkur fram úr honum hérna, notar búkahjólinn til að fá lendingu, grip strax niður í jörðina og til að koma sér áfram. Og mér sýnir sem Jordan Lebel komin upp í annað sæti og Bjarki þá komin niður það þriðja. Já, hann komin það að elta Lebel. Já, það gott hérna núna að elta hann, sjá hvað hann gera, af hverju, læra línurnar og reyna kannski ef hann getur að halda í hann. Skyggni orðið alveg gjörsamlega hræðilegt hérna hjá okkur í dag núna. Já, þetta ekki gott. Það spurning líka núna hvað Lebel gerir, hvort hann ná að saxa eitthvað á Riley. Já, það komið upp í 8,7 sekúndur. Já. Þetta sé ekki að auka núna eða næra að minnka. Það komin í 7,9 að næra að minnka örlítið. Já. Þá líka spurning, eru þeir farnir í safe mode og vilja njóta restina af ferðinni sinni hérna? Já, eða ætla þeir að kíkja upp á sakið? En Bjarki ekkert að hleypa þeim langt í burtu. Alls ekki, hann næra að halda með. Ég sé nú bara Ívar hérna og komið bara í pittin. En Siggi Bjarna að sækja hans á Begga núna. Já, hann að sækja gríðarlega hratt á Bergsveinn og Bergsveinn þarf að bara velja línunar vel og maður sé líka að frændurnir eru þarna. Sigurður Bjarnason og Árni Helgason eru í 4. og 5. 2 hringir eftir. 5. og 7. fyrir ekki. Já, 2 hringir eftir. Það gaman að sjá hvort að Siggi ná eitthvað fram úr honum. Já. Það það sem að slagurinn svona sem mestur í brautinni eins og stendur. Já. Hjá Árna, Sigga og Begga. En við sjáum flott þarna, en hvar Árni? Árni það rétt á eftir. Þannig kemur hann í mynd. Ætli að skipta um máli hver undan hverjum öðrum í þessum frændum að Siggi þá fór að nutta frænda sínum vel upp úr þessu, en sjáum Bester leggja á staði sin síðasta hring hérna í Ellingsen snjókrúsinu. Kemur upp CBD Reykjavík beinakablan og tekur svo hægri uppeyju og fer niður í Eldingskablan. Já, það spurning hvort hann á að halda sér á sliðanum hann niður til. Já, þetta búið að vera ótrúlega heiður að fá þá Amerikana hérna út að keyra með okkur, sjá þá keyra, keppa
Við viljum þakka þeim kærlega fyrir Riley Bester, Jordan Lebel og Dominic Hegman fyrir að sína okkur hvað hægt að gera á snjósleða og gefa okkur þessa frábæri sýningu. Þetta var að vera frábært. Það Riley Bester sem kemur inn í gegnum Röp 23 beygina og yfir Ellingsen endamarkið og sigrar seinustu umferðina í íslenska snjókrossinu. Og Jordan Lebel kemur í mark í öðru en það Bjarki Sigurðsson sem kemur í mark í 3. sæti og með þessu 3. sæti sigrar hann Íslands meistaramótið í snjókrossi. Við skulum óska honum gríðarlega til hamingju. Bergsveinn Ingar Hrafnsson kemur í 4. Sigurður Bjarnason í því 5. Árni Helgason í 7. Og hvar Jónas Stefánsson? Frat kemur heim í 9. En þarna knúsast þeir. Það Bjarki Sigurðsson sem Íslandsmeistari í Pro Open 2025. Óskonum til hamingju með það. Óskonum innilega til hamingju með það. Bergsveinn að öskra þessu lungun þarna út að þarna var hann að hafa race ársins. Já. Hann tæknilega séð að tryggja sér annarsæti í dag út af því að Riley Bester og Jordan Lebel telja ekki til stiga. Algjörlega, hann bara sína það að hann býr alveg þarna á toppnum. Alveg ótrúlega flottur akstur hjá hann. Ég búinn að segja um þetta í allan vetur, hann getur þetta alveg og hann sýndi það þarna. Algjörlega. Við viljum þakka Ellingsen innilega fyrir að vera með okkur í dag í Ellingsen snjókrúsinu og að sjálfsögðu gætu þetta aldrei ef það væri ekki fyrir Valmen, ABN, Hesju, Segway, AB Varulitir, Síldarvinnsluna, Blik og Tekni, Fuel Cut, DMX, Æðibitar á ferð og flugi, Röp 23, Ingás, GS Frakt, Hvammur, Sirta, Carex, Ísrefur, Motul, Norðurraf og Bílasölu Akureyrar og við erum hérna að horfa á replay úr Ellingsen snjókrossinu. Þetta var magnað, þetta var gott reis. Já, algjörlega. Þannig að sjáum við æskuvinina Baldvin Þór Gunnarsson og Bjarki Sigurðsson. Þetta eru Íslandsmeistarar þáverandi og núverandi. Já, þarna ást og umhyggja á milli. Þeirra tveggja. Heldur betur. Þeir eru magnaðir báðir tveir. Þetta ótrúlega flott og gaman að sjá. Þú sér það eins og bara Baldvin áðan, hann bara stekkur að sleðanum í titilbaráttu til þess að bjarga Alex undan sleðanum sínum. Já, heldur betur. En við viljum þakka kærlega fyrir okkur. Það mun vera verðlaunafhending hérna fyrir utan live-rútuna innan skamms. Ég heiti Einar Sigurðsson og með mér Sverrir Magnússon. Sverrir Þór Magnússon. Við þökkum kærlega fyrir okkur í dag og vetur. Já, og við viljum óska öllum Íslandsmeisturum, sigurvegurum í öllum flokkum innilega til hamingju. Algjörlega. Og hlokka virkilega mikið til að sjá okkur aftur á skaflinum á næsta ári. Svo þökkum við bara keppnisstjórninni fyrir frábæran vetur. Gríðarlega. Og svo náttúrulega Fuel Cut fyrir þessa beinu útsendingar sem að hafa verið hérna í vetur. Þetta alveg geggjað. Ótrúlega útsendingu. Já. Og flotta stúdíóið sem að hérna búið að smíða. Já, þetta gerist ekki betra. Valmenn sá til þess að við fengum frábært stúdíó og þetta voru alveg magnað. Grænu gardínurnar. Ég heiti Einar Sigurðsson og með mér búinn að vera Sverrir Örn Magnússon. Og já. Við þökkum kærlega fyrir okkur og við sjáumst hress og kát að ári. Algjörlega. Takk fyrir. Takk fyrir okkur. Bless, bless. Bye, bye.
meðan það Helgi kemur niður með startinu af Reykjavík og yfir Elfsir Afturvartinu í síðasta það kan stríða sig á meðan það Helgi gerist núna, Grímur ekkert smá beittur, sjá stórt, jæja, niður Eldvíkina, það er ekki aðeins svo mikið þarna, of mikið, það er risa nei, hvað gerist núna, Grímur ekkert smá beittur, sjá stórt, jæja, niður Eldvíkina, það er ekki aðeins svo mikið þarna, of mikið, það er risa nei, hvað gerist núna, Grímur ekkert smá beittur, sjá stórt,